Komiði sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu hér hjá okkur á Samstöðinni. Mánudagskvöldið 17. mars. Með mér Oddný Eir Ævarsdóttir. Við ætlum að kynna fyrir ykkur efni þáttarins í kvöld. Sæl og blessuð, Oddný. Blessaður. Hvernig hefur það? Ég það bara gott. Það ekki? Jú. Við ætlum að enda dagskrána í kvöld á því að tala norður í land, heyra í Þingeyingi sem að stóð fyrir alveg gríðarlega flottu skákmóti. Sem að hefur vakið mikla athygli. Teflir þú sjálf? Já, ég tefli, en ég ekki góð að tefla. Ég eiginlega, mér langar mjög mikill að vera góð að tefla. Þannig ég tefli stundum við son minn, hann hins vegar svolítið góður skákmaður og að mér er gaman að lesa skák. Ég les oft bækur skák og jafnvel svo lýsingar á skákum og svoleiðis. Einmitt. Og gaman að fylgjast með fólki tefla, já. En þú? Ég er meiri britsari heldur en skákmaður, en eftir að því betri sem ég verði í brits, ég hef tekið eftir að því skárri verði ég í skák. Nú, já. Þannig að þetta eru svona systur. Og hann Hermann Aðalsteinsson, hann formaður Góðans, hann ætlar aðeins að ræða við okkur það hvernig þeir Þingeyingar viðhalda þessari list að tefla. Nú veit maður alltaf heyrt þessa sterku skákhefði í Grímsey. Já. Að því að Willard Fiske var þar og gaf Grímseyingum tapborð en ég hafði eitthvað ekki heyrt Mývetninga og tengsl Mývetninga við skáklistina en þau eru sem til staðar. Já, og Þingeyinga kannski. Já, þetta er meira Reykdalingar og Þingeyingar en Mývetningar held ég samt ekki alveg klára því. En mótið sem við ætlum að fjalla það átti sér stað í Skjólbrekku, félagsheimili Mývetninga, sem breytist þarna mikla skákhöll helgina og hann Björn Þorfinnsson sem er ritstjóri DFF, hann verður með í þessari umræðu og hann náði einmitt að vinna mótið og í loka viðureign þá teldi hann við bróður sinn, Braga, og lá mikið undir og þeir voru deildu saman herbergi og spurningi var átt hann að halda bróður sínum vakandi, átt hann að trufla hann fyrir loka orrustuna. Léttar nótur skák. Það er svona ívið meiri alvara í því sem er að gerast á Reykjanesi eða því sem er ekki að gerast. Við höfum beðið eftir næsta gosi. Ertu ekki svolítið spennt eftir því hvort þetta verður stórt af því að við höfum beðið svo lengi núna? Jú, það er svona farin að búa svo svolítið undir skjálftana. Já. Það er alltaf aðeins að tekka hvort það er nokkuð blómapottar svona beint fyrir ofan. Já, einmitt. Já, ofan höfðagafla og svoleiðis. Já. Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur, hann kemur hingað og hann mun upplýsa að það sé kvíði í honum þegar dregur að svona atburðum. Það er ekki bara þannig að eldfjallafræðingar og þessir fræðimenn tjúnist upp og verði bara spenntir, það getur verið kvíði líka. En gaman, já, því hann er í þessu náttúrulega af lífi og sál. Já. Og þá er kannski ekki skrítið á að það sé bara tilfinningalífið allt sé undir. Nei, einmitt. Nú, hundingjarnir, það er nú held ég, átt þú ekki heiðurinn af ég myndi ekki segja heiðurinn, já. En jú, að því að við höfum stundum farið út á götu að spyrja svo kallaðan almenning, eða svona bara spurning dagsins. Og Marja Lilja ætlar að fara í dag og spyrja. Taka hans púlsinn. Já, ræða við fólk svona eitthvað sem að okkur finnst skipta máli. Já. Rödd almennings, þetta er okkar tæki til þess að fara út fyrir stúdíóð okkar hérna. Við erum alltaf að reyna að virkja og fá almenning og fá sem flesta hingað að borðinu. Já. Og tekst bara yfirleitt mjög vel, finnst mér, en það er auðvitað, fólk þarf að fara í gegnum þessa eldskýrn í sjálfu sér og hugsa hef ég eitthvað þetta mál að segja sem er náttúrulega finnst frekar að sérfræðingarnir eigi að segja það en svo eru menn líka pirraðar á því séu bara sérfræðingarnir sem tala. Að gefa almenningi rödd getur verið valdefling almennings, maður má aldrei gleyma því. Nú Gunnar Smári Egilsson, hann ætlar svo að ræða við Helen Ólafsdóttur ráðgjafa alþjóða öryggismál. Það er nú aldeilis af nóg að taka eins og þú ætlar aðeins að koma inn á hérna á eftir vegna þess að við ætlum að byrja þáttinn á viðtali sem að þú tekur þau mál. En það er alltaf gaman að heyra í Helen. Hún er mjög þekkir svona hlutin innanfrá eða þannig. Hún er svona eins og þau verið dálítið svona fréttaritari Rauða borðsins.
hún er mjög færi því að koma frá sér því sem hún hefur að segja. Þeir voru líka nokkuð góðir í því að koma frá sér því sem þeir höfðu að segja, þeir Páll Ásgeir Ásgeirsson, Sigurjón Egilsson og Bjartmar Oddur Þeyr Alexandersson, blaðamenn sem ræddu við mig blaðamennsku og fjölmiðlun. Já, það er mánudagur auðvitað og þá varst þú með fjölmiðlaumræðina. Það er alltaf svolítið hiti svona oft svolítið hiti í þeirra umræðu. Já, oft svolítið hiti, sko. Ertu svona æstur einhvern veginn og spenntur fyrir vinnuvikunni? Er þetta mér að kenna? Ég veit það ekki. Nei, þetta er greiðlega hitamál. Já, það er svolítið hiti í þessu innslagi í kvöld. Ég verði að viðurkenna það. Það er meiri hiti en ég sá fyrir. En manni dettur í huga þessi vegna þess að okkur er ekki sama blaðamennskuna og fjölmiðlunum og við erum hræddum að þetta sé alltaf að bara fara í vaskinn. En ég lofa bara sprúðlandi, áhugaverðri og skemmtilegri umræðu fjölmiðlun, en þú ætlar að hefja leik á spjalli við hvern? Harald Ólafsson, veðurfræðing, sem vill gjarnan ræða núna þessi vopnakaup Íslendinga, sem eru svona að margra mati hafa nú ekki alveg verið rætt kannski og þetta má segja að það sé einhvers konar neyðarástand og þú veist það er svo mikil ógn í lofti að það bara verða að treysta sérfræðingum og stjórnvöldum fyrir slíkum ákvörðurum á svona stundum sko. En ég hlakka til að heyra hvað hann segir því hann hefur mjög svona ákveðnar skoðanir á vopnakaupa málum, stríðsrekstri en í tengslum við sko Evrópusambandsinngönguna. Þannig að hann ætlar að ræða, segja okkur frá því hvernig þetta tvennt tengist og ég held að það sé nú bara spennandi að heyra. Það sem að hugsanlega trójuhestar koma í sögu, eða hvað? Já. Sko, þetta er eiginlega allt með miklum ólíkindum hvernig mann er þeytt frá einu veruleika til annars. Í morgun þá er Morgunblaðið að taka viðtal við Bjarna Má Magnússon, prófessor á Háskólanum á Bifröst, sem lýsir ánægju með herta stefnu utanríkisráðherra Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur í öryggis- og varnarmálum og það er verið að hrósa í rauninni hergagna framleiðslu má maður eiginlega segja hér á landi, tækifærum í henni og hvernig háskólarnir geti komið inn í þetta og eitthvað maður bara býtu, þú varst að tala um að það veri kannski ekki verið að spyrja. Nei, en líka kom það einmitt fram talaði við Hauk Arþórsson daginn þar sem hann var að tala og hefur komið fram í umræðu víðar líka sko Silikondalinn, Kísildalinn og bara þessa raunverulega nýsköpun háskólana, hvað þeir eru fyrirtækjana og háskóla og raunverulega samtengingu háskólana við fyrirtækin í meira mæli og það sé þá kemur einhvern veginn í ljós að það er mikið til vegna áherslunar á hergagna tilraunamennsku og svokallar hergagna nýsköpunar. Eru við hinn nýja Svíþjóð bara í þessu? Já. Svolítið skrítið. Við treystum því nú að Háskóli Íslands verði ekki kannski mikið ekki stór samstarfsaðili í þessari vopnaframleiðslu. Já, það er kannski meira háskólan á Hólum. Já, það þarf að spyrja þetta. Já, það þarf að spyrja þetta. En Oddný Ævarsdóttir, kærar þakkir fyrir að aðstoða hér við kynninguna. Takk. Og farið ekki langt áhorfendur góðir eftir andartak þá hefum við dagskrána en áður en kemur að því þá verða stutt skilaboð og mér langar bara svona rétt að nefna það að þið sem hafi fylgst með okkar efni þið mættu gjarnan leggjast í lið með okkur og dreifa því sem að ykkur líkar og eins ef einhver ykkar hafið áhuga á því að gerast áskrifendur en þið hafið ekki komið í verk þá er það hægðarleikur með því að fara inn á vefslóðana samstöðin.is haka við hnapp þar sem stendur áskrift og fyrir aðeins 2500 krónur getið á mánuði getið þið stór aukið líkurnar á því að samstöðin lifi sem frjáls fjölmiðill í eigu almennings. En eftir andartak hefst dagskráin ekki fara langt. Sjáumst eftir smástund. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is
Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er komin góðu gestur. Það er Haraldur Ólafsson, veðurfræðingur, prófessor í raunvísindadeild Háskóla Íslands og formaður Heimssýnar sem er félag fullveldi Íslands, er það ekki? Rétt. Og þér liggur mikið á hjarta núna varðandi ekki bara fullveldismálin heldur þú ert að pæla í þessu mikla áhuga íslenskra stjórnvalda á því að taka þátt í stríðsrekstri. Já, ég velti þessu mikið fyrir mér. Það virðist vera ákveðin hluti og ákveðin hópur fólks hér á Íslandi og ég held að þessi hópur sé mjög lítill, miklu minni heldur en umræðan gefur til kynna, hafi tekið trú á Evrópusambandið í þeim skilningi að þetta fólk vill fyrir alla muni verða þegnar í þessu sambandi. Og það er einhvern veginn þannig að það þarf ekkert að gerast í heimsmálum eða bara nokkur staðar öðruvísi heldur en að þessi hópur sjái það sem rök fyrir því að Ísland þurfi að ganga í þetta bandalag. Og nú gerist það verður svona svolítil ólga í heimsmálunum. Forseti Bandaríkjanna skiptir lið þarna í stríðunni í Austur-Evrópu og þá verða menn órólegir en lítar svo á að þarna sé hugsanlega tækifæri til þess að koma Íslendingum inn í Evrópusambandið. Og af því tilefni er rétt að draga fram skoðanakönnun sem var gerð fyrir nokkrum mánuðum síðan hún var framkvæmd af fyrirtækinu Prósent þar sem Íslendingar voru spurðir að því hvort að þeir kærðu sig að kaupa vopn handa stjórnvöldum í Úkraínu. Og þá kemur bara í ljós að það er mjög lítill hluti Íslendinga, það er 20% sem vilja gera það. Allur þorri Íslendinga er harður á móti því og meiri hluti stuðningsmanna allra stjórnmálarflokka á Íslandi, líka Viðreisnar og líka Sjálfstæðisflokksins. Það kom nú sumum á óvart. En þannig er það bara. Og þetta má segja að sé svona hinn þögli meirihluti á Íslandi. Hinn þögli meirihluti á Íslandi kærir sig ekki þetta. En nú má segja fyrir ekki að þetta sé, jafnvel þótt þetta sé bara nokkura vikna eða mánaða gömul könnun og þá hafi svo margt gert í millitíðinni að það væri verið að vita hvað Íslendingar segðu. Það væri vissulega forvitnilegt að spyrja Íslendinga aftur, að framkvæma fleiri svona skoðanakannanir. Við fórum nú bara í svona spurningu götunar fyrir viku síðan og spurðum og þá komir óvart, það voru nú ekki nema bara örfáir og það er ekki marktæk eða vísindaleg könnun, náttúrulega alls ekki. En þar voru bara, þeir sem við rættum við voru bara vildu frið, að Ísland væri staður friðar og vildu ekki Já, ég held að það sé viðþorf allra lang flestar Íslendingar. Það er ekki þannig eins og sumir vildu halda fram að það væri svona einhverju harðlínu vinstri menn sem væru svona aðhildust frið og svo einhverju gamli bændur í Framsóknarflokknum. Það er bara ekki þannig. Það er allir þorri Íslendinga sem er á þessari línu og það sem nú svona svolítið skuggalegt er það að þetta er ekki svona á meginlandi Evrópu. Það voru gerað að minnstakosti 2 skoðanakannanir í fyrra og það sem kemur í ljós að nokkuð stór meirihluti þegna í þeim ríkjum sem núna er í Evrópusambandinu og vildi þá kaupa vopn handa Úkraínumönnum til að framlengja þetta stríð. Við vorum þarna með 20% Íslendinga sem vildi kaupa vopni í október í fyrra. Nú hefur það gerst að Bandaríkjamenn hafa skipt lið þarna og það kemur ekkit óvart þótt að þetta hlutfall væri komið niður fyrir 5% núna. Það væri sem sagt nánast engin
sem að myndi vilja gera þetta og þá ríkur Evrópusambandið á stað sko, til þess að setur fram svona mjög stórkarlarlegar hugmyndir það að auka vopnaframleiðslu og setja gríðarlega peninga í það bæði að senda vopn til Úkraínu og fylla allar geymslur í Vestur-Evrópu og Mið-Evrópu og þetta algjörlega á skjön við alla þá hugsun sem ríkjandi hér á Íslandi og hefur alla tíð verið ríkjandi frá því löngu fyrir lýðveldisstofnun. En núna sko Íslendingar náttúrulega eru ekki í Evrópusambandinu og eru þó í NATO þannig að það svolítið búið að vera að ræða stöðu okkar sérstaklega hvernig við svona hvað eigi að gera akkurat núna og var það ekki fréttum Kristrún var í viðtali í morgun heyrði ég þar sem að ég heyrði ekki í því en mér var sagt að hún hefði sem sagt bara sagt að Íslendingar gætu vel tekið þátt í þessum stríðsrekstri. Já, það dálítið óhugulegt að mínu mati hvað sumir stjórnmálamenn virðast vera tilbúnir til þess að setja Íslendinga á þennan stríðsvagn. Sko menn hafa eins og við náttúrulega vitum að það hafa menn hér á Íslandi ólíka skoðun svona almennt á þessu sem kallað öryggisvarnar eða hermál og það auðvitað margir sem aðhyllast aðild að NATO og þannig hefur það nú verið hríð og umræðan svona verið dálítið hlynnt því sjónarmiði ég held að það fólk sko sem þar og telur að svona mikil vopn og margar sprengjur sko stuðlega öryggi ætti að velta því fyrir sér af alvöru hvort að það fólk ætti að spurja sig að því hvort að það haldi að Bandaríkjamenn og Bretar munu undir nokkrum kringustæðum láta það yfir sig ganga að eitthvað stórveldi sem að þeim er andstætt muni ná einhverju fótfestu á Íslandi. Svar við því alveg augljóst. Þeir munu aldrei gera þá skiptir engu máli hvort að einhver svo kallaður varnarsamningur staðar eða aðild að einhverjum klúbbi í þessu máli. Þetta bara svona, þetta hinn undirliggjandi geopolítiska staðrind í heiminum bara og þegar menn eru svona búin að átta sig á því held ég að það sé nú auðveldara að halda áttum í umræðinu eftir það. En þá kemur kollegiðinn í háskólanum og talar kannski möguleikan á að stofna íslenskan her. Það geti eitthvað verið sem myndi hugnast hér sem að vildir vera fyrir utan Evrópusamstarfið en... Já, þetta sko, ég held að allir þóra Íslendingar hlægi bara að þessum hugmyndum íslenskan her. Sko bæði eru það mjög margir sem að telja það bara rangt að stunda manndráp og þó í talningum fjöldamorð í pólitískum tilgangi. Nú svo það auðvitað líka þannig að íslenskur her myndi aldrei geta neitt í einhvers konar átökum við einhverja aðra heri. Þetta einhvern veginn, þessu umræða einhvern veginn öll út í bláin að mínu mati og ég svo sem átta mikið á því í hvað tilgangi hún þjónar sko þeir sem hefja máls á þessu verða einhvers konar skotspæni eins og Bjarnason var á sínum tíma hann fór að tala þetta fyrir löngu síðan og það voru teiknaðar skrípamyndir af honum sko í 20 ára á eftir út af þessu máli og nú það er ég held að enginn sko ég held að menn myndu að vísu ekki teikna skrípamyndir af honum kannski varandi þetta núna að því ég held að sé orðin svona það búið að kynda undir samsvöldum þannig að þótt að almenningur vilji síðan ekki fara að stíga það skref að taka þátt í hernaðaruppbyggingu eða stríðsrekstri að þá nú samt heyrir maður miklu meiri svona ymmit pælingar varðandi Evrópusambandi hvort að það sé einhver vörn í því fólk sem hefur aldeilis verið á móti því farið að pæla aftur í aðild á nýjan þannig að þetta Evrópusambandsmál virðist nú eitthvað að koma inn í Já, sko, þetta bara eins og með kókið, sko, ef að það nógu margir fjölmiðlar sem að segja eitthvað nógu oft, sko, bara can't beat the feeling, þá fer fólk að trúa því að kók sé gott og þá skipta staðreyndir málsins bara óskup litlu máli, ef það bara sagt nógu oft, þá einhvern veginn virðist svona svo hugmynd síjast inn að það sé einhver utanakomandi ógn sem að
En stjórnvöld, en þetta ekki bara gamlir stjórnmálamenn eins og Björn heldur, þetta núna, okkar stjórnvöld eru sem sagt, ef að þú ert að lesa rétt í þessa könnun, sem að ég efast ekki ég sá líka niðurstöðunar, að þetta ótvíræð niðurstöða, að þá eru stjórnvöld núna ekki í takt við þennan almenna vilja þjóðarinnar og ert þú að meina, tengsli með Evrópu, nú ég fiska eftir sem sagt, að því þú ert nú formaður heimsýnar, ert að meina þá kannski að stjórnvöld séu bara farin að svona hugsa í takt við Evrópusambandið meira heldur en þjóðina? Það ekkert launungamál að ríkisstjórnin sem núna við völd á Íslandi vill koma Íslandi í Evrópusambandið. Hún hefur sagt það að hún hefur ákveðið að taka skref í þá átt sem að nú ekki mjög sanngjarnt og nánast svik á kosningalofunum bæði Flokks fólksins og Samfylkingarinnar. Samfylkingin, hún fékk það fylgi sem að hún fékk í kosningunum út á það að leggja þetta mál á ís. Og svo bara skiptir hún skoðun þarna mjög snöggt eftir kosningar og það gerir Flokkur fólksins líka sem að lofaði nú að taka engin skref í þessa átt. Þannig að þetta nú ekki mjög gæfuleg vegferð sem að þarna verið að fara á stað í. En það rétt, þau vilja fara þarna af staði þetta og ég held að það sé ekkert launungamála með því verið að hella mjög miklu eitri í samfélagsumræðu á Íslandi því að menn skiptast auðvitað mjög í fylkingar í þessum málum en harðar heldur en þið gerð á sínum tíma í herstöðarmálinu og NATO-málinu. Það í þessum mál ertu að menna Evrópusambandsmálinu? Já, í fullveldismálinu, hvernig eiga ráða á Íslandi, hvort það Evrópusambandið eða einhver. En þó hefur nú þessi umræða ekki beint verið upp á borðum, það ekki eins og menn hafi verið mjög virkir í að ræða aðild eða ekki að Evrópusambandinu nú fyrst mann í langa tíma. Já, það hún hefur verið svona undirliggjandi svolítið hjá þessum stjórnmálamönnum, hjá vissum stjórnmálamönnum og hjá þó nokkuð mörgum fréttamönnum líka, menn hafa svona vilja ræða þetta og það alltaf þegar eitthvað vandamál kemur upp í samfélaginu að þá alltaf einhver sem að bendir á að staðan sé betri í einhverju ríki Evrópusambandsins og þarlegandi sé rétt að ganga í Evrópusambandið. En hvernig kom til að þú, veðurfræðingur og raunvísindamaður í háskólanum finnur hjá þér þessa svona sterku andstöðu við Evrópusambandið? Þessi spurning kemur mér nú aldeilis óvart, ég hef aldrei lent í henni áður. En svona persónulegt ég er ekki að segja að þú sé eitthvað út í hött. Ég get alls farað því, ég hef búið í Evrópusambandinu í mörg ár og átta mig á því hvernig hlutirnir gerast á þeim slóðum. Og ég reynir svona að fylgjast með stjórnmálum í þessum löndum sem að þar eru, nokkrum löndum og svona eftir því sem ég get og það mjög margt óhugulegt þar. Ég alveg sannfærður það að Evrópubúar hafa ekkert þroskast neitt óskaplega mikið frá því sem var 1916 þegar þið voru í skotgröfunum. Eitthvað svo lítið, sérstaklega kannski í þeim löndum þar sem að menn ráða við það að breyta landamærum með kosningum. Það gerðist í Bretlandi að vísu töpuðu Skotar eða sem sagt fullveldi sinnar í Skotlandi töpuðu þeim kosningum en það var í sjálfu sitt aldrei merkilegt að það var þó gengið til kosninga málið. Og sama var í Kanada sem svona svipaði menningarheimur, menn kusu í Quebec. Þetta ráða menn ekki við að gera í öðrum hlutum Evrópa því virðist. Eins og í fyrir Júgóslavíu og í tala nú ekki þarna austur í Úkraínu. Að leyfa þessu fólki í þessum umdeildu héruðum bara að ráða sér sjálft, það finnst mönnum algjörlega fráleitt og það sé að stjórnvöldum og það sé alveg allt í lagi að drepa 1 milljón manns til þess að hnykkja á því. Svo það auðvitað þannig að maður sér að í svona stórveldi eins og Evrópusambandið að þá það kjarninni sem að ræður, hann sogar til sín allt vald, peninga og stjórnvald og jaðarsvæðin svona að verða meira eða minna útundan og það Það kannski eina sem að maður hugsa með Evrópusambandi. Nú var ég frekar í gamla daga eða svoleiðis, maður var á móti
Evrópusambandinu út frá eiginlega þá var ég nú að hugsa svona meira eins og náttúruvernd og auðlindamál og þannig en svo kannski fór maður að hugsa með sér að Íslendingar þyrftu kannski að fara í Evrópusambandi til þess að druslast til að fara í gegnum og búa til reglugerðir og til verndar svona eins og náttúrunni og þannig svo finnst mér núna sko Evrópusambandið hefur maður heyrt kannski hefur gert tilraun til að stöðva ítök stórfyrirtækja og hefur til á einhvern hátt hvort sem það vegna almanna sem sagt réttinda eða hagsmuna eða náttúrunnar sem fara náttúrulega saman að stóru hluta sko en þú segir þér finnst ekki að hafa breyst núna þegar það augljóst að við þurfum að býta það hérna 3 pólar stórir valdapólar kannski Kína, Rússland og Bandaríki sem eru þá nú bara mjög ég held að það sé ekki nokkur vafi á því að það sé Íslendingum fyrir bestu að halda sem allra mestu valdi innanlands til þess að geta tekið ákvarðanir sem að gagnast Íslendingum og við teljum bara að vera réttar núna að skella á tollastríð milli Bandaríkjanna og Evrópu og við myndum svona nánast bókstaflega kremjast þar á milli ef við værum í Evrópusambandinu viðskipti okkar við Bandaríkin eru miklu meiri heldur en ég bara nánast allra aðra í Evrópusambandinu á per íbúa og skipta okkur miklu máli Evrópusambandi sjálft það hefur hins vegar bara töluverða hagsmuni af því að skella í smá stríð þarna vegna þess að tollar þeir renna meira eða minna beint í fjárhirslu Evrópusambandsins, miðlæga fjárhirslu Evrópusambandsins og Evrópusambandið á í töluverðum vandræðum með að fjármagna sig það getur ekki gengið beint, það getur ekki skattlagt íbúana beint eins og menn gera í Bandaríkjunum það þarf að svona það bara miklu erfiðara að fyrir það að ná í peninga en svo ef þau lendi í tollastríði þá streyma peningarnir inn þannig að bara þarna eru augljósir andstæðir hagsmunir Íslendinga og Evrópusambandsins þannig að og svo þetta með stríðsreksturinn að Evrópusambandi sér umverulega orðið hálfgert það er allavega orðið mjög svona ógagnrýnin afstæða til hernaðar það hernaðar hugsun bara ríkjandi í Evrópu maður hélt á tímabili að hún væri kannski minna ríkjandi heldur en í Bandaríkjunum en ég ekkert viss að svo sé nú sér maður að þegar í Evrópumenn eru furðu herskáir jafnvel þó það líki fyrir að Úkraínumenn aldrei fara að vinna þetta stríð og Bandaríkin hætt að styðja Úkraínumenn og svona þá vilja þeir bara halda áfram að berjast til síðasta manns og virðist þeir alveg sama þótt að það verði milljónans í viðbót en þetta náttúrulega verður að einhverju svona prinsipmáli og svona já, menn bara tapa sér í sturlunni alveg eins og 1916 og 17 og 18 það er bara dálítið þannig en samt er kannski það sem að ég veit ekki lengi vel var orðræðan fjallað það að vera á móti yfirgangi, heimsvalda yfirgangi eins og Rússlands og þess vegna ætti Evrópa að koma þeim til hjálpar sem að ráðist lítil þjóð sem ráðist inn í og þar er Evrópa svona þjappar sér saman í kringum þá hugsjón það hefði nú verið sársökulaust að ganga kröfum Rússa þarna upp af þessa stríðis sem að gengum meira eða minna út á það að staðið yrði við samningar sem öllum fannst vera sanngjarnir í upphafi og lutu fyrst og fremst að því að takmarka útþenslu NATO en ég held að mönnum sé nú líka hollt í þessu sambandi að skoða tölunar Vesturveldin setja 15 sinnum meiri peninga í hergögn heldur en Rússar ekki 5 sinnum, ég heldur 15 sinnum meira og svo segja menn það er nú kannski eitthvað að læra laun þarna í sprengiversmiðjunum í Rússlandi heldur en hér vestur frá en jafnvel þó maður leiðrétti fyrir því að þá eru miklu meiri peningar sem fara í þetta heldur en hjá Rússum og jafnvel þótt að maður tækja nú Bandaríkin út úr þessu dæmi að þá er það bara þannig að stóru ríkin í mið- og vestur Evrópu eða miklu meiri peningum í hergögn heldur en Rússar
og maður lítur að spyrja sig sko, hvað gengur mönnum til, halda menn í alvörunni að öryggið batni eitthvað þótt að við það að sko menn eyði 20 sinnum meira í hergögn heldur en rússar frekar heldur en að þeir eyði 15 sinnum meira. Er við betur sett með að eiga sko 5.000 kjarnorkusprengjur heldur en bara 1.000 kjarnorkusprengjur? Er betra að sprengja heiminn, geta sprengt heiminn 20 sinnum heldur en kannski bara einu sinni? Og það er svona furðuleg heit sko í umræðinni sem að bara gleymast alveg sko, menn einhvern veginn gleyma að líta, hvað ég var að segja sko, að stinga heilbrigði skynsemi í samband í þessu samhengi öllu saman. Þannig að raunverulega kemur sko Evrópusambands aðildar umræðan, eða ekki umræðan, heldur bara Evrópusambandið kemur svona upp á Íslandi í kringum þessi öryggismál og þörf á öryggi, hvort sem menn eru með stríðsrekstri ekki, þá eru menn sem frekar sammála að það þurfi einhvern veginn að tryggja öryggi með einhverjum móti. En þú akkurat sér þessi sömu mál sem tilefni til þess að vera á móti? Já, það ég held nú að sko, ég nú svona hallast nú frekar að því að herleysi sé besta tryggingin fyrir öryggi þjóðarinnar í minnsta kosti. Að sko þjóður sem ekki hefur her getur ekki farið í stríð og menn skildi nú ekki gleyma því. En það er bara þannig að stjórnmálumenn á Vesturlöndum og svo kannski einhver leyti á Íslandi, þeir sjá hagi því að hafa utanaðkomandi óvin. Ég held að það sé nú svona hluti af þessari skýringu. Bæði er auðvitað það að hergagnaðiðnaðurinn í Evrópu og Bandaríkjunum hefur svona góða tengingu við stjórnvöld og hann er stór og öflugur, Frakklandi og Bretlandi og reynda líka í löndum eins og Ítalíu og Þýskalandi og líka litlu löndunum sem enginn hlustar á í Evrópusambandinu eins og Svíþjóð og Hollandi. Það er öflugur hergagnaðiðnaður og það er ekki nokkur vafa á því að það liggja peningastraumar þarna á milli þessa iðnaðar og stjórnvalda, þannig að það skiptir máli í þessu sambandi. Ég held að það sé alveg. Þannig hugsunin að Evrópusambandinu sé jákvæði mitt gagvart mannréttindum eða gagvart náttúruverdi eitthvað slíku, það er öfurlega bara að þínum að þetta er svona fyrirsláttur eða miskilningur. Það er bara fyrirsláttur sko. Sagan sýnir það að þessi mál eru yfirleitt á svipuðu róli á Íslandi og annar staðar í þeim löndum Evrópu þar sem að þau eru í bestu málum. Það er alveg sama hvort að það er einhver svona neytendavernd eða vinnuréttur eða umhverfismál, þetta er alltaf svipuður róli, kannski er Ísland stundum 5 árum og eftir með eitthvað, kannski á undan með eitthvað, en þetta verða aldrei, þessi mál vega aldrei mjög þungt í þessari umræðu. Við verum aðtúa það að Evrópusambandi er staður sem að sko smáþjóður komast ekkit út úr. Við erum ekkert að fara að taka ákvörðunum það að komast inn í Evrópusambandið, að fara inn í Evrópusambandið út frá einhverju stöðu sem er í dag, sem að getur verið svo allt önnur eftir 5 ár því að menn slepp ekkert út aftur. Það er bara því miður þannig. Bretar sluppu út af því þeir voru svo sterkir, þeir sko Þjóðverjar þurftu og Frakkar þurftu breskan markað, en það er ekkert stórveldum Evrópu sem að þarf íslenskan markað, það er fordæmið myndi skipta þar öllu máli og þeir myndi aldrei sleppa Íslandi út aftur, það er enga líkur á því. En áður en að þessi öryggismál svona fríðar eða stríðs spurningar komu upp núna nýverið, hvar hefur þú helst sko, rifjaður upp bara, þú hefur verið í forsvari fyrir andstöðuna gegn eingöngu í Evrópusambandið. Er málflutningur eins og samið núna og áður eða er þetta raunverulega bara að eflast enn meira, þú kom enn eitt sjónarhornið? Þetta er miklu öflugra heldur en áður. Sko á sínum tíma þannig þegar Ísland sótti þá 2008-2009 þá voru aðstæður öðruvísi og þeir voru miklu hagfelldari þeim sem að vildu ganga inn. Þá voru Bretar inni til dæmis. Bretar voru inni og Bretar eru svona mikil viðskipta þjóð Íslendinga og Bretar eru svona einn af tveimur sem að telja sig eiga ráða yfir Íslandi í einhverjum skilningi. Þeir myndi allavega aldrei sætta sig við að einhverjir af þeirra óvinnum hefðu hér einhverja fótfestu. Nú eru þeir bara farnir. Þannig að þar hafa nú, og það sem meira er, Bretar gengu út úr EES
samningnum í leiðinni. En það reyndist ekkit stórkostlegt vandamál að semja við Breta áframhaldandi viðskipti og bara nú bara allt í góðum gír þar. Það var bara ekkert vandamál. En þú talar þá eins og þetta sé svolítið viðskiptalegt. Já, því þú talar sko eins og kannski svona, hvað er það, praktískara fyrir Íslendinga vera ekki í Evrópusambandinu og taka ekki þátt í tollastríð þeirra við Bandaríkin og það hljómar svolítið svona illa Íslendingar allir sér einhvern veginn að vera áframhaldandi góðum samskiptum við Bandaríkin. En hvað finnst þér þá til dæmis þú veist, ef við tölum ekki bara viðskipti, ef við tölum viðskipti á öðrum toga sem bara gamla nýlenduhyggjan varandi eins og Grænland og öryggi Íslands Já, ég sko, það er auðvitað þannig að búseta á Íslandi mjög háð utanríkisviðskiptum og hefur alltaf verið alveg frá landnámi og það væri auðvitað gaman ef að við getum svona valið okkur þá sem við eigum viðskipti við út frá sakaskrá þeirra sem að ræðir, en það bara því viður, þá það erfitt, þá væri við lengir eftir nema kannski Færeyingar og kannski Norðmenn eða Grænlendingar, ég skal ekki segja sko, en það má auðvitað segja að okkar helstu viðskiptalönd séu nú ríki sem hafa býsna langa sakaskrá í alls konar málum, svona mannréttindamálum og eins og þú nefnir með nýlendumálum og svoleiðis. En það sem að það kennir okkur og segir okkur, það bara að láta sem allra minnst vald af hendi. Við verðum að horfast í augu við það að við getum átt viðskipti við Bandaríkin og Breta og Kínverja ákveðum að vita hverja án þess að þessi ríki hafi löggjafarvald á Íslandi. En Evrópusambandið eina bandalagið sem að vill hafa löggjafarvald á Íslandi. Þeir senda okkur lög í tölvupósti og krefjast þess að Alþingi samþykki þau. Og það auðvitað mjög skrítin staða, afskaplega þó ekki sé nú fastara orði kveðið. En það var nú aðeins endarslegt þarna hjá okkur með hverjir ráða í Evrópusambandinu en það auðvitað alveg ljóst að það ekki einhver mannréttindasamtök sem að það ráða. Það eru Frakkar og Þjóðverjar sem ráða langt flestu og það ekkit sérstakt launungamál, þeir eru með sérstaka fundi sko, það sem þeir ræða málin svona og samræma hugmyndir sína áður en að þær eru kynntar fyrir auka fólkinu sem að í þessu bandalagi og það auðvitað þannig að stóriðnaður í þessum löndum hefur gríðarlega mikil áhrif. Stórkapitalið það ræður á endanum. Það auðvitað alltaf þannig. Svo einhver svona tilbrigði við það ef það kostar ekki mikið að hafa eitthvað partí fyrir eitthvað svona náttúruverndar eða mannréttindalið þá gera menn það. En það auðvitað stóriðnaður sem ræður þarna á þessum slóðum og tekur ákvarðanir sem eru hagstæðar. Raunverulega það þá bara stóriðnaðurinn sem ræður allstaðar, má segja, í heiminum. Já, það auðvitað það. En Íslendingar, þú nefnir ég var að tala Grænland, að því þú nefnir nú það sé sko, það sé ekki öryggismál að vera í tengslu við Evrópusambandið en ef allir með Bandaríkin ákveða að taka og já, þú nefnir að hvorki Bandaríkin ég Bretar myndu sætta sig við það einhver annar tæki Ísland yfir, en hvað ef að þeir sjálfur sem sagt taka Ísland yfir? Já, þeir gerðu það náttúrulega sínum tíma og hafa gert það síðan og eru hér svona einhvers konar svona ákveðin yfirstjórnendur í einhverjum skilningi að við höfum þetta mjög gott svigrúm til þess að gera nánast allt sem að okkur sýnist, svona nánast, en þó innan vissra marka við höfum aldrei svigrúm til þess að bjóða Rússum að hafa herstöð á Langanesi í kaldastríðinu. Það hefði aldrei gengið upp. Bandaríkjumenn hefðu komið í veg fyrir það með einhverjum hætti. En samþykir sem þetta heimsýn, nú bara þekki ekki nóg vel til þessar félagskapar þín sem þú ert formaður fyrir, Haraldur Ólafsson fyrir það sem er að hlusta á okkur í útvarpi og er að detta inn í samræðina, að
eru þið, sem sagt, takið þið afstöðu til, eða þú persónulega þá kannski, til aðildar í NATO? Nei, heimsýn er nú ekki þar, sko. Ég efasemdamaður hernaðar hyggju og fer ekki dult með það, en það auðvitað ekki, það alls ekki stefna heimsýnar, það eru mjög margir harðir NATO-sinnar í heimsýn og kannski meirihlutin, það kemur mér alls ekkit á óvart. Heimsýn þverpólitísk samtök og voru stofnuð sem slík og þar eru sem sagt margir menn sem telja sig vera mikið til hægri og aðrir sem að telja sig vera nokkuð langt til vinstri, hvernig sem að menn skilgreina það nú, það er nú allt saman svolítið fljótandi núna svona í seinni tíð. En það er þó nokkuð ljóst að það sem fór úrskeiðist þarna á Íslandi þegar sótt var aðild að Evrópusambandinu, það var nú vinstri hliðin sem bilaði þá. Og það stendur þá svolítið upp á heimsýn að útskýra fyrir vinstrimönnum og hernaðarandstæðingum til dæmis, það er nú svona svolítið sniðmengi þar, töluvert stórt líklega, að það sé ekki farsælt fyrir Íslendinga að ganga í Evrópusambandið. Evrópusambandið er hernaðarbandalag og það hefur reyndar legið ljóst fyrir nokkuð lengi að það vildi verða hernaðarbandalag og núna sér það tækifæri til þess að verða það. Það líka fyrir ályktanir sko frá 2009 það að Evrópusambandið eigi að verða hernaðarbandalag en það er einhvern veginn með þetta góða fólk þarna að þetta gengur allt svo hægt hjá bandalaginu sko, þeir eru nú ekki svona mjög röskir sko í öllum verkum, þannig að það hefur ekki tekist en núna eru sem sagt mjög sterku öfl innan bandalagsins sem ætla að láta kné fylgja kviði og gera Evrópusambandið að alvöru hernaðarbandalagi. Þannig heimsýn á móti Evrópusambandinu og hernaðar og því sem hernaðarsambandi, en þið kannski náðu ekki að vera eitthvað einhuga það hvort að, og þú ert ekki að tala hérna fyrir hand heimsýnar í dag, það er að segja, þú ert að tala kannski fyrir sem borgari sjálfur að segja að þú sért líka hvaða móti bara hernaðar að við eigum að bara vera herlaus og ég vil ekki með í varnar. Ég er að segja öllum hérna sem að hafa efasemdir hernað og hernaðaruppbyggingu að Evrópusambandi sé ekki lausnin. Þeir eiga að gæta sín mjög vel á Evrópusambandinu, já það sé ljóti kallinn. Já. Ok, þú segir það, og ef þá bara segja gott, en á ég þá ekki að spyrja þig samt, en hvað með hina ljótu kallar? Ertu með einhverju svona persónulega pælingar Já, ég svo sem hef ýmsa pælingar það, sko, og ég, eins og ég sagði áðan, sko, þá eru þetta syndareikistur vesturveldana töluvert langt og mikið, og það beinist reyndar ekkit sérstaklega mikið á okkur Íslendingum, það er ekki eins og það hefur verið eitthvað stórkostlega íþyngjandi fyrir Íslands samfélag að hafa herstöð í Keflavík þess áratugi sem hún var hér, en ég sé nú svona ekki alveg að það færi neitt mikið að breytast á næstunni, það mál að NATO fara að leysast upp, þótt að sumir svona telji sér hag í því að reyna að samfæra Íslendinga það að NATO sé að leysast upp, þá held ég að það sé nú ekki að gerast, ég held það alls ekki, en menn munu nota þetta til að reyna að fá Íslendinga meðal annars og aðra til þess að setja peninga í hermál. Ég er algjörlega persónulega andsnúinn því og held að það sé nú svona mjög stór hluti þjóðarinnar sammála mér það. Og ég held að Aron gamli í Kauphöllinni myndi snúa sér við í gröfinni ef hann hlustaði á umræðuna sem að hér á sér stað núna, en eins og þú kannski manst að þá var hann sá maður sem að vildi að hann var NATO-sinni sko og hlindur þessu svo kalla hernaðarsamstarfi við Bandaríkin, en hann vildi að Bandaríkjamenn borguðu fyrir aðstöðuna hér, en núna hefur þetta snúist við sko, núna eigum við að borga fyrir hersetuna og það er kannski afleiðing af því að andstæða við hersetu hefur einhvern veginn gufa svolítið upp. Ef hún væri sterkar en hún að þá myndi ekki nokkur manni þetta í huga stinga upp á því að Íslendingar færi að borga fyrir hersetum. Þannig að þitt erindi bara núna, þú veist ekki nákvæmlega hvernig við eigum að
hverjum við höfum að vera í viðskipti við eða Já, við verðum bara að vera í viðskiptum við alla held ég held að það sé bara þannig. Já, en ekki að fara, það er áfram þitt og núna að fara ekki að Evrópusambandið og nýr sérstaklega í ljósi þess hvað það er mikil hernaðar hvað það er orðið mikil hernaðarbandalag það finnst mér alveg þetta með hernaðar þátt Evrópusambandsins, það eru sjálfstæði rök fyrir mjög marga að fólk sem ekki vill ganga í hernaðarbandalag og fólk sem ekki vill standa í pólitískum fjöldamorðum, það er það gríðarlega þung rök. Ég er svo sem á þeirri línu en ég er líka á þeirri línu að Íslendingar eigi að hafa svona sem allra mest tækifæri til þess að eiga viðskipti við alla heimsbyggðina og þá er ég ekkert að tala endilega Norður-Ameríka bara og Evrópu heldur bara restina af heimsbyggðinni þar sem er miklu meiri hagvöxtur heldur en nokkuð tíman í Evrópu er nú svona svo lítið að sigla niður á við og sem að er í sjálf sér áhyggju efna því að þetta eru þetta líka markaður Íslendinga en við myndum svo sem ekkert Ísland færi svo sem ekkert á hliðina þótt að Evrópa sé ekki við getum nú alveg bjarga okkur sérstaklega við væri nú ekki bundin við þetta fley það er það sem er lykilatriði. Við verðum aðtúa það að svona fríverslunarsamningar eins og hafa verið gerðið við Kína og verða kannski einhvern tíma gerðið við Bandaríkin þeir stoppa okkur ekkert frá því að eiga viðskipti við einhverja aðra en aðild að Evrópusambandinu gerir það þá er það Evrópusambandi allt í einu sem ákveður bara nánast alla utanríkisstefnu landsins og það er mjög ógæfilegt eins og Íslandssagan hefur reyndar sýnt. En eins og þú segir þá er eiginlega stjórnvöld að þínum að þið komnir á fullt að einhvern veginn nálgast Evrópusambandið eða hvað og komin á fullt í þennan að taka þessar ákvörðun þátttöku Íslands í stríðsrekstri þannig að þínum að þið þá vantar bara umræðuna er ekki? Það vantar meiri umræðu þetta mál. Og spyrja þjóðina kannski jável. Já, ég það er þá spurningin hvað á að spyrja og lyktin af þessari hugmyndu þjóðaratkvæðagreiðslu er nú ekki sérstaklega góð. Hún er svo að það eigi að spurja eitthvað sem allir eiga að vera sammála eins og til dæmis viltu eiga samtal, allir vilja eiga samtal við einhverja og enginn er á móti því og svo ætla stjórnvöld sér að keyra á aðlöguna viðræður í skjóli slíkrar skoðanakönnunar eða slíkar þjóðaratkvæðagreiðslu. Svo er líka þannig að það er ekkert eðlilegt að einfaldur meirihluti ráði öllum hlutum. Það er líka aðri hlutir sem heita mannréttindi og lýðræði og það væri mjög óeðlilegt að einfaldur meirihluti 51% eða 50,1% af landsmönnum gæti ákveðið við annarlegar aðstæður að afnema lýðræði í landinu eða afnema mannréttindi til langframa. Til þess að ganga í þetta bandalag þá þyrfti að hafa traustan og stóran meirihluta þjóðarinnar á bakvið sig. Ríkisstjórn þyrfti að gera það sjálfsögðu þyrfti alþingi og ríkisstjórn að vera á þeirri skoðun líka. Annað er bara bjölluat og tóm vitleysa. Og ég myndi nú vilja beina því til þess fólk sem vill ganga þannig vill vera þegnar í Evrópusambandinu að reyna að berjast á fyrir því að sannfæra Íslendinga það að þeir ætti að vera þegnar í þessu bandalagi. Í staðin fyrir að reyna með svona brögðum að reyna að koma Íslandi þarna inn að setja upp einhverja svona atkvæðagreiðslu sem verður nú líklega eitthvað undarleg hvað snertir spurningu og reyna svo verður hún náttúrulega sett á dagskrá þegar kemur einhver gluggi þar sem er eitthvað í gangi svona menn verða óttaslegnir hefur hrun eða styrjöld eða eitthvað svoleiðis. Það er ekkert mjög heiðarlegt að koma þannig fram. Og það sem ég sagði þetta með mannréttindi og lýðræði, þá er innganga í Evrópusambandið auðvitað afnám lýðræðis í þeirri mynd sem við þekkjum það. Þá er allt í einu hverfur löggjafar og dómsvaldið úr landi og til aðila sem við ráðum ekkert yfir og getum ekkert rekið burt og það er svona Jú, en rökin eins og ég var að reyna að segja
einhver leyti erum við búin að missa lýðræðið og völdin úr landi í tengslum við stórfyrirtæki, alþjóðleg stórfyrirtæki samninga, þannig að í viðskiptasamningum, þannig að og sumir hafa bent á og þá Evrópusambandið sé þó að reyna að veita því viðnám, en þú vilt meina það svo sé ekki. Já, það viðnám sem að Íslendingar getur veitt sjálfur, sko, stjórnvöld og Íslandi getur veitt væri miklu sterkara. Miklu, það væri þá að laga það viðnám að þeim hagsmunum sem við höfum hér. Og þrátt fyrir allt þótt að menn hafi nú svona ýmsa skoðanir á Alþingi og ríkisstjórn og svona, þá þrátt fyrir allt svona tiltölulega virkt lýðræði á Íslandi. Ég held að það sé nú ekkert frá því að það er nú dálítið þannig, sko. Ef að stoppa á þessum jákvæðu nótum, að það sé nú bara þrátt fyrir allt virkt lýðræði á Íslandi og við þurfum þá allavega að virkja það, já, en fremur með alvöru samræðu og ekki bara einhverjum svona, já. Við skulum stoppa á þessu og þetta með þjóðaratkvæðagreiðslur. Ég er eindregið á móti dauðarefsingu og ég er heldur ekki tilbúin til þess að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu það við einhverjar annarlegar aðstæður. Nei. Haraldur Ólafsson, veðurfræðingur og prófessor í raunvísindum Háskóla Íslands og formaður Heimsýnar. Félags fullveldi Íslands. Kæra þakki fyrir að koma á rauðarborðinu og setja okkur svona inn í eiginlega þessi mál sem að ég held að við verðum dálítið að rifja upp alltaf núna öll sjónarhornin aftur, sko. Það þýðir ekkert að vera bara eitthvað að segja ég er með að móti Evrópusambandinu eða maður þarf virkilega að taka með núna af nýjustu vendingum og þú komst hingað til þess. Ég þakka hlustendum og áhörfendum líka fyrir að vera með okkur í samræðinu. Við ætlum að ræða meira varnarmál og utanríkismál hérna í þættunum og ýmislegt annað eins og kom fram í kynningu. Ég heiti Oddný Eir og ég þakka Pétri Fjellsted fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar. Farið ekki langt, við höldum áfram eftir smástund. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89. Já, komið sæl og blessuð og velkomin í umræðu fjölmiðla eins og jafnan hjá okkur hér við rauðaborðið á Samstöðinni á mánudögum. Það má segja að það hafi myndast rík hefð til þess að ræða fjölmiðla og blaðamennsku í ýmsum myndum. Ég held að fyrsti þátturinn hafi farið í loftið bara í annarri viku í janúar og við höfum ekki orðið vöru við annað en að það sé töluverð eftirspurn eftir umræðu fjölmiðlun og blaðamennsku. Þannig að við höldum áfram á meðan einhver horfir á okkur. Nú, það er svolítið óljós hve margir gestir verða hér við rauðaborðið í þessari umfjöllun hér hjá mér í dag, en þeir verða minnstakosti 2 og sá þriði gæti bæst í hópinn þegar líður á umræðina. Þeir sem eru í sannarlega í húsi eru Páll Ásgeirsson, fyrrverandi blaðamaður. Velkomin. Takk fyrir. Og svo ungi maðurinn í hópnum, nýverðlaunaður Bjartmar Oddur Þeyr Alexandersson á Heimildinni. Takk. Velkomin. Takk. Ef ekki að gefa þér aðeins sviði, af því að þú varst að fá rannsóknar blaðamennsku verðlaun í síðustu viku. Rifjaði aðeins upp þá sögu. Hvað gerður þú svona vel og fólkið í kringu þig? Já, það var nú ekki bara ég, það var Sunna Ósk Lóðadóttir líka. Sem ég reyndi vel að merkja að fá í þáttinn, en hún er bara upptekin. Já, hún er afskaplega upptekin þessa dagana. En já, við skrifum fréttum bandarískt fyrirtæki sem heitir Running Tide. Já. Og er frægt fyrir að hafa hent þessu timburkurli í sjóin eins og flestir eru núna búin að lesa ykkur staðar og ykkur miðlum. Já, þetta er einhver furðulegasta frétt sem maður hefur bara séð lengi. Fyrir mig. Já, þetta er svona eina af einmitt þessum fréttum sem svona einhver megin á að vera undir radarinn þegar þeir eru að gera það. Þeir voru mikið í frétti þegar voru að tilkynna hvað þeir ætluðu að gera sem að þeir sögðust ekkit opinberlega ætluðu bara að fara að henda timburkurli. Þetta átti að vera mjög þróaðar baugur með þörungum sem átti að vaksa og svo átti þeir að sökkva til sjós og þá átti þeir að hafa búið að vera að grípa koltvísýringin með vexti sín. Sér endaði síðan bara það var búið að taka eitthvað kalkstein og henda timbur sem var búið að saga niður í Nova Scotia. Já. Og bara hendi í sjóin, sko. Þetta var ekki vísindalegra heldur en það og í raun og veru þeir vísindamenn sem við ræddum við sögðu bara að ég meina það er timbur úr kólefnum, það er alveg hárrétt en líka stólanir í þessu stúdíói eru úr kólefnum. Þannig ef við hendum þeim sjóin þá væri við raun og veru að
bjarga plánutunni. Já. Þannig að þetta svona eitt af þessum fyrirtækjum sem hafa fengið umfjallunum allan heim sem hafa verið í loftslagsmálum að segja eitt og gera svo bara allt annað. Og það er rosalega business sem getur opnast félögum. Já, þetta marg $1 milljardar business í dag með þessa valkvæðu kolumseiningar. Það vilja allir vera umhverfisvænir, en það er engin tilbúin í fórnarkostnaðinn að gera það, nema náttúrulega að láta einhvern annan gera og þá getur bara keypt þessi svokallu afsalsbref og fyrir þína syndir en þú vilt ekki endilega taka til í þínum business og þegar olíufélög segja að þau ætla að vera kolefnislaus árið 2030, 40, 50 þetta er bara djók sko. Það er bara að vera að leika sér að okkur og þetta nær aldrei því við getum ekki verið endalaust að þessu sko. Heldurðu, þetta er spekulatíft, en heldurðu að þetta Running Tide dæmi hafi byggst að einhverju leiti upp á óskhyggju eða það hafi bara verið svona svindlhugsun þarna undir? Sko á þeim gögnum sem að við höfum séð þá náttúrulega voru vísindamenn að reyna að gera eitthvað hlut. Þeir voru að reyna að rækta stórþörunga út á hafsjó við Íslandsstrendur og ég held ég að við lesa það best í umsögn Landhelgisgæslunnar sem spurði hvort að fyrirtækið hafði einhverju hugmynd hvernig sko íslenskur sjór í febrúar út á hafsjó að þú veist hvernig á eitthvað að lifa þar á einhverjum baujum sko jú, óskhyggja er eitt en þegar stjórnendur fyrirtækisins taka þessa ákvörðun að fara alveg út frá vísindunum og bara til þess að redda sér því þeir voru búin að selja einingar áður en þeim voru búin að gera eitthvað þannig að þeir voru komin í skuld þannig að þeir ætla að borga þessu umhverju skuld með því að bara henda timbri í sjóin sem var búið að setja eitthvað kalkstein í og afhentu síðan bara stórfyrirtækjum eins og Microsoft og Shopify kolefniseiningar sem þeir notuðu til þess að kolefnisjafna sko sína mengandi starfsemi. Þú veist, við fengum einmitt og mikið ráðist á okkur meðal annars kallaði trumpistar og eitthvað svona fleira að þetta væri bara nýsköpun. Sko nýsköpun er eitt að rannsaka, að finna hvort það rétt að leiðin sé en þetta var bara meiri nýsköpun. Þeir fóru og gerðu einhverja vöru sem reyndist bara að vera svindl og seldu síðan vöruna og það köllum við bara á hreinni íslensku vörusvik við köllum það ekki nýsköpun að selja þér eitthvað sem að er ekki eins og það á að vera ef ég selð þér ónýta brauðri sem virkar ekki það er ekki nýsköpun að ég sé að treysta á það að þú bara risti brauði í höndunum að þér sko. En þú fundið fyrir miklum svona korporískum þrýstingi að gera annað en það sem að þú varst að vinna. Já, blessa, við lentum í þessu saman með Carfix, það var þetta rángfæslur og það verið að ráðast á vísindamennun okkar, við skrifum ekki staf vísindi, ekki eitt staf í allri greininni, en samt var ákveð eitthvað megin að við varum að ráðast á vísindin, bara og það er náttúrulega svolítið þegar eru svona rosalega mikli fjárhagslegir hagsmunir. Running Tide var yfir $50 million fyrirtæki Carfix náttúrulega margra milljarða fyrirtæki að leiðu þú efast eitthvað eða kemur með gögnin í umræðina að þá ertu bara óvinnurinn. Hvernig gengur þér að höndla svona þrýsting? Læti, leiðindi. Ég er náttúrulega bara svo rosalega leiðilegu maður að eðlisfari að mér finnst það bara fínt. Þú veist, ég líka bara ég veit alveg hvað leikur þetta er. Þú veist, ég veit alveg hvað þeir eru að spila og ég veit að þeir eru að reyna einhvern veginn að bjarga sér, ég veit að þeir eru að reyna að láta þetta ekki lítið ítl út og svo er bara fullt af fólki sem er með yfirmenn sem það þarf að svara og það þarf að gera vinnuna sína og þá sér maður þetta koma svona viðbrögð en þetta er rosalega erfitt fyrir blaðamenn og eins og bara mínir kollegar hafa lent upp á heimildinu og RÚV og annars staðar að hvað stórfyrirtæki geta verið með endalausan pening til þess að hendi í okkur að ráðast á okkur raun og veru og það, ég meina ég hef aldrei upplifað
jafn mikið og mínir kollega gerir til dæmis í Samherjamálinu, þannig ég veit ekki hvar ég myndi til dæmis enda þar en og aftur á þeim árásum sem ég hef orðið fyrir hvort það hafi verið þegar ég fann plasti í Svíþjóð eða þegar ég var að ráðast á endurvinnsliðina með mínum fréttum að fyrirtæki reyna alltaf það bara hluta leiknum ég sé það þannig en mér finnst það mjög hættulegt að fyrirtæki ná eitthvað megin að koma mögulega og sko ruggla umræðina að efast eitthvað sér rétt segja svart sér hvítt og með að samfæra eitthvað með fólk. Manstu blábyrjun þessa máls hjá ykkur Sunnu, hvort það var símtal, ábending, eitthvað á internetinu sem þeir rákuð augun í eða hvernig það byrjaði? Sko, ég var búin að fylgjast með þessu fyrirtæki og Sunna svona á kantinum. Við vorum að sjá svona einu fréttatilkynningu og svo erum við að fengum við tölvupóst frá sem sagt vísindamönnum sem voru að forvitnast þetta og við rættum síðan fyrsti vísindamann sem við rættum við var professor Emeritus Jón Ólafsson, einn okkar helsti sérfræðingur bara í heiminum nánast. Þannig að það kviknuðu spurningar í hans höfði. Já, og hann fór að svona senda á okkur sínar hugleiðingar og svo fórum við bara að skoða síðan bakgrunn fyrirtækisins, hvað bakvið allt efni sem til, vísindarannsóknir sem þið sögðust hafa haldið fram. En hann var í raun og veru svona myndi ég segja hann hafi verið stæðsti neistinn þegar það kemur að svona vinna þessi mál en svo það oft bara þannig að við erum einhvers stað bara að lesa einhverja fréttatilkynningu og þá bara kemur einhver hugmynd hjá okkur. Heru, þetta allt saman mjög áhugavert og þjóðþrifamál og eina af þessum sko, ég man alveg tilfinninguna fyrst þegar ég las þessa úttekt mér finnst þetta alveg stórmerkilegt mál og stórmerkilegt eins og okkur öllum að þetta skildi þróast með þeim hætti sem það gerði og maður getur ekki alveg sagt að það hefur komið á óvart hver örlögin. Nei, það svona var þessi líka hvernig hið opinbera líka sko faðmað þetta verkefni hratt og örugglega og það var líka hluta af fréttinni að aðgengja stjórnmálumönnum þegar kemur af fyrirtækjarekstri skiptir augljóslega miklu máli af því þarna búið að sko skrifa undir viljayfirlýsingu við fyrirtækið án þess að ráðherrarnir voru búin að fá kynningu á fyrirtækinu. Þannig að sko þú ert búin að kvitta upp á einhverju viljayfirlýsingu án þess að viti nákvæmlega hvað þú ert að kvitta upp á. Og það bara ekki þekkt oft í viðskiptaheiminum en þarna virðist að vera þekkt í pólitíkinu og svo að gelda umhverfisstofnun að koma eftirlitinu hennar frá í raun og veru með úrskurði ráðuneytisins þegar Guðlaugur Þór stígur til hliðar og Bjarni Ben kemur inn í ráðuneyti og kemur með þann rökstuðning að hér sé ekki varp í sjóin að ræða það sé ekki verið í raun og veru hendur inn í sjóin að því þetta rannsókn og þar lendi ekkert eftirlit með aðgerðunum. Bjarni þarna, hann vill þetta af því að þessu fylgja peningar og við fundum ekkert ástæðu akkur að vildi þetta en augljóslega kemst hann þessari niðurstöðu og maður sér þá að leið og það kemur og þá fer verkefni á fullan kurs og þannig að sjá hvernig business og stjórnvöld tala saman í sumum verkefnum ekki öðrum það líka finnst mér mjög athyglisverður vinkill í fleiri málum heldur en bara þessum sko. Þetta allt mjög áhugavert. Páll Ásgeir, við unnum einu sinni saman reyndar þá var ég öðrum megin hryggjar en þú ég var starfsmaður DFF á Akureyri þú varst starfsmaður DFF hér á höfuðborgarsvæðinu og ef mann rétt þá varst umsjónarmaður Helgablaðsins passar það ekki? Jú, það passar. Hvað ég veit ekki hvort þau fylgst með þessum fjölmiðla þáttum hér hjá okkur við Rauðaborðið en ég alveg vissum að þú ert mjög meðvitaður að staða blaðamennsku á Íslandi, hún veik hún það, já. Þessa mundir og mér langaði aðeins til þess að forvitnast á þér svona, hvað varst þú lengi blaðamaður? Ég byrjaði blaðamennsku 1984 á Vestur Ísafirði á héraðsfréttablaði sem hét Vestfirska fréttablaði Hörkublað og það var áhugavert að byrja þar því að maður þurfti að gera allt sko. Ertu að vestan sjálfur? Já
Þannig að sko, þú skrifa fréttirnar, þú prófarkar lest þær og þú tekur myndirnar og í mín tilfelli þá framkallaði ég það líka. Ég lærði á myrkraherbergi og svo hjálpar til í prentmiðlunni þegar verið að brjóta og líma upp og þetta. Þannig að svo fór ég á mölina eins og allir sveitamenn og endaði niður á, ég tók sem sagt aldrei langan tíma sem að ég var í lausamennsku alls konar, en það svona markerast af 2 tímabilum inn á DFF sem ég kalla oft í svona fyrra og seinna tímabilið. Fyrra tímabilið frá 88 til 92 og seinna tímabilið frá 99 til 2003. Þannig að þetta svona, þar á milli var ég í alls konar undarlegum verkefnum að vinna á tímaritum og frílansa fyrir tímaritin sem þá voru miklu fleiri og það var svona blómlegri iðnaður. Svo var ég fór ég upp á útvarpi, dagmálútvarpi Rásu 2 nú man ég þetta ekki 2 ár, en 2008 eða upp úr hruni þá hafði ég verið í hríð að ritstýra tímariti útivist, ég heit Útivera sem að fór promptlega á hausinn í hruninu náttúrulega og þá tók ég svona kannski örlítið meðvitað ákvörðunum að hér eftir þá myndi ég hætta að starfa í fjölmiðlun og færa mig yfir í það sem að tengist leiðsögn og útivist og náttúruskoðun og þess áttar. Þessi yfirfærsla tók smá tíma en það hefur svona það ég man ekki lengur hvenær ég skrifaði síðast í ætla að geti hafa verið svona kannski kringu 2010, 12, 13 eitthvað svoleiðis. Þá var ég að skrifa einhverja pistla í Kjarnan minni mig og eitthvað. Fannstu þið mjög vel í blaðamennskunni þegar þið leið best? Þetta skemmtilegt starf. Það engin vaf á því. Og það svona, þetta starf veitir þér ákveðin, þetta stundu sagt að þetta sé lífstíl sem það að vissu leiti, það ákveðin manntegund, tegund af fólki sem að þrífst betur í þessu heldur en öðru, að vera með blaðamannshattinn, sem að kallaði það, að það gefur þér leyfi til að taka upp símann og hringi hvern sem og spyrja hana nánast hverju sem eða banka á hvaða dyr sem og að vinna þessu fæði, það gerir þig svona gagnrýnin á allt sem það verður fyrir þér vegna þess að yfirborðið yfirleitt annað heldur en það sem undir hvernig manni gengur síðan að koma að hjálpa lesendum eða hlustendum eða hverju það eru að skyggnast undir þetta sama yfirborð, það getur verið aðeins flókið og tekst misvel eftir atvikum. Svo náttúrulega starf blaðamanns á Íslandi til dæmis á dagblaði. Það rosalega mótað af því að eins og maður heyrði oft, blaði kemur út á hverjum degi og það þarf eitthvað að standa í því. Þannig að þetta á sama tíma, þú veist, þetta færiband sem að þarf að moka á hverjum degi og það í sjálfu sér kallar fram ákveðið vinnulag sem að ekki endilega gott í öllum öðrum verkefnum. Þetta svona, gamlir blaðamenn svona fólk sem að ef þeir hafa ekki deadline þá gera þeir ekki. Skilurðu? Og fylgir þeim kannski ákveðin framkoma sem þykir ekki ásættanlega í dag? Já, það þú græðir margt á starfi, þú færð gagnrýnið hugarfar og góðu blaðamaður, hann heldur því til æviloka, hann hefur tilhneigingu til að vera frakkur og ósvífin við þá sem í kringum hann og svo fær hann náttúrulega mjög fínan og vandaðan skráp gegn alls konar skömmum það eins gott og hótunum þess vegna það en jafnvel þeir sem eru með áratuga skráp eins og Þórður Snari Júlíusson sem satt hér daginn og spjallaði við mig af hverju hann hætti í blaðamennsku. Hann sagði bara hreinskilnislega að þóttan hefði náttúrulega verið komið mikinn skráp þá var það nú samt kannski þetta sem að vóg þyngst að hann hættir að það allt áreitið, það allt vesennið og það allar árásinnar eins og þú varst aðeins í aðan með þrýstingin og maður veltir í fyrir sér að hve miklu leyti bara kröfur okkar til samtímans og þess að allir séu bara svona með þokkalega framkomu að hve miklu leyti þær hafi
skapað þann flótta sem hefur orðið úr þessari grein að mjög margir sko reyndir og frábærir og góðir blaðamenn, þeir ekki bara á Íslandi heldur út allan heim, þeir hafa leitað úr fjölmiðlunni yfir í eins og þú fórst í ferðaþjónustuna og maður aðeins að velta fyrir sig núna í seinni tíð að hve miklu leiti bara svona maður spyr sig bara sko er lífstílinn í blaðamennskunni og þetta starf árið sem fylgir því bara árið 2025 ekki gert kröfunar sem við gerum til bara þægilega heita í lífinu. Þetta bara risa árekstur? Já, það náttúrulega bara eins og Freyr G. Gunnarsson sem vann einmitt blaðamannaverðlaun ársins í ár sagði að í ræðu sinni þegar hann tók við verðlaununum að þeir þrír sem stóðu þarna á undan honum að taka við verðlaununum væri núna allir að vinna fyrir stjórnmálaflokka. Já. Og það segir alveg ágæti sögu hversu þægilegt þetta starf fyrir flesta. Já. Að það miklu einfaldara að fara bara í upplýsingafulltrúan, að komast á mun hærri laun, á miklu betri vinnutíma, á miklu minni, ég segi ekki alltaf, það mikið að gera hjá sumum upplýsingafulltrúum, ég á nú alveg sök á því líka að sumur upplýsingafulltrúum eru uppteknir því ég fer að senda spurningar en ég held að það bara miklu þægilegra og ég held að það sé svolítið hættulegt að fjölmiðlar á Íslandi séu megin í dag notaðir sem uppeldisstöð fyrir upplýsingafulltrúa. Það held ég líka og þetta finnst mér mikilvægt að ræða. Já, og það sko, ef maður hugsaði sem eitthvað skona kenningu, það gæti verið gott en þess að þá myndi maður vita að maður var að ræða við fyrirhundi blaðamann og hann myndi vita hvað maður var að koma og annar. En stundum það ekki þannig. Af því hlutverk oft upplýsingafulltrúa virðist vera svona með sko bara persónulega mína reynslu að bara að í raun og veru tefja oft, vera eitthvað svona dýraverðir upplýsingarna. Þeir eru reyndar, finnst mér aðeins jafn mismunandi þeir eru margir. En ég skil hvað þú segja. Já, þú ert náttúrulega fyrirhundi upplýsingafulltrúi. Jú, ég hef gengt þessu starfi. Akkurat, en það er einhvern veginn kemur oft þannig og maður færði það þannig í svörunum að maður spyr einfaldra spurningu og maður fær rosalega flókið svar sem svarar ekki spurningu. Ég veit alveg að þessi fyrirverandi blaðamaður, núverandi upplýsingafulltrúi skildi alveg spurningum sem ég var að senda. Hún var ekkert sérstaklega flókin. Nei. En þá kemur það eitthvað með upp eitthvað varnamekkanismi, þú veist, hann getur mögulega að láta þetta líta illa út, kannski er hann að fara að misnota upplýsingarnar og þar kemur aftur þetta sko traust á fjölmiðla. Eru þeir að fara að nota upplýsingarnar rétt? Eru þeir að fara að birta það fram? Og veist, ég skal alveg bara segja það, auðvitað getur svo hræðsla bara verið heiðarleg. Já. En það verður þá að vera ákveðið traust líka að þær séu ekki misnotaðar. Já. Og ég held að þessi leikur getur svona oft breyst. Einmitt. En hér kemur víst einhver höfðingi að læðast og rekka höfuð í stóla. Átti víst að sittast hinum. Hér kemur góður gestur kallaður sem að ég sagði við ykkur áhorfendur góður áðan og hlustendur og það gæti verið að okkur myndi fjölga og nú hefur sá gleðilegi atburður orðið að okkur hefur fjölgað. Vertu velkomin til okkar með Sigurjón Magnús Egilsson. Já, takk fyrir það. Ég var bara að vinna heima í Stinglindur. Já, það bara gerist. Ég enda komin áttræðis aldur, maður leiðist ýmislegt. Svo varst að vinna í allan gærdag og hérna með syni Egils og hérna brála á kallinum. En já, við höfum aðeins verið að ræða sko, ég var óskonum hérna Bjartmari hérna til að hafa mikið með rannsóknarblaðamannaverðlaunin sem hann vann í síðustu viku og hann búinn að vera að fara aðeins yfir það mál með okkur. Já, ég tek undir það. Já, og svo Óskinar. Já, Óskinar ekkert hitt sko. Svo var ég að tala við Pála og Ásgeir, þú náttúrulega þið þekkist vel það ekki? Já, það látt sem við kynntumst. Já. Þá ungi mennum. Já, ég var svona aðeins að hann búinn að lýsa svolítið vel, hefur mér fundist sko kostum blaðamennsku sem starfs. En þú varst líka að tala sko flóttan úr blaðamennsku yfir í upplýsingaiðnaðinn. Ég aðeins á Varðbergi gagnvart í að tala illum þá sem þar vinna. Ég hef sjálfur verið þarna. En ég vil samt halda þið til haga að ég vann í það bil 1 ár sem hérna upplýsingafulltrúi Þjóðleikhússins
og þar vorum við ekkert mikið í að þegja yfir hlutum. Nei, það er meira þið voru oft einhver mjög mikið fyrir hlutum og hafa samband. Við vorum eiginlega hinum megin við borðið, að reyna alltaf að koma Þjóðleikhúsinu inn í alla fjölmiðla sem vildu við okkur tala. En stór hluti er auðvitað að því þú myndist á álagið, sko. Þetta kristallast í þessum skemmtilega útúrsnúningi, sannleikurinn mun ekki gera yður frjálsa, hann mun gera yður ærulausa. Því að auðvitað að vinna gröfhart starf sem að aukinheldur illa borgað, að þegar þú verður síðan fyrir hótunum, ofsóknum, linnulausum skömmum og svo framvegis, það er mjög vel skiljanlegt að menn gefist upp á því að lokum. En að því að þér finnst stundum eins og þú eigir bara andstæðinga, enga samstarfsmenn. Að þegar því að eitt er að fá gagnrýni og mótbyr í starfinu út í samfélaginu frá hagsmunaaðilum sem að verða fyrir eru þáttakendur í fréttaflutningnum, en það er líka óþægilegt sko að fá síðan sko fundi með auglýsingastjóra blaðsins, samtal við ritstjóran sem að vill fá að vita af hverju maður sé að angra þetta góða fólk og svo framvegis. Þannig að þá finnst ég stundum eins og þú sért svolítið svona einn í þessu ferðalagi. Það var svolítið algengara kannski ekki á ykkartímum að ritstjórar voru að íta á eða forstjórar og eigendur og auglýsendur, það ekki? Jú, það gerðist oft. Já, það gerðist oft. Ég get alveg sagt þér litla sögu af því sem að kristallerar hvernig þetta gat gengið fyrir sig. Þegar ég var að vinna á dagblaðinu á fyrra tímabilinu, sem var milli 88 og 91-2, ég man þetta ekki nákvæmlega, þá var öldru móðir mín heitin að vinna í niðurstöðursminn í Óra. Og hún sagði mér það einu sinni í svona fréttum að það væri svo mikið að gera í Óra vegna þess að þau hefðu þurft að taka inn gríðalegt magn af kavíar sem að versmiðan bjóð til og umpakka honum að því að hann var komið fram yfir síðasta söludag. Og að því að ég vann í neytendamálum á þessum tíma, þá fannst mér þetta fréttnæm tíðindi og skrifaði þetta frétt og hringdi í verkstjóran sem að var aðeins fótaskortur og svona eiginlega staðfesti að þetta væri svona, já, það væri mörg horn að líta. En svo gerðist tvennt. Annars vegar kom til, eða eiginlega þrennt. Í fyrsta lagi þá kom til mín nafni minn, Páll Stefánsson heitinn. Já. Þetta sé allar persónur í þessari sögu dána nema ég. Hann kom til mín og talaði lengi við mig um það hvað Óra auglýsti mikið í dagblaðinu og hvað þetta væri í rauninni ósanngjarn fréttaflutningur. Og hann hins vegar bannaði mér ekkert. Og Ellert Graham heitinn kallaði mig inn á skrifstofu til sín og sagði mér að talaði líka langt samband dagblaðsins og Óra og hvað Tryggvi Jónsson í Óra sem er áræðanlega dáinn líka og var það kannski þá það hefði verið að væri mikill ágætis maður og hvað þetta væri allt saman frekar ósanngjarn. Og þriði þátturinn í málinu er sá að starfsmenn eigendur Óra, þeir áttuðu sig á samhengi hlutana þannig að þeir töluðu líka við mömmu og sögðu henni að þetta ef hún líkaði ekki vel að vinna í Óra þá náttúrulega auðvitað hefðu þeir fullan skilning á því hún fyndi sér starf einhverstaðar annar staðar. Það eru marga vítir í þessari sögu. En það sagði enginn við neitt í þessu leikriti hættu þessu. Nei, en það var bara sagt með öðrum málum. Það er sagt með öðrum málum. Já, en það er náttúrulega stór hættu. Þetta er lítið leikrit, en ég tók nokkrum sinnum þátt í þessu leikriti með mismunandi svona leikendum, persónum og leikendum, en leikriti var yfirleitt samt alltaf svona. Sögþráðurinn var svona. En hvernig leið þér þegar einmitt verkstjóri Óra ræðir þetta með móðina og í raun að vera hótar að segja henni upp ef hún ætlar eitthvað að vera með meira vesen? Ég hugsaði mér að maður ætti að velja sér orðstur og þegar að öll eru botnin hvolta þá eigum við það sameiginlegt með fólkinu sem við vorum að skrifum og erum að skrifum að þegar að við erum konur upp á vegg þá gerum við það sem best fyrir okkur
það gera það allir, hvort sem það eru fyrirtækjaeigendur eða stjórnmálamenn eða... Já, nei, við verjum heimildamenn. Við verjum heimildamenn okkar alltaf. Ég marg, sagt en í þessu tilviki, sko, að þá auðvitað, ég sagði aldrei, ég vitnaði aldrei í mömmu, skilur. Nei. Og hún staðfesti aldrei heldur, hún hefði sagt mér nei. En menn bara þykjast vita, þú tengir punktana. Já. Páll Stefánsson kom einu sinni, þá ég bara nýlega byrjaður, sko. Ég byrjaði 87, þetta hefur verið svona, svona nýlega byrjaður. Þá voru hérna Subaru bílar sem hafi flætt yfir, einhvers staðar voru geymdir einhvers staðar út í Rotterdam með eitthvað. Og Ingvar Helgason sem þá var með umboðið, flutti þá inn, sko, án þess að láta vita að þetta væru bílar sem hefðu lent í flóði, sko. Og þá var Páll Stefánsson, auglýsingastjóri, ekki ánægður með mig. Það var fyrsta skipti sem ég sá hann svona. Og það endaði með því að hann var rekinn niður hringstegan aftur, sko, hérna maður setti hringstegunum. Af því að þetta var, sko, hann hafði ekki eina heimil til að vera ekki að bögga mig þarna. En ég stóð ekki einn í því að losna við mann. Það bara, ég held að það bæri fyrir réttastjórani og kannski Elías Næland sem að, sko, rakkan bara niður. Já, en sko, þeir menn rækja hlutverk sitt með misjafnlegum hætti. En ég á nokkra svona minningar af Páli Stefánsinni, sko. Þetta var svona básafyrirkomulag og stundum byrjuðu samskiptin á því að Stefánsson kom með blað dagsins upprúlaði í hendin og barði svona í öxlina á manni til þess að fá athyglinna. Og þá var það út af einhverju sem að því að neytandi síða eðli málsins samkvæmt, hún svona veður svolítið eins og yfir það sem fyrir verður. Jú, á að vera mjög upplýsandi. Og það auðvitað kemur stundum niður. Og einstinni hefur Páll alveg viðurkennt það bara. Já. Þjónaði bara hagsmunum hann að stoppa þetta. Sko, hann leit svo áheld í stundum að hann væri að fræða sveitamannin það, sko, hvernig landslægið væri í raun og veru. Ég gerði meistararitgerð í blaðamennsku 2014 held ég. Rannsókn, þar sem ég ræddi við ritstjóra fjölmiðla þrýstingin, eldvegginn sem á að vera á milli auglýsinga og ritstjórnar. Og niðurstaðan var að hann er náttúrulega mjög brothættur þessi eldveggur. Það var þá úr gleri og stundum mölbrotinn. Og því minni sem fjölmiðlarnir eru því náttúrulega sterkari verða auglýsingahagsmunir. Já, ég get sagt allavega upp á heimildir. Ég held ég myndi nú ekki leyfa neinum auglýsingamanni að berja mig á öxlina á þess að það er eitthvað högt tilbaka, sko, og fast. Það er alveg, og eldvegurinn ekki úr gleri hjá okkur, sko. Og það er einmitt það sem að maður sér þessum gömlu bransasögum er þessi nánu tengsl eigandafjölmiðluna við fréttastofuna, þá gegnum ritstjóran og síðan framkvæmdastjóran og annað. Og ég man alveg, ég vann upp á DVF, ég vann upp á Hringbraut, ég vann upp á Fréttablaði. Það var bara allt annað hugafar heldur en til dæmis upp á heimildinni þar sem er ekki múk. Það hefur ekki verið, sko, stoppuð ein frétt hjá mér, ekki eitt stafi breytt þegar kemur að minni umfjöllun. Það er bara allt önnur saga heldur maður hægt að segja Hringbraut eða Fréttablaði. Það er gott að heyra. Ja, og sko, og það er það sem er svo mikilvægt að sjá til dæmis bæði Ingibjörg og Jón Trausta í þessu hlutverki upp á heimildinni hvað þau eru hörð að taka alla barda. Skiptir engu máli hvað getur mögulega gerst. Hvernig þú ert mögulega bara svo að því sé haldið til haga þá upplifið það aldrei að það væri neitt sem að væri stoppað. En þetta var meira svona eftir að blaðið komið út og menn átt að sjá því að en augljóslega verið að leggja línun. Já, það er verið að halda mönnum innan girðingu. Það er verið að setja upp ákveðin girðingu. Þú kemst upp með þetta núna en þú veist alveg hvað gerist næst. Og þetta er náttúrulega bara stór hættulegt í fjölmiðlum þegar sko eignarhaldið er þannig að þetta er einhverju milljarðmæringar. Þegar módelir og tekjumódelir er byggt á því að peningarna verða að rúlla inn sama hvað það kostar og það er bara því miður oft erum við að sjá þetta ekkert bara hér á Íslandi heldur allan heim. Hvernig peningar geta eyðilagt góða fjölmiðla. Þeir gera það. En þarna ertu líka... Má ég aðeins sko, mér finnst það eins og sé eitthvað smá ruglingur sko, því að til dæmis Sveinn Eyjólfsson sem var útgefandi DVF að hann skipti sér aldrei, hann var mjög kurteis maður og svona spjallið maður hitt hann en að hann væri eitthvað einu sinni hringdi í mig eitthvað bandúðu maður út eitthvað, ég man ekkert hvað það var og sagði mér að væri vinu Sveins og
væri réttast að tala bara hans eðan, þannig ég gaf hann bara samband í símón til Sveins og Sveinn hældi mig mjög mikið fyrir þetta. Við höfum fullt frelsins og Jónas Kristjánsson, hann varði mann sko, hann var ekkert að spyrja hvaðan ég hefði þetta, bara ertu viss eitthvað svona sko, til að bara... En svo hægt hann að spyrja þannig, þetta kynntus betur, en það var aldrei verið að draga frétti tilbaka eða þá var auglýsingastjórin, sögur af fleiri auglýsingastjórin sem eru reiðir eða eitthvað að missa samninga, en að okkur væri gert að hætta umfjöllun eitthvað aldrei nokkuð tíma. Ég var eins og miklu stuði og þá sagði svona læti í kringu og þá sagði Jónas Kristjánsson sem var nú ekki mjög væminn maður og sagði bara þú vissi hvað okkur ekki vænt þig þá var ég með possina sko dag til dag en það var ekkert verið að spyrja hvaðan hvernig bara þeir tristu bara sínu fólki en svo kemur eins og hann það svona utanakomandi eitthvað og Ellert hefur svona hann átti til svona einstöku sinnum að svona skjóta með hægri þegar hann átti að gera með vinstri sko. Já, hann vissi ekki alltaf hvar línan lá sko. En að því að við erum að tala um þetta sko, þá finnst mér rétt að rifja upp söguna. Ég á eitt tilvik það að svolítið sem ég var búin að skrifa og búin að fullvinna var síðan aldrei birt. Og það er vegna þess að þegar ég vann lengi fyrir tímarit sem heit Frjáls verslun og þar skrifaði við nærmyndir af fólki í viðskiptalífinu og yfirleitt með því bara að fletta upp æviatriðum þess og tala við vin og kunningja og þú veist svona, teikna upp einhverja myndir við vorum með, þetta er ekki Frjáls verslun var ekki fjölmiðl sem flettir ofan af fólki skilurðu, við vorum ekki að róta í nærfattsskúfum alls ekki þessu efni alls ekki og en eðlimálsins samkvæmt okkur fannst það svona góðir mannasiðir að þá var alltaf lokant hnykkurinn í ferlinu það var að hringja í þann sem við vorum að skrifa og segja honum að nú erum við búnir og þetta yrði í næsta blaði og ég skrifaði einu sinni svona nærmyndum Kjartan Gunnarsson sem þá var framkvæmdastjóri Sjálfstæðisflokksins og bjó til grein sem að mér finnst ennþá bara mjög fín en svo þegar ég hringdi Kjartan til þess að segja honum að við ætlum að byrta þetta þá sagði Kjartan, ég vil það ekki og ég eftir bara öxlum yfir því og sagði já, það er allt í góðu lagi en við ætlum samt að gera þetta og þá Kjartan gríðarlega kurteis maður vel gefinn og kann að tala undir rós hann fór að segja mér frá því að hann hefði lært lögfræði og meðal annars hefði hann skrifað ritgerðum mörg einkalífs og fjölmiðla og ráðlaði mér að lesa hana og ítrekkaði þá skoðun sína hann vildi ekki að þetta væri birt og ég bara eftir öxlum yfir því og við kvöddumst og sem svo sagði ég eiganda blaðsins eiganda fyrirtækisins Benedikt Jóhannssyni, ég sagði honum frá þessum orðaskiptum og við höfum svo sem nokkuð gaman að þessu en ákváðum að það væri nú skemmtilegra svona kannski taka annað símtal á Kjartan og fá leyfi hjá honum og Kjartan, ég hringdi aftur í hann og fór svona útlistað það fyrir honum og hvað svona efnistök okkar og þetta Kjartan hlustaði lengi á mig og svo sagði hann, þetta er hlutafélag er það ekki sem á þetta blað ég vissi faktisk ekki það nákvæmlega en svo þegar ég sagði Benedikt frá þessum orðaskiptum okkar þá sagði hann þetta væri nógu skýr hótun til þess að við skildum ekkit vera við skildum bara leggja þetta til hliðar og þá var hann í raunin að segja sko að ef við ætlum að halda okkar striki þá myndum bara kaupa fyrirtæki Kafbáturinn í Landsbankanum eins og Þorvaldur Logason kallar þennan Kjartan í bók sinni heimreiðareilitina og stór undrast í bókinni ég vonaði að hafið allir lesið þessa bók stórundrast að hann hafi ekki verið kallaður fyrir í rannsóknarskýrslu Alþingis hann hafi kannski bara notað beitt sömu meðlum þar og við þig hann hafi bara sagt réttu orðin til þess að þeir vildi ekki tala við hann þetta er hvað segja þær í Ameríku speak softly but carry a big stick þetta er ákveðin íþrótt þetta er ákveðin listgrein að tala við menn þannig að yfirborðið sé svona slétt og fellt
en þú komir samt þeim skilabóðum á framfæri að þér sé mjög mikil alvara með þessu. En þetta er augljóslega bara hótun. Og það ber að taka því alvarlega. Þegar menn eru byrjar að hóta og þá í þessu tilfelli maður sem augljóslega var með völd á sínum tíma að hann sé að hóta sko ekki bara blaðamanni heldur sko fyrirtæki blaðamannsins. Og hvað haldið að ritstjórar sko flokksmágagnana hafi fengið mörg svona síntöl í gamla daga? Kjartan Gunnarsson, ég man ekki þegar Fréttablaðið var og Bónusveikar hefur keypt á þetta 8 ára leyndarmál og þá var rosalega styrkt milli okkar á Sjálfstæðisflokksins, bara þeir þoldu okkur ekki og ég man ekkit af hverju ég fór á fund við Kjartan hérna í Valhöll í stóra fundarherbygginu það sátu við 2 og þetta á þeim tíma sko þegar fólk mátti sko styrkja stjórnmálaflokka held ég nánast að vild bara fólk og fyrirtæki og hann áslega reiður mér og Fréttablaðinu og Gunnari Smár og Jóni Ásgeiri sem ég hefði ekkert með að gera nema það að hérna hann segir svo að leyna því hverjir eiga Fréttablaðið og veist þú það eitthvað, já og þá sann, ég vill ekki bara segja mér það og segja, jú, nú bara þá legg ég til að við tökum bara sikkort að 4 blaði hérna ég skrifa niður eigendur Fréttablaðsins og þú helstu styrktaraðila Sjálfstæðisflokksins og Davíðs Oddssonar svo skiptustu bara blöðum bara 1-1 og hann verður alveg rosalega reiður og þá segir hann allt sem þið gerið muni við stöða allt sem þið gerið muni við stöða og hvorugur okkar bræðra hefur verið launþegi einhvers staðar í áraraðir Gunnar Smári fengið að finna fyrir sig meira ég og við bara höfum ekkert komist að þessi klíka, hún svo sterk og þarna var mér bara sagt að þið bara eruð út af Guð og gaddinn sko og þetta bara hefur nokkur gengið eftir sko. Og ítök Kjartans og vinans í atvinnulífinu eru svo mikil á þessum tíma að þið verðið brennimertir, þið eru eitrar. Við erum báðir brennimertir. Þetta rosalegt. Náttúrulega ekki eðlilegt. Þetta náttúrulega ekki eðlilegt. Nei, en bara sko, ég náttúrulega vann hérna á pressunni og ég var rannsóknarblaðamaður 2 ári í röð og þannig ég þekki þessa baráttu. Kannast við þetta? Já, og oft þetta sko, mann líður illa sem svona heima, bara komin á kvöldi sko, var hvað afleiðingar hefur þetta sko, en bara alltaf trúr blaðamennskunni, það bara það. Mér náttúrulega segja, muni allir eftir hérna Magnús Thoroddsen-málinu forseta Hæstaréttar og brennivín eða sko, örugglega ekki allir með því að við erum menn komnir yfir miðan aldur þannig að þú kannski reifar málið aðeins sko, og þó ég viti það þá líka þó í sungur það var ekki yfir alla. Nei, Magnús Thoroddsen var forseta Hæstaréttar og þá hafði hann sem slíkur heimild til að kaupa áfengi á ráðherravíni sko. Þetta er Gunnar Smári sko. Já, fyrirgefið þetta ég ætla bara að slökka á þessu segðum að hann komist að síðar Já, en það hérna sko, þannig að hann kaupir fyllir bara bílskúrina að áfengi sem hann keypti á þegar hann hafði verið handhafi forsetavalds þá fekk hann afslátt þá gat hann keypt þetta og hann bara fyllir bílskúrin og það var Arnar Páll Hauksson á RÚV sem skúpaði þessu stóra máli og þannig að það er svolítið spæling sko, við mistum hérna skúpi sem við vissum reyndar ekkert að væri að verða til sko, nema ég næ hérna öðrum sem höfðu verið handað forsetavalds, ég hélt bara áfram með málið og ég fer til manns sem hefur mikinn haga birtingunni ef ég segi frá þessu ég get ekki sagt hvers vegna þessi maður hafði hagað því og ég fæ hjá honum gögn forsætisráðherra og forseti Alþingis og þetta er alveg óheyrilega mikil áfengiskaup og ekki eins og hjá Magnúsi en svo fæ ég líka gestalista á heimili forsætisráðherras til að bera saman við því að hann mátti bara kaupa sko til að veita ekki til að safna í bílskúrin og ég ber þá saman gestalistan og innkaupin og þetta er alveg ótrúlegt fyrir bara en áður ekki það þegar ég kem með gögnir upp á DFF og aldrei þessu vant á Jónas bara í vinnunum 2:30 að degi hann vakna alltaf mjög snemma sko, og að fara svona hádegi þannig ég get farið inn til hans, loka hurðinu og fer að ræða við hann og segja það að það sé þó þannig að
sá sem lét mig hafa þetta hafi hagað birtingunni og þá sagði Jónas, og hvað finnst þið þá að ég gera? Þá segi ég bara sama hvaða gott kemur. Þetta hérna borðleikjandi. Jú, það var alveg sammála mér, þannig ég fyrir málið. Og þá til að þau vildu fara að gera eitthvað graf þetta, en ég fekk Gunnar Andresa með mér upp á Ríkið og Skúlagörni og Snorrabraut og fekk að fyrir lagerinn og við röðuðum upp á vörubretti. Það sem að ráðurinn hafi keypt heim til sín. Ljósmyndarinn Knái. Já, og þetta var grafið okkar bara. Ég með þessa ofboðslega mikla magna áfengi og þessi mynd fór nú við á þeim tíma. Þið eru svo ung, hvernig? Nei, Palli, þú. Heyriði, en og þannig að við lefum mjög vel það, en ég ætla að segja sko, þetta með Magnús sem hann náttúrulega misti djobbið í Hæstarétti, en Jón Steinar varðan. Og þegar hann að flytja mál sitt, þá koma krakkar úr lagadildinni og ég maður það kom smá pása, fórum alltaf út að reykja svona, þá voru krakkarnir að segja, vá, Matlock, hvað sko? Matlock. En svo man ég alltaf, Jón Steinar endaði með þetta að segja, Magnús grandvar og heiðalegu maður. Já. Ég legg málið í dóm. Nei, þarna sko, vissi ég að sáslum með hafa þetta, hafði óbeinan hagaði. Hann byrti það samt. Já. Einmitt, sko þetta eru mjög áhugaverðar sögur sem eru sagðar við þetta borð. Þið hafið líka kannski eins og ég vaxandi áhyggjur núna af bara stöðu fjölmiðlunar á heimsvísu, samanber það að Trump farin að leyfa sér að kalla þá fjölmiðla ólöglega sem ætla að vera honum gaggrínir. Og sko nú kunni þið að hugsa að þetta nú aldrei hér, en það sem að gerast í Bandaríkjunum núna, bara manóraði ekki fyrir því fyrir 2 mánuðum að það sem að gerast í dag myndi gerast fyrir 2 mánuðum og þetta einhvern veginn alltaf á þeytingi, þetta á flegi ferð öll okkar viðmið og hugmyndir okkar samfélagið og fjölmiðla sem hornstein lýðræðis erum við ekki skítræddir að blaðamennskan sé einhvern veginn að lenda í ræsinu bara. Það má víða sjá merki það, en þetta auðvitað hluti líka af þessum breytingum sem að alnetið hefur leitt yfir okkur. Og vegna þess að þegar við erum að tala flótta úr blaðamennsku yfir til starfa sem er svona hagsmunastarfa, þá má við heldur ekki gleyma því að interneti sem auglýsingamiðl, það hefur grafið undan, það hefur veitt hefðbundnu fjölmiðlum svo mikla samkeppni, tekið frá þeim svo mikla auglýsingatekjur að þeir hafa bara dáið. Og ég held að við höfum verið svo jákvæð gagnvart þessari þróun svo lengi vel, vegna þess að við heldum að internetið yrði uppspretta allra upplýsinga fyrir alla. Og við trúðum á markaðslausnir. Og við heldum að ókeypis fréttir gætu gengið sem koncept. Já, en nú vitum við betur að við höfum sem sagt hver og einn maður hefur í vasanum aðgangað öllum upplýsingum heimsins og þetta dásamlega tæki notum við síðan til að horfa á kettlingavídeó En samt eru við ekki öll blaðamenn eins og einhver íslensku þingmaður lét hafa eftir sig. Það rosalega miskilning. En faktorinn sem heitir vantraust almennings og vantraust lesenda í garð alls sem heitir opinbert vald, opinbera stofnanir, þess vegna þar með tali fjölmiðlur, að það hefur leitt til þessa sem stundum kölluð upplýsinga óreiða í dag. Það veit enginn hvað er rétt. Þú velur þér bara þinn sannleika af internetinu og þá var það eftir ef þú hefur áttað þig á því í hvaða búblu þú vilt vera að þá var það bara ekkert neitt annað, skilurðu. Og þá skiptir engu máli hvað stendur í blöðunum eða hvað Ríkisútvarpið segir eða hvað BBC segir eða Washington Post eða hvað það er. Þú veist betur, vegna þess að þú lest bara búin að koma þér upp þínum miðlum sem að fóðra þig á þeim upplýsingur sem þú vilt og inn í þetta tómarúm ganga síðan þeir sem vilja misnota þetta ástand
og láta algoritman og tæknina hjálpa sér til þess að fóðra þig á því sem þú greinilega vilt heyra. Þannig að þetta stríð tapað. Já, þetta sko fjölmiðlar eiga náttúrulega bara undir högg að sækja núna á 21. öldinni með tækniöldinni og bara tækniframfarir eru að hafa mikil áhrif, en ég held að við sjáum til dæmis þeir fjölmiðlar sem hafa haldið í bara grunngildin sín alveg í mjög langa tíma munu þola þetta eins og þeir hafa þolað aðra árásir. Við meðum ekki gleyma því að En okkur hefur fækkað sko íslensku fjölmiðlar, mjög stórir fjölmiðlar hafa fallið úr leik. Algjörlega, en við höfum séð tímabil í sögunni þar sem kannski ekki jafn mikið ára sem hafa verið fjölmiðlar, en við höfum séð svipað. Ég meina Nixon dregur New York Times og Washington Post fyrir Hæstarétt Bandaríkjanna að segja með þeim ekki birta efni sem það hafa undir höndum. Við höfum séð í gegnum tíðina pólitíkus að ráðast á fjölmiðla, en þetta náttúrulega alltaf að aukast. Það sem kannski númer 1, 2 og 3 í þessu að muna þessa svokölluðu klísju eins og kannski margir vilja segja, en það að fjölmiðlar eru fjórða valdið og það hlutverk fjölmiðla alltaf að gagnrýna valdið. Skiptir engu máli hver með það, hvort það sé hægri, vinstri, miðji eða hvernig sem fólk vil flokka þessa pólitík. Og þeir fjölmiðlar sem hafa sýnt fram á að þeir geta alltaf gagnrýnt valdið, burt sér frá stjórnmálum. Það eru í raun og veru einu fjölmiðlun sem að taka mark á. Þú sér til dæmis í Bandaríkjunum og Fox News þegar demokratar eru við völd þá gagnrýna þeir, en þegar republikur eru við völd þá hrósa þeir og alveg hástöfum og bara ljúga hægri vinstri í sinu fréttaflutningi. En sumir vilja meina akkurat þetta hafi gerst, að til dæmis á heimildinni þið séu vinstri sinnuð og séu með ákveðna hagsmuni á því algjör þvæla. Já, ég veit það, en að auðvitað myndi segja það og vonandi það bara satt hjá þér. En umræðin samt svona polariseruð að morgunblaðið séu í pólitík, þið séuð í pólitík og tiltrú á fréttamennsku í frjálsu falli pluss það sem að skipta nú ekki litlumáli að þeir sem að starfa við það að skrifa fréttir þeir eru bara færri og færri frá degi til dags. Algjörlega, en akkur heldur þessar árásir séu og það einmitt hlutverk árásana. Það að koma upp vafa á alvöru fjölmiðla. Nú, sko, það má gagnrýna marga fjölmiðla fyrir sín störf og það sést líka bara í fréttaflutningi þeirra. Hvaða fréttir hafa komið með, hvaða veljun hafa verið unnið eða hvernig hafa verið unnið undanfarna áratugi. Þú getur bara útiloka strax mjög marga fjölmiðla í heiminum af þessu horni. Fox News hefur því mann skapa nokkuð hlut nema áróður. Það er bara tölunum sína það. Það verður engin fjölmiðl verið jafn illa upplýsandi fyrir sína áhorfendur eins og sá fjölmiðl. Kannan hafa sýnt að þeir sem horfa á Fox News eru með þeim verst upplýstu einstaklingum í heiminum. Bara, þú veist, þú getur séð þetta. En árásir til dæmis eins og við á heimildi sem eitthvað vinstri sinnu, veist, þetta er bara algjör kjaftaði. Bara ég getur sagt það hreint út. Ef að það skiptir engu máli hvort að það sé hægri stjórnmálafólk eða vinstri stjórnmálafólk sé við hendi. Þú veist, ég var með braggamála að ráðast á vinstri menn í borginni, ég var í hægri menn í ríkisstjórn. Þetta er bara alltaf sá sem er valdið ég að ráðast á. Og kannski hefur þú segir heimildin hefur verið vinstri. Við höfum bara lítið þekkt annað heldur en hægri stjórnin á Íslandi. Þannig að auðvitað sá fjölmiðill sem gaggrínir hægrið, samkvæmt þessari formúlu, auðvitað hlýtur sá fjölmiðill að vera vinstri sinnaður. En finnst þér blaðamennska mokkans eðlileg eftir stjórnarskipti núna? Mér finnst alltaf mjög gaman að sjá þeir að senda mjög mikið af fyrirspurnum á ráðuneyti og annað. Ég hef ekki séð það í langan tíma að þeir eru að gera það. En ég ætla samt sem áður að segja það er mjög gott að mokkinn sé þá að taka upp núna góða blaðamennsku með að spurja spurninga, með að senda beiðnir vegna þess að þeir eru þá allavega að sinna sínu hlutverki sem grunn fjölmiðl að vaða í valdið. Ég sammála að þið kannski hefðu átt að vera með sömu vinnubrögð þegar hægri stjórnin var að sjálfsögðu. En ég get ekki sagt að ég get gagnrýnt mokkan fyrir að vera erfiðir vegna þess að það eru það sem fjölmiðlar eiga að vera. Þeir eru að vera erfiðir við valdið. Og það má síðan fara í hitt þessu umræðu einmitt, hvernig voru þegar Sjálfstæðisflokkurinn var við völd og annað. En ég ver mokkan alveg jafn mikið og aðra fjölmiðla svo lengi sem þeir standa sig. Já, það við skulum samt ekki gleyma því sko, að núverandi eigendur Morgunblaðsins algjörlega að þeir hafa
sagt frá því opinberlega að hver tilgangurinn var með að halda útgáfu blaðsins áfram. Við vitum það var að verja sjávarútvegsstefnuna, komið veg fyrir Ísland gangi í ESB og svo man ég ekki lengur hvað það þriða var. Stjórnarskrá komið veg fyrir það. Og þannig má vel halda því fram að markmið eigenda fjölmiðilsins, þau eru ekki endilega að upplýsa lesendur. Þau eru svona áráðuskend og pólitísk. Þegar þú segir að heimildin sé ekki í pólitík, það ég ætla ekki að gera neina athugasemd þá yfirlýsingu, en sko þau áföll, eða sá hnekkir sem að orðstýr heimildarinnar hefur beðið, hann algjörlega heimatilbúinn. Og þá á ég við þau átök sem hafa orðið inn í eignarhaldsfélaginu sem gefur þetta út og svo uppákoma þegar að heimildin keypti mannlíf, tók það upp til sín, að það olli heimildinni sem trúverðum fjölmiðli miklu meira tjóni heldur en allur áróður sem berst ofan frá Rauðavatni. Já, eins og ég segi, það bara stór veggur hjá mér og framkvæmdastjórn, hjá ritstjórn. Já, en ef þú vilt vita sko hvaðan vantraustið kemur. Og þessin segi aftur að blaða með Morgunblaðsins sem að vinna þann uppi á ritstjórn hafa ekkert í raun og verið að gera með eigendunar og við vitum og það er sem að segja að blaðamenninni sem vinna þarna, við verðum aðeins að setja líka, það eldveggur. Hann þykkur eins og þið lýsið í gamla daga var neitt sérstaklega of þykkur. Ég ger ekki ráð fyrir neitt þykkar. En vitum við hvort það sé þykkur? Ég bara lesi rosalega mikið af góðum greinum eftir góða blaðamenn á Morgunblaðinu. Algjörlega. Ég ætla ekki að mótmæla því. Og það fullt af fréttum sem eru góðar og koma sem menn segja að þetta nú bara út eigendunum, en það svo auðveld afsökun fyrir menn að segja bara að þetta bara verið að ráðast á hvort sé góða fólki eða vinstrið vegna þess hvernig eigendur en ég verð bara að verja suma blaðamenn, ég ekki að segja alla og mér alveg saman hvort það hafi verið búið mokka eða djefa fyrir annar staðar og líka tengja saman eignatengsli, ég sit ekki neina fundi á neinum stjórnafundum eða ég ekki niður í framkvæmdastjórn að taka ákvarðanir varðandi einhver eignarhluti eða kaupa okkur hlutum. Ég vil mínu vinnu. En það náttúrulega grundvallar. Það ekki verið að ráðast á. Það var enginn að halda því fram. Það er málið að einhver ákvarðanir í eignatengslum fyrirtækisins hafa áhrif á mína vinnu. Nei, það var ekki það sem ég sagði. Við vorum að tala tiltrú almennings á trúverðuleika fjölmiðilsins og ég var að benda þér á það að sá vandi heimatilbúinn. Á blaðamennina sem skrifa greinina eða á framkvæmdastjórn sem skrifar það ekki. Það nefnilega málið. Ég get alveg farið að hella mér yfir framkvæmdastjórnir einhverja fjölmiðla og hvaða heimskula ákveðna þau taka. Ég get alveg gert það. En að ráðast á ritstjórnina með ákvörðun minn á framkvæmdastjórn, það akkur það sem oft vandamálið. Og við verðum bara að vera heiðarleg með það að það eldveggur þarna og sérstaklega upp á heimildinni, þá hef ég, ef það myndi einhver inn á framkvæmdastjórn heimildina að segja við mig eitthvað myndi varðandi mína fréttamennsku, ég myndi bara kurteislega að segja það, fokka þér. Það mjög sterkur eldveggur hjá okkur, við stöndum mjög þétt saman blaðamennir og ég veit að líka ofta Morgunblaðinu og öðrum fjölmiðlum að við megum ekki ráðast á fjölmiðluna vegna framkvæmdastjórnarinnar, við verðum þá ráðast á málefnalegum mótum hvað gerast á ritstjórninni. Og það bara tvennt ólíkt. Má ég koma Já, það frábært. Sko, ég ímynda mig það á mókonum á þess að vita það, ég ímynda mig það að andinn sem fylgir ritstjórunum, hann allt. Örugglega. Þetta þannig maður að andin hans allt. Það er ekki að spyrjast fyrir það neitt. Ég held bara andi hans sé allt. Alveg eins og það að lýsa þið. Nú þið duglegir að senda fyrirspurnir. Það ekki allir að þeim þykja endilega fréttnæmt. Þeir að reyna að leita að höggi á núverandi ríkisstjórn. Þetta allt gert með einhverju svona skipul. Það alltaf eitthvað plan í gangi. En það vont að reyna að finna eitthvað sem að? Það slæmt fyrir samfélagið? Nei, það ef sagan þessi að þegar að sjálfstæðisflokkurinn á í vanda þá mokkinn í burtu. Það bara þannig, það var þannig. Ég var þingfréttamaður í mörg ár og það það sem við þá gagnrýna. Hvar var ritstjórn Morgunblaðsins í stórum fréttum þegar sjálfstæðisflokkur var í rugli? Svo annað sem ég svolítið sérlundað með þetta. Þegar talum að fjölmiðill sé fjórða valdið. Ég hef aldrei litið á mig sem valdsmann. Ég er búin að vera blaðamaður í 40 ár og ég hef engin völd, ekki nokkur völd
Já, þú hefur vald til að segja sannleikann. Þú hefur vald til þess að birta gríðarlega mikið upplýsingum sem að kannski ykkur heimildamenn gefa. Þrískiptingu valsins. Já. Og fjölmiðillinn, hann hefur ekkert, hann ekki útheimt einhverju valdi. Hann getur látið ríkisstjórnin falla, hann getur látið dómara víkja úr. Það er áhrif. Það er nefnilega máli. Öllu valdi fylgir ábyrgð. Og það er gríðarlega ábyrgð sem þú hefur sem fjölmiðl. Fjölmiðlar hafi getað sagt Sigmundi Davíð hætta sem forsætisráðherra eftir skriftalíkin. Enga veginn. En það er það sem að valdið... Hann hefur aldrei haft vald til þess. En hann hefur birtingarvald og hann hefur upplýsingarvald til almennings sem fylgir gríðarlega. Þú varst lítið á sem valsmann að fá þig gullnapp og allt það þú vilt, sko. Nei, ég lítið ekki á mig sem það. Ég er bara að sína, ég er að segja bara, við verðum að vita hvert vald okkur sem blaðamenn. Og við verðum að fara á og verðum að fara varlega með það vald og áhrif sem við getum haft. Ég get ekki lítið á mig sem valsmann. Ég hef aldrei getað það. Ég er ekki að segja ég lítið á mig sem valsmann. Mér finnst svona asnalegt rós sjálfur sér. Alls ekki. Ég sé svo mikill maður, ég er bara eins og Jón Sýslumaður. Eingöngu er þetta byggt bara á þessum blaðamannakenningur sem snýst hvernig við hefum skipt valdin í þjóðinni og þá kemur fjölmiðlar hann inn, sko. Það getur verið velverið þinni skoðun. Það eru þeir sem eru á mót okkur, þeir nota þetta á okkur. Hvað gerir þið? Þið eru fjórðavaldi, gerir þið eitthvað? Já, þá erum við bara sammála og ósammála. Það er ekkert flóknir á það. Það verður oft mjög stutt í kvikunni hjá fólki þegar við ræðum þessi mál. Við höfum séð þætti hér bara við þetta rauðaborðum fjölmiðlum bara leysast upp í 12 mínútna brjáluður yfirlildi. Nei, þetta er bara umræði sem við eigum hérna. Ekkert að þessu, hún er bara rosalega holl. Öll umræði er holl. Þetta er gamli... Svo lengi sem hún byggist bara einmitt á staðreyndum og skoðunum. Við megum alveg, ég og Smjör, vera bara ósammála á þess að við séum að vaða í hvern annan eða fyrirsögnin segir það. Ég er ekki að finna því. Ég er að segja að það er eitthvað varðandi dýnamíkina og varðandi áhyggjur okkar af fjölmiðlun samtímans sem leiðir til þess að það eru miklar tilfinningar innan brjósts hjá okkur og það er ótrúlegt að ef það verður að stjórnskipunar og eftirlitsnefnd fari að rannsaka blaðamennsku ofan á allt annað. En kæru vinir, við verðum að hætta núna. Þessi klukkutími hefur bara liðið hraðar heldur en... Ég á 15 mínútur inni. Þú er bara að koma á réttum tíma næst. En þannig að ég veit að það eru gestir sem að bíða eftir stúdíunum hjá okkur núna og the show must go on. Ég fæ ykkur kannski bara til þess að halda áfram með umræðina síðar, alla þrjá. Það var í gaman. En Páll Ásgeir, kæra þakkir, Bjartmar og Sme, veriði sælir að sinni, ekki fara langt, kæru áhorfendur og hlustendur, við höldum áfram með rauðaborðið eftir andartak. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Herðu, það er komið að föstu lið, við ætlum að ræða Trump. Við höfum rætt áhrif hans á efnahagslíf í heiminum, öryggismál í Evrópu okkar, stefnu sem er virt í endurskoðun. En núna ætlum við kannski að byrja á áhrif stefnu Trumps og það sem að menn er að lesa í það, hvert hún getur leitt á alþjóðastofnanir og það kerfi sem var byggt upp að tilstöðlan Bandaríkjamanna á eftirstríðsárunum og hefur haldið utan samskipti á alþjóðavettvangi en allir eru kannski saman að hafi ekki virkað neitt sérstaklega vel en við erum kannski svolítið slegnir yfir því ef þetta kerfi bara hrynur fyrir framar augunum okkur og hingað komin Helen Ólafsdóttir, öryggisráðgjafi sem hefur fastagestur hér á samstöðinu oft í gegnum Zoom en nú ertu á landinu. Já, ég kom inn að sérstaklega tíðin til að tala Trump. Herðu, er hætt á því að ríkisstjórn Trump umbreyti Sameinuðu þjóðunum og stofnunum þar í kring. Við vitum að þetta hefur verið keyrt áfram mikið til að fjármagni frá Bandaríkjunum. Það eru ekki kannski meir en helmingurinn en það er svo mikið að ef að Bandaríkjamenn draga sér hendina þá verður þetta kerfi líklega óþækkjalegt. Er við að horfa upp á eitthvað slíka breytingar? Já, ég held ég dragi ekkert undan ef ég upplifun margra hjá Sameinuðu þjóðanna, starfsmönnum Sameinuðu þjóðanna, það ríkir bara ákveðið panikk vegna þess að 40% mannúðaraðstoð er frá Bandaríkjunum
kemur frá Bandaríkjunum, þar sem þeir fjármagna það. Og það eru ýmsar stofnanir innan Sameinuðu þjóðanna, undirstofnanir, sem að reiða sig svaklega mikið á fjármagn frá Bandaríkjunum. Og það er líka eitt sem ber að, sko, stofnun sem ég hef verið að vinna fyrir, sem er þróunarstofnun Sameinuðu þjóðanna. Bara svona til að gefa ykkur dæmi, sko, það er ákveðin strúktúr og það er ákveðin svona peningur sem kemur inn sem fasti frá höfuðstöðunum. Og þessi fasti, hann kemur í gegnum fjármögnun frá ríkjunum sem er bara tekið frá ríkjunum og svo er þessi bara deilt á milli þessara stofnana sem er uppi staðan í þeirra strúktúr og þá erum við að tala overheads, þú veist, hérna, hvað kostar að reka stofnunna. Og þessir peningar í öllum þessum stofnunum eiga eftir að fara greiðilega mikið niður. Þannig að allar þessar stofnanir þurfa núna að fara að endurskoða sinn strúktúr og skera niður mjög víða í hérna, æðstu stöðunum sérstaklega. Nú ætlum ég að segja að sko í rauninni þá Sameinuðu þjóðirnar hafa og standa fram fyrir því að það verða að vera umbætur í Sameinuðu þjóðunum. Og þá er ég bæði að tala um höfuðstöðarnar sem að reka þessi friðargæslulið út allan heim og svo líka í undirstöfnunum. Vegna þess að Trump, þetta sjokk-effekt eins og það er kallað þarna vestra, að gera þetta svona svakalega snögt, það hefur náttúrulega mjög slæmar afleiðingar vegna þess að til dæmis ein undirstofnun Sameinuðu þjóðanna var bara að segja upp 6.000 manns á einu bretti á einni viku, sko. Við erum að tala um lífsviðurværi fólks og við erum ekki bara að tala um einhverjar svona internationals, við erum að tala um fólk sem að vinnur kannski í, þú veist, Burundi eða vinnur í Kambódíu þannig að það er alveg óbáslega mikið af fólki sem er að missa vinnuna sína út af þessum niðurskurði og bara varandi mannúðaraðstoðina að sko 40% fjármagnaða Bandaríkjunum þannig að það geti ímyndað eitthvað paniki þegar það er bara allt í einu sett það er allt frist. Þannig að teymin núna í höfuðstöðunum eru bara hreinlega að semja nánast hvert einasta verkefni til þess að reyna að fá Bandaríkin til þess að samþykja þessi verkefni, til dæmis eins og ebóluverkefni og annað það sem er verið að koma í veg fyrir eitthvað svona, útbreiðslu og sjúkdum og annað, hungursneyðir, það er bara verið að díla og víla þessi verkefni og reyna að þrýsta þeim í gegn. Þannig að, en bara strúktúrin, nú er ég búin að vinna hjá Sameinuðu þjóðunum það er orðið 18 ár og þetta er óbáslega þungt og viðamikið náttúrulega en þetta er kerfi, við í rauninni höfum ekkert annað þannig að það sem er að gerast núna er að við erum að fara úr einni veröld eins og við erum sko með þessar alþjóðastofnunir og við vitum bara ekki eiginlega hvernig framtíðin lítur út. Það er ómögulegt að segja. Ein vinkona mín sem er innsti koppur í búri hjá þeirri stofnun sem sér að samhæfa alla mannúðaraðstoð. Hún sagði mér að í rauninni þar innanbúðar væri fólk bara ekki tissa á því þó að þessi stofnun yrði jafnvel ekki til eftir 2 ár. Þessi samhæfingastofnun. Þannig að það ríkir ákveð panik. En ég vil bara segja eitt sko að það er samt þannig að heimurinn, það eru 60 átök í heiminum núna, stríð. Og það hefur ekki verið svona mikið síðan sko seinni heimsstyrjöld og það er sko búið að sko þeir sem að bara ef við tölum hérna, það eru 2 milljarðar manna sem búa núna á átakasvæðum. 400 milljónir barna. Þannig að þú veist, það er eitthvað sem er að gefa sig líka. Þú veist, þetta kerfi sem við vorum með og bara starfsfólk þegar Sameinuðu þjóðanna og all mannúðar samtök í mannúðar aðstoð og svona, heimurinn er bara gjörbreyttur og þannig að við verum að, þetta er nýr veruleiki. En nú eru margir sammála það að sko Sameinuðu þjóðannar hafi verið veikar og hafi verið veiktar og ég meina við þekkjum það bara að það er ekki hægt að koma í gegnum öryggisráðið neinum marktækum aðgerðum til þess að stöðva þjóðarmorðs sem að mögðu nú ætla að væri forgangsverkefni á Sameinuðu þjóðunum. Gagnrýni frá Trump og fólki kringum hann er það að þetta gerir ekkert gagn. Þessi 6.000 manns sem voru reknir núna, að þetta fólk er ekkert að gera gagn. Það er ekki að stoppa átök, það aldrei verið meira átök í heiminum. Hverju myndur þú svara þessu að svona farið hefur fyrir betra tóni sem að er hjá Trump og svo sem víðar sko? Sko, ég er ein af þeim sem að hef sko, og mjög margir sem að krítisera Sameinuðu þjóðirnar vegna þess að
það náttúrulega ekki tækt að það sé sko einhver kúltúr og þetta öryggisráð sem byggir á heimsmynd sem 60 til 80 ára gömul og þessu þarf að breyta. Þetta neitunarvald, það gengur ekki upp í multipólar heimi. Þannig að, en sko ég hef upplifað sjálf þar sem ég hef verið til dæmis í Darfur og þar var verið að loka, þetta Darfur í Súdan, og þar var verið að loka friðargæsluliði. Þetta hefði kostað 2 miljardar bandaríkjadala á ári að reka þetta og komið niður í einhverja 500 milljónir bandaríkjadala á ári og búið virkilega að reyna að spara peningin. Og það var einmitt öryggisráðið sem að vildi meina það, ok, við þurfum að loka þessu vegna þess að við bara sjáum það að Súdan bara frekar stabílt, Bashir forseti, fyrrverandi forseti, hann bara svona orðið nokkuð vikunlegur, við getum farið að svona, við þetta eitthvað til að vinna með, við getum bara að loka þessu. Ég var líka á Haiti, þar sem að var ákveðið að loka Sameinuðu þjóðunum þar, friðargæsluliðinu þar. Það var ekki sjálfu sem mjög dýrt operasjón, en það sem að á báðum stöðum þá horfum við maður upp á að sko þessu var lokað á snemma og það voru engar í rauninni á bakvið þessar lokanir var eingöngu eitt megin atriði var að spara pening. Og í báðum atvikum þá hafa þessi lönd algjörlega farið á hliðina. Þannig að sko þar sem að friðargæsluliðarnir er oft frekar ódýr leið til þess að frysta átök þar sem ekki komin pólitísk samstæða einhverja lausnir. Og tilgangurinn kannski ekki sá að gera ástandi betra, heldur þú bara forða því að það verði ennþá vera? Akkurat, og ástandi núna í Súdan svo hræðilegt og svo skelfilegt og sérstaklega hann í kringum Darfur að það bara, já, það þyngra en tárum teki og saman með Haiti að horfa upp á hvernig Haiti, ég margheimsótti Haiti áðurna að þessi átök brutust út og við vissum, ég sat þarna sjálf á fundi þar sem að var svona planning, verið að plana lokunna og mörg á okkur hugsuðu, það ekki forsendurnar réttar hérna í þessu landi til þess að loka þessu. Við erum ekki með, það allt of mikið spilling. Það eru hérna gengi sem hafa allt og mikið lítök og við sáum mörg fram á það að þetta myndi bara örugglega ekki ganga upp en þú veist, svo bara fór þetta á hinn versta veg og nú aftur komnir einhverju friðargæsluliðar en þetta þurfti ekki að fara svona þannig að oft þegar við tölum það sko að þú veist, Sameinuðu þjóðirnar, þetta ekki að virka okkur svona það bara ekki rétt. En ég vil samt segja að eitt eru þessi friðargæsluliðar vegna þess að það má alveg endurskoða hvernig það gert. Ég hafði það fyrir vinnu að fara á milli þessara ríkja og fara ofan í saumana á friðargæslunum, skoða hvernig var peningunum eitt, hver voru áhrifin og það var mjög athyglisvert að sjá þetta í ólíkum löndum eins og til dæmis Suður-Súdan. Í Suður-Súdan að þá voru það Sameinuðu þjóðirnar sem björguðu hreinlega fleiri þúsund manns frá þjóðamorði vegna þess að þau opnuðu opnuðu bara fyrir fólki inn á kampanisn og hleyptuðum bara inn til þess að bjarga þeim frá þjóðamorði. Þetta voru átök milli tveggja hópa. Og en hitt mál að sko það svo margt sem á sama tíma sem á laga og kostnaðurinn oft við þetta og þú veist en það bara ekkert annað sem við höfum í alþjóðakerfinu. Það ekki pólitísk samstaða á alþjóðavísu til að laga Sameinuðu þjóðirnar? Nei, það nefnilega máli vegna þess að það vil náttúrulega enginn gefa eftir þetta neitunarvald. Það segir sér sjálft. En það líka náttúrulega þetta stríð í Úkraínu hefur í rauninni sko gert öryggisráðið algjörlega valdalaust. Það að segja að það lamað af því að þeir beita bara neitunarveldinu á hvern annan til þess að ná fram einhverjum pólitískum markmiðum eða bara out of badness. En en eftir stendur engu að síður að við erum ekki með neitt annað þannig að við erum að hlaupa staðinn í breyttan heim án þess að vita raunverulega hvað tekur við og það enginn sem farin að horfa fram á það að BRICS-löndin sé eitthvað að fara að pikka upp það sem Bandaríkin ætla ekki að borga. Af því að það allt önnur, til dæmis Kína bara með allt aðra nálgun. En það mætti spyrja, akkur ættu þau að endurreisa kerfi sem Bandaríkjamenn byggðu upp þegar Bandaríkjamenn vilja það ekki. Já. Það ekkert gefið að þetta kerfi sem hendi hagsmunum BRICS-ríkjana. Nei, ég kannski þá aðlega vísa í mannúðaraðstöðuna en svo þetta komplexara vegna þess að þú horfir á friðargæsluna að það mjög mörg ríki sem taka þátt í friðargæslu
og það til dæmis lönd eins og Eþjópía, eins og Kenía, fleiri lönd sem að í rauninni sko ég er ekki að segja þau græða á þessu en margt í þeirra hagkerfi reiðir sig á það að þeir eru sem sagt að láta eftir hermenn og hergögn inn í þessa friðargæsluliða. Þannig að þetta er mjög komplexara verkefni og þannig að þú veist það er ekki þannig að við höfum verið með kínverska friðargæsluliða alveg hreint inn í Suður Súdan en punkturinn er að sko nálgunin þeirra er kannski svolítið öðruvísi. Það sem ég veist nefnilega svo merkilt er og hafandi verið svona eins og ég segi í þessu daldi mörg ár er að þessir eins og það er kallað traditional donors og hvað þýðir það? Þetta er rosalega mikil nálgun svona úr norðrinu. Við erum þá að tala þessi hefðbundlönd eins og Bandaríkin, Bretland, Frakkland, Evrópusambandið og hérna svona bara vestræn ríki. Þú veist, Svíþjóð setur alltaf peninga í Women's Empowerment og Danir. Þetta er það ríki sem helst aflögufær. Já, þetta eru ríki sem helst aflögufær og þau hafa verið að taka þátt í þessum verkefnum og þetta hafa alltaf verið þessi ríki sem við förum til þess að reyna að fá peningin í einhver þróunarverkefni. Nú eru þessi ríki út af til dæmis stríðinu í Úkraínu og bara breyttum heima fyrir að þessi ríki eru að draga úr mörg hver peningum til þróunaraðstoðar. Og vandamálið er að það er ákveðið fyrirhyggjuleysi þegar við drögum úr fjármagni til þessara þróunaraðstoðar. Vegna þess að Evrópa, sko við sjáum fram á það eins og ég segi, ég nefndi þarna 60 átök og stríð í heiminum. Þú veist, það sem er að gerast er það að Evrópa er einhvern veginn svona farin að tala að loka sig meira af vegna þess að hafa áhyggjur af öllum þessum flóttamönnum eða fólkinu að koma frá Afríku sem vantar vinnu og þannig að það sem að gerist er það ef við fyrir að draga úr peningum til þróunarsamvinnu og hérna að hjálpa þessum ríkjum að komast til dæmis bara þetta með loftslagsvána. Hugsa að við ríkin í norðinu höfum staðið að því að menga heiminn og það var nú bara á COP núna síðasta fundinum, þar var verið rosalega, sko, Vesturlönd eru mjög, vilja ekki borga eins og þeim ber skylda. Þau þyrftu að setja einhverja trilljónir bandaríkjadollara í þetta ef þetta ætti að vera sanngjarnt. En vandamál er það að Vesturlönd er að draga úr þróunaraðstoð. Hvað gerir það? Það verður bara til þess að heimurinn, við sjáum bara miklu minni ójöfnuð og það er líka bara milli ríkja, milli norðursins og suðursins, akkurat, og þetta er fyrirhyggjuleysi. En við skulum átta okkur því að hjálparaðstoð og þróunarsamvinna, það er margt sem þarf að breyta þar. Vegna þess að það er margt í þróunarsamvinnunni og þessna fer ég aftur að tala þessa traditional donors í norðrinu, að það eru oft verið ákveðið svona, já, við gefum ykkur þennan pening og svo er einhver skilyrði. Skilyrði alls konar hluti sem og eða þá að það eru norðri sem ákveður, ég ætla frekar að setja í þetta verkefni vegna þess að þetta er samræmist mínum pólitísku eða okkar landi en þetta er ekki endilega það sem landunum alltaf vantar. Kannski vantar en bara meir infrastruktúr, skilur við. Og þetta er líka teikt bara fjárhagslegum hagsmunum ríkjana að þau vilja styðja eitthvað sem að raunverulega enda peningarnir einhver leyti í ríkinu sem er að gefa innan gæslupa. Já, það getur verið access and influence til dæmis eins og oft talað að þú ert að setja einhverja bitlinga inn í einhverja þróunaraðstoð með það fyrir sjónarmiði að komast nær þeim stjórnvöldum geta haft áhrif á alls konar geopolítíska þætti. En vandamáli er þetta fyrirhyggjuleysi í norðrinu er það að þegar við hættum að reyna að lyfta þessum ríkjum upp, hvað heldur að gerist? Ég meina það er bara aukast styrjaldir, það aukast og þá aukast flóttamenn til Evrópu. Ég meina þetta er náttúrulega svo fyrirsjánlegt. En það er ekki bara þessi aðstoð, vegna þessi mannúðaraðstoð, hún getur líka búið til ákveðnar aðstæður þar sem að löndin verða hreinlega háð þessari mannúðaraðstoð í staðin fyrir að lyfta þeim upp úr fátækt. Þannig að oft þurfa þau bara miklu frekar innviðarfjárfestingar eða til dæmis eins og þetta hvernig við markaðarnir og aðgengi Afríku að mörkuðum í Evrópu er nánast engin. Við erum bara ennþá að hrifsa allt hráefnið út úr Afríku. Það er engin fullvunnin vara og þetta er vandamáli. Þess að hún kemst ekki yfir tollamórana. Akkurat, og svo er alls ekki nóg að því að það sé verið bara að gefa eftir skuldir. Það eru mörg af þessum ríkjum eru algjörlega skuldum vafin og ekki séns á því að fara að byggja sig upp sjálf.
og svo kemur ofanalega þessi loftslags váin og ég hef séð í Austur-Afríku bara hræðilega áhrif þess og ég sé bara ekki peningana koma inn af öllum þessum fögru loforðum. Ég sé þá ekki, ég hef sérstaklega verið að horfa á þetta. Peningarnir eru ekki að koma inn í þeim fjárfestingum sem þarf. Þannig að einhvers staðar pottur, hér þarf að laga eitthvað vegna þess að ef við, okkur ber bara hreinlega skylda að styðja við þessi ríki. En okkar fókus, hann bara á stríð og hann á Úkraínu og við erum algjörlega búin að missa sjónar því sem er í rauninni framtíðar váin gagvart okkur, þá ég að tala það að geta ekki hjálpa þeim að lyfta þeim úr fátækt og það verður bara ennþá meiri sundrung í heiminum. Þetta heimur það sem að hver hugsar sjálfan sig. Það var einhver hugsjón inn í Sameinuðu þjóðunum að það geti verið vettvangur til þess að betur stæðu ríkin mundu hætta að misnota önnur ríki eða jafnvel styðja þau eitthvað fleira. En það kerfi var líka notað þannig að hver hugsaði sjálfa sig og kannski þetta kerfi sem þannig að það hafi haft einhver hugsjón að þá kannski í raun var það meingallað og þannig að jafnvel þú sem unnið þarna átt í erfiðleikum með að verja það og þá kemur að því að einhverju segja þetta bara gagnslaust og bara sláum þetta af því að viðkomandi metur það að hann eða hans ríki, sem svo Bandaríkin, hafi engan hag af þessu kerfi. Það er bara, okkar hagur væri svo að þetta myndi bara hverfa og brotna og það getur vel verið að stríðið í Darfur breiðist út og þarna verið þjóðamorð og svona, en það er bara ekki stærsta málið í okkar Akkurat, sem er fyrirhyggjuleysi. Sem að þér finnst vera á röngstefna. En þá get ég snúið spurningunni við. Hvernig gat það verið að þú og margt fólk sem hefur líka hugmyndir og þú að heimurinn eigi að vera að stefna því að verða betri og öruggari og betri fyrir alla. Af hverju tókst því fólki ekki að byggja upp eða þróa þetta kerfi með betri hætti þannig að af hverju var það svona mikið misnotað og af hverju stendur allt inn að þú ert að fara að verja eitthvað og við getum flutt þessa umræðu inn í Bandaríkin og inn í ýmis ríki Evrópu þar sem að þeir sem eru að verja samfélögin gegn hugmyndum að einhvern veginn að brjóta niður velferðarkerfin í þeim og brjóta niður svona húmaníska taugar, brjóta niður réttindi almennings og fleira, að þeir sem eru að verja kerfið eru kannski að verja kerfið sem að var ekkert gott í því að verja. En það kemur aftur af því að það var ekkert annað. Nei, en það var ekkert annað, Þannig að þú vinnur bara með það sem þú hefur og gerir þitt besta. En málið er það að við erum alltaf að keppa við interests. Við erum alltaf að keppa við stórveldin. Við erum alltaf að keppa við, ég vann mjög lengi í Miðausturlöndum og það sem er að gerast í Miðausturlöndum er afleiðing á ákveðnu utanríkisstefnu Vesturlanda líka. Hvort sem þú vilt fara aftur til Balfour eða bara Íraksstríðsins. Þannig að við sem erum í þróunaraðstoðinni og ég tala nú ekki mannúðaraðstoðina, það er náttúrulega óréttlæti í því að á meðan að það eru proxy stríð í gangi, að þá ætlist með aðildaríki Sameinuðu þjóðanna til þess að mannúðaraðstoðin sé einhvern veginn að setja plástur á lestarslysið sem að síðan partur af þeim er hluti af þessu stríði og keyrir það áfram og þá eru það hergagnaframleiðendur og þannig að þetta er ljótur heimur og upplifun ég held að margt af okkur sem höfum verið á þessum stöðum erum bara öll traumatist, við erum búin að horfa upp á óréttlætið áratugum saman og þannig að og það er alveg sama hvað maður reynir. Stundum er eitthvað svona sem maður er stoltur af og eitthvað sem hefur gengið en auðvitað vitum við öll að við erum að berjast gegn svona rosalegum sérhagsmunum og það sem fer mest í taugarnar á mér er það að eins og segja að það er þessi tvískinnungur í kringum samtalið. Tvískinnungurinn er þannig að þú ég hef kannski nefnt þetta áður hjá þér en þessi upplifun mín að sitja við borð þar sem að kannski einhver ákveðin Vesturlönd fara að tala við einhvern Afríkuherran það hvað þessi mikil spilling í hans landi
og að setja sig svona á svakalega háan hest gagnvart þessum löndum sem voru, sko, þetta voru nýlenduríki og eru ennþá hálfgerð nýlenduríki. Og að setja sig svona á þennan háhest sko með það eins og við séum með þessi gildi, skilurðu. Þetta löngulegin tíð og gríman löngu fallin. Eða ekkit löngu fallin, fyrirgjöðu. Það má eiginlega segja. Það nefnilega málið og núna þess vegna breytingi sérstaklega eftir, einmitt, þú nefndir þjóðarmorð, sérstaklega eftir hér hvernig var tekið ólíkt á Úkraínustríðinu og síðan Palestínu, að það situr rosalega, ég meina þegar þú sérð hérna samtalið innan Sameinuðu þjóðanna og hvernig þið kosið í allsherjarþinginu, þá meirihluti heims, hann er með Palestínu, það alveg klárt mál, en sjokkið hversu gríman fallin á Vesturlöndum. Gagnvart þessu, að allt í einu skipta þessi alþjóðalög okkur engu máli í rauninni vegna þess að alþjóðalögin og alþjóða sakamáladómstóllinn, hann bara fyrir fólkið í Afríku. Hann bara fyrir, þú veist, fórseta Filippseyja. Eins og oft eru með elítur að lögin eru sett til þess að halda ykkur niðri en gilda ekki okkur. Þannig að það eru engin lög lengur og við sem höfum talað þessi lög og trúa því að við byggjum í einhvers konar kerfi þar sem eru einhverja reglur, það ekki svo. Það bara búið. Nú það bara sá sterkir ræður, við vitum það öll og hinir virðast beygja sig undir það. Og þá ég sérstaklega að vísa í Vesturlönd sem hafa ekki haft dug í sér að gagnrýna Ísrael eða setja á til dæmis viðskiptabann á Ísrael og þora ekki að segja nokkuð skapaðan hlut. Og þá erum við sjálf að eyðileggja okkar eigin kerfi og við eigum eftir að borga fyrir það vegna þess að smáríkin eru þau sem að reiða sig á þessi kerfi. Við reiðum okkur á að það sé ekki bara anarki. En ég vola hrætt það að í anarkínu þá það bara sá sterki sem ræður. Sko. Þú hljóma svolítið eins og Styrmi Gunnarsson. Það fræg tilvitun eftir hann. Ég búin að fylgjast með þessu þjóðfélagi í 50 ár. Þetta ógeðslegt þjóðfélag. Þetta allt ógeðslegt. Það eru engi prinsip, það eru engar hugsunir, það ekki neitt. Það bara tækifærismennska valdabarða. Algjörlega. Og ég held að þannig líði okkur mörgum sem erum búin að vera mjög lengi í þessum heimi. En alltaf... Já, ég ætla að spyrja með einið. En ég meina þetta þín upplifun og sömulegt þetta lýsing á ástandi sem en samt heyri ég að þú telur að ef þetta verður móla niður að þá komi sko miklu verra, kannski svipað þú varst að lýsa með friðargæsluliðana að þeir kannski ná ekki að bæta ástandið, þá náðu þeir að halda einhvern veginn í horfinu en ef þeir fara að þá getum við bara sunka niður í einhvern hrylling. Já. Og erum við þar að ef þetta alþjóðakerfi sem kannski fungerir ekki en kannski tefur einhver mál og algjörlega gagnslaust á þessu leyti og svona, að ef við missum það að þá getum við lent í einhverju hryllilu. Sko heimurinn, þetta svo stórar filosófiska spurningar náttúrulega, maður svona, en bara ég reyna að tala þetta svona út frá eigin reynslu, en sko bara að upplifa til dæmis átökin í Afríku eða verða vitni af því, hvort sem það einmitt í Líbíu, þar sem ég hef líka verið, eða í Sómalíu, Suður-Súdan svo framvegis, að sko, og Kongó. Þú hefur verið sjónavitni af því hvað gerist þegar svona kerfi bresta. Já. Vondkerfi bresta og ástandi verður hryllilegt. Akkurat, og líka sko síðan átt að segja á því, að því að það alltaf gott að setja svona pólitíska eða konfliktlens á þetta, að átt að segja á því, hver það sem benefitar af því að ástandið varir og svona. Og það náttúrulega fullt af mönnum og konum sem græða á því þegar það eru stríð og til dæmis ef þú horfir á Kongó, hverjir græða á því að Kongó hefur ekki fullt, sem sagt með átök við uppreisnarseggi eða hérna í sem sagt austurhlutalandsins, hverjir græða á þessu. Ef að Kongó væri friðsælt land og hefðu bara fullt forræði yfir sínum auðlindum, og nú skuli taka fram að þessar auðlindir sem við erum að tala eru mjög fágætir málmar sem eru í símónum okkar og eru mjög mikilvægir fyrir tækni. Kongó gæti í raunum nánast ráði markaðsverði á þessum málmum.
Þannig að það þarf alltaf að spyrja sig í hverjum einustu styrjöld sem við vitnað, þú veist, hvað er að gerast í Sómalíu, af hverju, hver er að græða á þessu? Og það er það sem er vandamálið. Að við erum nefnilega í heimi þar sem að maður upplifir svolítið það að fyrirtækin, corporations, eru orðin svo rosalega valdamikil að þau hafa miklu meira vald heldur en til dæmis eitthvað smáríki í Afríku. Þannig að við getum, svo eru við hérna að koma inn og reyna að byggja upp við erum að reyna að byggja upp hið opinbera kerfi. Ég hef verið rosalega mikið í því að reyna að hjálpa stjórnvöldum í þessum löndum að byggja upp hið opinbera kerfi. Hvað sem það hefur verið í kringum lögreglu, hvað sem hefur verið í dómsvaldið, þingið þeirra. Ég er búin að vera á mörgum á þessum sviðum í ólíkum ráðuneytum. Og svo ertu að reyna að byggja þetta upp. Vandamáli er að það vill enginn setja pening í þetta. Þú veist, og grundvöllur þess að ríki... Það græðir enginn á þessu. Það græðir enginn á þessu og grundvöllur þess að ríki geti fungerað er að ef að þeir eru með opinbera starfsem, með þekkingu og þetta er langtíma verkefni. Þú þarfst að setja í þetta verkefni og þú þarfst að skuldbilda í 20 ár. Þú þarfst að sjá til þess að það sé einhver hópur af fólki sem fari gegnum eitthvað nám, sem útskrifist, sem getur síðan verið í einhverju, en þetta er ekki sexy, skilurðu. Það er miklu skemmtilegra að setja einhvern pening í einhvern, þú veist, viðhalda ég er ekki að viðhalda, en svona mannúðaraðstoð, þess að þú getur tekið mynda börnum, eða þú ert að grafa einhvern brunn og þetta er svolítið viðlóandi. Þannig að, þú veist, við erum ekkert að byggja alltaf upp þessi ríki og ég hef sérstaklega upplifað þetta í Sómalíu nýverið, þar sem ég nýverið var að hætta, er það að á meðan að ég satt þarna argandi og gargandi það að það þýddi ekki að vera að dæla vopnum og búnaði inn í einhvern her og lögreglu án þess að það væri stjórnsýsla sem gæti hreinlega séðum og verið með dreigið á til ábyrga og ábyrðar. Að það væri demokratist eitthvað svona nei, það er bara dælt í þessa her og lögreglu og þetta er sama á Haítí, þetta er allstaðar sami pakkin. En er ekki þannig að framlögin koma inn að ofan og það er teknar ákvarðanir að dæla þessu í her og lögreglu, þar fá einhver einkafyrirtæki peninga af því að æfa liðið og svo önnur vopnir að keypta öðru, þannig að þetta er eiginlega bara peningar sem eru til þess að fóðra öflug stór fyrirtæki. Já, og svo þar er einhver ákvæðin það að ef ég gefur þessa milljónir inn í þetta þá er komsbúnaðurinn, hann verður að vera frá þessu fyrirtæki, það er oft þannig, en þess vegna er bara svo ömurlegt að horfa upp á þetta, hvar oft áherslurnar eru rangar og bara leika, landið sjálft, þú veist, þarf að taka við þeim peningum sem þeim er gefið og það er oft, og þú sóstu kannski með, þú veist, ólík ríki, með ólíkar áherslur og þannig að þú ert í rauninni ekki að reyna að hjálpa þessu ríki með einhvað langtíma plan, heldur verður þetta eitthvað svona ad hoc og svo núna eins og við sjáum, svo bara þetta kippa þessu burtu. Svo kannski breytist einhver desk officer, skiluru, í Belgíu eða einhver staðar og hann hefur bara einhver aðrar hugmyndir og þá ákveður hann bara að loka þessu verkefni eða hjá Alþjóðabankanum. Þú veist, þannig að þessi ríki eigi ekkert séns með þennan strúktúr sem er í rauninni, þegar ég tala alla þessar allt kerfið eins og að leggur sig, þessi ríki eigi ekki séns og auðvitað eru margir sem eru búin að benda á þetta en við erum svolítið föst. Þannig að ég vil meina, að því ég ætla ekki að vera algjörlega svarsýn, ég vil meina að kannski erum við bara að fara í gegnum eitthvað bara transition period og kannski er hægt að einhverja aðra samræður þar sem að við erum með fleiri sem taka þátt í uppbyggingu þessar ríkja heldur en bara það að í Alþjóðagjaldeyrissjóðnum Afríka er bara nánast ekki við borðið, Mikilvægar ákvarðanir sem teknar Afríku. Þú veist, þeir eru bara með eitthvað 10% atkvæði eða þú veist, það er bara eitthvað 2 gaurar, þú veist, fyrir alveg risastórt svæði. Það er nefnilega vandamálið og þú sér náttúrulega öryggisráðið. Þú veist, það er ekki, Afríka er ekki... Nei, ég ætlaði að spyrja þessu að því að við getum haft á þetta frá sjónarhóli Bandaríkja Trump og líklega, og það er svo margt ekki bara varðandi framlög til Sameinuðu þjóðanna og gagnrýni og þróunar samvinnu og þarfandi götunum sem bendir til þess að
Og lífin hann segir, vill ekki taka þátt í alþjóðasamkomulagum loftslagsbreytingar, hann virðir ekki alþjóða glæpadómstólinn og þar undir gotan. Þannig hann bara að kippa Bandaríkjunum út úr þessu kerfi sem að mörguleiti voru byggða Bandaríkjunum. Líklega með það sjónarmið að það færi Bandaríkjunum betur sem stórveldi, að eiga bara samskipti við hinn stórveldin og þau ákveði hvernig heimurinn eigi að vera og hann þurfi ekki þetta svæði sem átt að vera tryggja eitthvað svona jafnræði og eitthvað slíkt. Hann bara trúir á hinn sterka og telur að hinn sterki eigi að nota afsitt og hegða sér svolítið þannig. Hinum megin eru við kannski með suðrið og þú nefndir hann að BRICS og það svona sem að hefur náttúrulega elfst stórkostlega. Ég meina Kína með að við verðlag öflugasta hagkerfi í heimi og Indland er að stækka og þetta eru miklu öflugri núna suðrið heldur en var fyrir 30 árum eða 60 árum og þau hafa gagnrýnt þetta kerfi með öðrum hætti og telja það og tekið undir margt af því sem þú ert að segja að þetta sé kerfi raunverulega sem að ítur undir misnotkun gömlu nýlenduveldana á nýlendu sínum. Er þetta merki eitthvað svona að sá hluti þar sem að 80% jarðarbúa búa í söðrinu eða ekki á Vesturlöndum er eitthvað merki það að þar sé vilji til þess að byggja upp eitthvað alþjóðakerfi sem að geti tekið við? Já, BRICS er náttúrulega þetta er miklu stærra kerfi heldur en Bandaríkin. Þetta er orðið, við erum með þrjá, kannski við erum með Evrópu, við erum með Bandaríkin og við erum með BRICS. Og þannig að BRICS er vissulega að skáka meiri efnahagslegt afl, miklu meiri auðlindir og miklu meiri hagvöxtur. Því að Bandaríkin eru náttúrulega komin á þann stað að þetta er skuldugasta þjóð heims og margir vilja talja að þetta er ekki bara Trump, þetta er löng saga. Margir vilja talja að Bandaríkin séu bara hreinlega komin á ystu nöf í skuldastöðu sinni og hafi bara ekki hreinlega efni á því að halda áfram þessari vegferð sem alþjóðalögreglan og að þetta sé svona ákveðin desperation í amerísku samfélagi núna en Trump hann er svolítið skitsó í þessu vegna þess að ég held að einhver sagði að hann er bara sammála síðasta ræðmanni, skilur þú veist, það að ætla það að Trump sé með eitthvað rosalega þetta sé eitthvað svona, Elon Musk er tæta allt í sundur, þú veist, en mér finnst bara Trump vera pródukt af amerísku samfélagi síðastlina, 2 áratugi frá því að nýfrjálshyggjan, kom inn og mér finnst bara Bandaríkin bara, ég segi alltaf horfum á þingið í Bandaríkjanum. Langmest af þessum þingmönnum eru keyptir. Þannig að, og þeir hafa í fleiri ár, það er trilljón bandaríkjadala sem það er 1000 miljardar bandaríkjadala sem fara í Pentagon, skilur við, í defense. Og þeir eru ekkert endilega að lækka það. Þeir eru að tæta í sundur eitthvað social security fyrir einhverju ellilífisþega, Þú veist, þannig að og þróunarsamvinnu. Já, Samir ekki rétt í Bretlandi en mér finnst þetta bara ólíkarkarnir eru komnir við völdin og þannig að þeir eru bara að skafa undir sem er í pening. En ég held líka bara Bandaríkin faksúalt hafi kannski bara ekkert efnaði endilega að halda áfram að borga undir alla þessa mannúðaraðstoð, að borga undir allt þetta herbröld sem er ekki þeim endilega eins og að gefa þetta eitthvað. En ég þannig að mér finnst Bandaríkin einhvern veginn, þetta er bara hegemónið sem er núna að draga sig saman og það er ljótt þegar það gerist, það er erfitt. Og núna er bara heimurinn stendur það er bara, ef þú horfum á Afríku að það eru Kínverjarnir, ég held að þeir séu, ég las þetta einhvers stað nýlega, þar sem þeir eru bara viðrifnir held ég 75% uppbyggingu á höfnum í Afríku. Þetta er bara einhverja svona sjúklega tölur, og hagvöxturinn sem á eftir að gerast, hann er ekki í Evrópu eða Bandaríkjunum. Hagvöxturinn er náttúrulega í löndunum í suðri. Og allra síst í Evrópu. Þannig að, þetta eru örar breytingar og það er ýmislegt jákvætt við þessar breytingar að vera að fara yfir í meiri fjölpólaheim heldur en þetta unipólarheim, En bara Bandaríkin eru, þetta er, mér finnst ágætt ef að Bandaríkin verði ekki áfram svona rosalega ráðandi afl
í okkar alþjóðastofnunum vegna þess að það kannski partur af vandamálinu hvað Bandaríkin hafa einmitt eiginlega nánast rekið alþjóðakerfið. Við þurfum fleiri raddir inn. Við þurfum miklu meiri þáttöku úr suðrinu til þess að taka þessar ákvarðanir. Þetta búið að vera allt og mikið eins og ég sagt top down ákvarðanir teknir af örfáum ríkjum heims og svo bara restin einhvern veginn bara verður að sætta sig við þar ákvarðanir. Það getur verið erfitt fyrir suðrið að ná tökum á þessu kerfi vegna þess að það er sumuleyti varið fyrir því. Það er hagsmuni Bandaríkjanna og stórveldana og meira segja gamallarna nýlenduvelda í Evrópu eru varin inn í þessu kerfi. Sérstaklega með einmitt eins og ég talaði viðskipt og verslun Þú veist, það er passað upp á það að það sé ekki allir markaðurinn opinn og það er gert með alls konar, þú veist, bananin má ekki vera, þú veist, bananar með ekki vera nema svona eða það er ákveðin gæða eftirlit og allt kemur þetta í veg fyrir að það sé að Afrika geti flutt inn, þú veist, það er alls konar svona. Vegna þess að kerfið hefur verið notað til þess að gæta hagsmuna vestrænna stórfyrirtækja. Það er bara máli, en Afrika, ef við horfum á Afriku, það er náttúrulega, þetta er alveg rosalega rík álfa af málmum og allskyns auðlindum. Þetta er rosalega ung, langflesta þessu er bara ungt fólk í Afríku, gríðarlega vöxtur, en engu að síður að þá stöndum við samt fram fyrir því að það eru ákveðin uppgjör held ég sem er að eiga sér stað vegna þess að þetta er náttúrulega öll þessi lönd, allar þessar öll landamærin eru bara skrifuð, þú veist, í flýti sumt að þessu í lok stríðs og þegar þær fengu sjálfstæði og mér finnst einhvern veginn, ok, nú er uppgjörið í Afríku. Við vorum í Evrópu með 100 ára stríð og landamæri færðust á, þú veist, í Alsas, þetta er búið að vera Þýskaland og Frakland, ég veit ekki hvað ást. Afríka hefur bara einhvern veginn ekki, það er ákveðin uppgjör sem eiga sér stað vegna þess að Vesturlöndin eru líka bara búin að vera fjárfesta í alls konar dúbíu skæm í Afríku sem að hendaði þeim og þannig að það er ákveðin uppgjör sem á sér stað og það, maður bara vonar einhvern veginn að það verði meiri lýðræðisvakning í Afríku vegna þess að ástandið til dæmis í Sahel og víða á þessum og í Austur Afríku er skelfileg. Ég meina þetta eru átök sem að sér ekki fyrir endan á og hvað gerist? Það er aftur þetta, hvað gerist þetta fólk, það leggur land undir fót því það sér ekki annars kosta völ en að koma til Evrópu. Og okkar innviðir er að hrynja vegna þess að við viljum ekki skatta ríkt fólk, það má ekki skatta ríkt fólk. En það sem líka verið að gerast er það að það er ákveðin, ég held að það sé líka Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn með sína nýja frjálshyggju, það er þetta að alltaf að vera að þegar við koma inn í ákveðin ríki í Afríku til dæmis, það er fyrsta sem er sagt já, þú eru að draga saman í ríkisrekstri til þess að koma skuldun, það er aldrei talað nei, nú bara skuldar eftirgjöf, nú það bara að dæla hér peningum til þess að hjálpa, nei, það er alltaf að byrja á því að tala já, það er bara að draga saman ríkisrekstur, þetta austerity. Austerity drepur allt vegna þessi lönd, ef þú setur ekki peninga í bara menntakerfið og heilbrigðiskerfið og byggir upp innvegi, þá á þetta land ekki séns. Það er líka bara saga allra landa að það var gert með opinberum aðgerðum í Bandaríkjunum, í Kóru, í Japan, í Evrópu eftir stríð. Það hefur alltaf verið leið ríkja til þess að lyfta sér upp. Akkurat. Það hefur verið bara skýr atvinnustefna ríkisins og fjárfestingarstefna sem hefur byggt upp samfélögin. Já. En þessi samfélag sem hafa ekki grunninnviðina, við erum í Evrópu þar sem við horfum á þau grotna út af þessari stefnu, en í löndum þar sem að innviðinir er ekki eins og til að þá er það náttúrulega veldur því að þau get ekki risið upp. Það er bara málið. Og þess vegna er þetta svo grátlegt. Þetta er þröngvað upp á þau af alþjóðastofnunum. Það er bara málið. Og sérstaklega hefur þetta er bara sárt að horfa upp á þetta vegna þess að einmitt þetta er óréttlætið er þannig Haítí er alveg ótrúlegt case vegna þess að Haítí þurfti að borga Frakklandi tilbaka fleiri milljarða vegna þess að þeir þurfti að borga tilbaka af því að þræla eigendurnir þeir eru að fá peningana tilbaka því þegar Haítí fekk sjálfstæði. Þetta er svo galið. Síðasta borgun var bara eitthvað 1950 eitthvað 40, þannig að þessi lönd og eins og ég segi sem að við erum ég veit ekki hvernig að við reynum að horfa eins dálítið lengra fram í tíman einhver svona 100 ár fram í tíman
af því að ekkert varir eilíf. Þess vegna finnst mér svo interessant að sjá fólk þegar Trump fyrir að tala um að ráðast inn í Grænland og þú veist að það er bara NATO mögulega verið ekki til og maður svona bara, heyrðu þetta kerfi ennú bara 60 ára gamalt sko. Við látum eins og þetta hafi bara verið bara að eilífu. Það er ekki að verða engin landamæri að eilífu. Við getum fundið okkur á einhverjum tímabúndi í einhverju United Nordic landi skiluru. Ísland verður ekkert sjálfstætt ríki það sem eftir þangað til jörðin bara hreinlega, þú veist, Svo getur ekki veltið fyrir okkur hvort að Ísland sé sjálfstætt ríki með að við hvernig Trump talar Grænland, hvort hann líti ekki bara sömu augum á Ísland. Hann telli þetta að vera hlut á sínu áhrifasvæði með hennan varnarsamning frá 1951. Já, en ef að það verði þannig að ef að Íslendingar hegða sér ekki varnarmálum eins og hentar Bandaríkjunum þá munum við bara taka þetta. Er það neitt varðandi að það er möguleiki að Trump og margir í Bandaríkjunum líti svo á að þessi tími alþjóðakerfisins er liðin, Bandaríkjun verði að nýta styrk sinn sem í stórveldi í fjölpóla heimi, það sé öðruvísi staða heldur en í einpóla heimi, þar sem að hugmyndin var svo að Bandaríkjun myndu svona stýra heiminum í því að verða eins og Bandaríkjun sjálf, sem að var svona réttlætingi fyrir alls konar hernaði og líka þróunarsamvinnu og fleiri verkefnum. Að Bandaríkjun draga að sér höndunum önnur suðrið að rísa upp, miklu meira afl núna og líklega íhuga hvernig eigi að móta nýtt kerfi. Man heyrir svona jafnvel á þér að ef við viljum að nýja kerfið verði með réttlæti að þá sé líklega að það verði til í suðrinu heldur en á Vesturlöndum. En Evrópa, gamla Evrópa er þarna einhvers staðar á milli og stundum við tala hana sem pólitíska heild með sameiginlega hagsmuni en það er það ekki. Hún er mjög háð þessu alþjóðlega kerfi, svona staða hennar í heiminum hefur verið sterk meðal annars út af þessu kerfi í skjóli Bandaríkjanna og Bandaríkjamenn hafa svona haft Evrópu með sér í uppbygginguna á þessu vegna þess að töldu sig að haga því að hafa bandamenn og hafa fleiri atkvæði í Sameinuðu þjóðunum og fleira, svo dregur Bandaríkjanna að sér höndunum. Evrópa hefur ekkert afl til þess að halda þessu kerfi gangandi? Ekki séns. Hvað verður gömlu Evrópu þeirra? Nei, þetta er nefnilega það sem ég hef verið að horfa upp á áhrif Evrópu bara í Afríku dvína mjög mikið sko. Á einhverjum tímapunkti voru það yfirleitt Bretarnir og Evrópusambandið sem voru svona stóru, þeir sem voru mikið hlusta og höfðu mikið lítök við það en sko eftir því sem að framlag þeirra hefur dregist saman því náttúrulega bara minnkar þeirra áhrif. En það er ekki bara þannig, þetta er líka sko eins og til dæmis áhrif Frakklands í gömlu nýlöndunum, það hefur verið mjög brútalt sko. Þannig að Afríkuríkin horfa miklu meira til BRICS, til Kína, alveg sérstaklega og ég held líka það, þú veist, það er ákveðið atmó sko í Afríku, þau verði náttúrulega bara líka svolítið að standa sjálf í einn lappir og það er svona alls konar vandamálið að Afríka var strúkturur þannig að þetta snýst allt að draga hráefnið út úr Afríku. Þannig að viðskipti og verslun á milli Afríkuríkja er mjög lítil því að þetta snýst allt að ná í hráefnið út. Og þetta er eitthvað sem að Afríka verður og er mikið að skoða einmitt, að fara að byggja upp einhvern infrastruktúr sín á milli. Afríkubandalagið, já. Og þannig að það er margt sem að getur gerst sem er jákvætt í Afríku ef að við hættum okkar í hlutunum í gegnum okkar hergagnariðnaði, ég er Royal We sko, norðrið, ef að við leifum þessu að blómstra, vegna þess að, eins og ég segi, það er svo mikill iðnaður við vopnasölu og vopnasmygl í Afríku í dag. Þannig að við verðum alltaf follow the money, verðum við að svona horfa í og líka bara horfa í hvað er raunverulega proxystríð, af hverju er proxystríð og hver er það sem hagnast að þessu proxystríði út af til dæmis kóbaltnámanum í Kongó. Ok, ég er bara að tala um vandamálin, lausnin. Það er þetta að finna hana. Þess vegna nefndi ég kannski Evrópu og Evrópa er svolítið ekki bara út af þessu málum, heldur líka bara út af öryggismálum, þar sem að
Þú nefndir að kannski bara NATO að líðundur loka, það geta verið að hverfið eitthvað en það verður umlega ekki það sama það var og ég meina Trump búin að marglýsa því yfir, hann ætla ekki að verja lönd sem ekki borga í pottin sem að stór hluta honum á að renna til hergagnkaupa frá Bandaríkjunum og ég meina það kannski var NATO alltaf þannig en ég meina þetta svolítið afhjúpun á því að þetta eiginlega svona hálfgerð fjárkúunar bandalag sko. En ekki NATO bara til þess að verja okkur gegn Rússunum, það ekki aðalmálið? Er það ekki það sem okkur selt að sko ef að Rússarnir eru NATO þarf ekki að vera til ef Rússarnir eru ekki síðan sem einhver vá, ekki satt? Það einhver gamalt frasi að NATO sé til þess að halda Rússunum úti, Bandaríkjunum inn í Evrópu og þjóðurinn niðri. En núna eru Rússarnir á leiðin í Evrópu, Bandaríkjunum á leiðin út og þjóðverjar að herfaðast. Þannig að þetta blágætis lýsing af því að alveg sama hvort að NATO verið til að þá það búið að umbreytast. Já, akkurat. Nú mættum við ætla að Evrópa þyrfti bara mjög hratt að endurskoða öryggis hagsmuni sína og sumleiti, ég veit ekki hvort það sé endurskoðun en það bara fara allir í því að bara svara Trump með því að auka mjög hervæðingu. En það til líka að endurskoða svolítið stöðu sína í heiminum og það ekkert víst að þessi hagsmuni Evrópu að fylgja mögulega Bandaríkjunum í eitthvað tollastríð gagnvart Kína, það getur bara skadað mjög efnahag Evrópu eftir að hafa misst orkuna frá Rússlandi, að missa síðan viðskipti við Kína og þannig að Evrópa getur lent bara í stórkostlega vanda í þessum breytta heimi. Ég hef svolítið mikið verið að spá í sko hverju að því nú verið að tala mikið það að við þurfum, ég meina það nú flestir ekkert endilega á því að við þurfum einhvern her, það verið að tala betra eftirlit, það verið að tala að efla sem sagt landhelgisgæslu og eftirlit, það verið að tala að við þurfum betri analýsingu, ég algjörlega á því að við höfum sofið á verðinum sko. Við Íslendingar. En ég pirra mig rosalega á því þegar við förum að tala það í samhengi við eitt stríð sem að í rauninni þarf að ljúka. Og það besta sem gerist það að ljúka þessu stríði með einhverja langtíma lausn vegna þess að það að ætla að mynda á alla okkar öryggistefnu á þessu stríði sem í Úkraínu það er og hervæðast, ég ekki að tala að því ég sé suma vilja sjá eitthvað svona hervæðingu en mér sýnist nú vera svona ákveðið sensible svona, þú veist, það það sem maður að sjá út frá ríkisstjórninni, það ekkert endilega verið að tala að vígvæðast sko, en ég bara skil ekki sko, það hlýtur að vera númer 1, 2 og 3 að ljúka þessu stríði og að diplomasían komi þarna inn til þess að það náist einhver samstæðu endaloka þessu stríði. Við hljótum öll að vera saman í það. Ef það gerist, erum við þá að byggja allar okkar öryggisstefnu á því að verjast Rússum? Er það í alvörunni þá, þurfum við þá að vera að kaupa allt þetta dótari til þess að því fyrir mér þetta bara svona, ég horfi á það að einhvern tíman fyrir síðasta ári, það komst enginn inn á bankansinn í nokkra klukkutíma því að Microsoft eitthvað klikkaði. Þú veist, við erum að tala það að nú allt að verða drifið af að gervigreind. Allt okkar líf í símanum, allt okkar líf í einhverju neti, þú veist, einhverju kláti og þannig að þegar við förum að tala öryggi, ég miklu meira á því að við þurfum að vera að tala öryggi í sambandi við, þú veist, erum við sjálfstæð með okkar eigin, hvað gerist ef að lokast á útlönd, hvað gerist ef að við erum hökkuð, hvað gerist ef að, þú veist, það þessi, bara upp á, vörur til Íslands, upp á fæðuöryggi, þú veist, mér finnst við þurfum að skoða þetta í miklu breiðara samhengi vegna þess að þessi, ég ekkert að draga úr því þessu hræðilegri árás Rússa á Úkraínu. En við hljótum að vera bara með það markmið númer 1, 2 og 3 að þessu stríði verða ljúka vegna þess að stóru verkefnin eru þarna úti og við erum ekki að horfa á þau. Og öll okkar sérstaklega eftir að Bandaríkin nú búin að snúa sig við og eru farin að hóta þarna innrásin í Grænland að þá mitt, þú veist, þetta mjög óþægileg staða fyrir okkur að því við erum algjörlega undir verndarvæng á þessu ríki og ég hef náttúrulega séð það Kristrún segja, já, við megum ekki og fleiri hafa sagt, þú veist, við megum ekki hlaupa upp til hand og fót og panika, sko Trump hann í x mikinn tíma, þetta fólk sem við höfum, eða sérst fyrirgefur land sem við höfum átt í farsælu samstarfi við. En við þurfum bara samt að vera svolítið, mér finnst við verða að fara miklu nær Norrlöndunum, við þurfum ef við erum að tala líkt þenkjandi ríki, við þurfum að fara og víðar, sko, Norður-Evrópu
hvað sem það þú veist, Belgía eða við þurfum að fara að því að aftur kem ég að þessu heimurinn hann algjörlega molnað niður eins og við þekkjum hann, það að segja reglurnar og ef að við smáríkin í norðrinu stöndum ekki saman og erum ekki með skýra stefnu og þá minn ég í langtíma stefnu, ekki þú veist, þetta 4 ára kosningadæmi heldur skýra stefnu það að það helsta váin í heiminum samþjöppun auðarins sem að gera út af við okkur. Men, veist, það eru stórfyrirtækin, það að sjá, Bandaríkjunum klárlega, þú veist, það eru örfáir sem eiga orði meira en helmingurinn af heiminum. Þetta vá, þetta öryggisvá. En við lifum í samfélagi sem að trúir því að það að hemja auðsöfnun ríku sé eiginlega bara brot. Já, má náttúrulega ekki skatta fólk sko. Að það eyðileggi ríki. Já. Það það sem er gegnum gangandi mantra sem gengur. Að það að skattleggja hinn ríku muni draga mátt úr samfélagunum og eyðileggja þau. Já. En þú ert að segja að það sé þveröfugt, það sé auðsöfnun hinn að fáu. Sem að eyðileggi. Og það það sem við horfum upp á vegna þess að þetta eru stórfyrirtæki og áhrif sem eru miklu sterkari heldur en okkur ríki hérna í Afríku sko og að ætla að standa upp í gegn þeim bara nánast bara ótækt vegna þess að ég líka frá Sierra Leone, það sem ég verið, þar voru til dæmis, sko það sem gerist það að fyrirtækin fara inn, gera samning við lokal stjórnvöld og það að fá einhvern strax að geta grafið í einhver ár, þú veist, og hafa þá aðgengi að námanum fyrir slik. Pólitíkusarnir fá einhvern pening fyrir, eitthvað smottir í, lítið að þessu fyrir til fólksins, yfirleitt ekki neitt. Svona þetta rekið. Og þetta eitthvað sem að sko þess vegna þegar við tölum þjóðnýtingu, ég ekki hissa ef við myndum fara að sjá í auknum mæli þjóðnýtingu í Afríku á mörgum að þessum námum og þannig að skilirinn okkar munu líka breytast í Evrópu varandi bara þetta eins og ég segi þegar hlutinni fara að verða dýraritt en þetta Við þurfum ekki að fara langt í söguna Helen til að sjá að þegar það eru hugmyndur þjóðnýtingu eins og í Íran var ekki 54 eða 56 að þá bara valdarán Ásteipu mastóli Já, akkurat Þannig hefur sagan verið Já En hvort að CIA hafi burðina til þess að halda þessu áfram núna, ég veit það ekki, en þetta staðreynd og líka eitt sko, núna við erum öll með síman okkar, við erum með aðgengi í allar upplýsingar. Já, það nú svolítið skammtaður til okkar. Já, sko, það fyrir eftir í hver þú leitar, náttúrulega, en ég vil meina það að ef þú hefur áhuga á því, þá getur þú fundið upplýsingar. Jú, ef þú horfir bara rúf þá náttúrulega heimsmyndi náttúrulega kannski bara streymið sem að kemur inn á samfélagsmiðlinn það ekki kannski gott en með því að leita uppi að þá getur þú fundið það og margt af þessum sko kenningum fyrir einhverjum árum síðan sem að fólk var bara úthýst sko bara í dag staðrendir þú veist og fólk bara þú veist þarna auðurinn, það þessi sem stjórnar þessu svona gengur þetta fyrir sig við vitum alveg hvernig heimurinn gengur fyrir sig Við bara veitum ekki hvernig við erum að breyta honum og ég held að líka, ef við byrjum bara, ég vil meina, við verum að byrja lokal og ef við Íslendingar getum ekki gert þetta heima fyrir, þá náttúrulega mjög erfitt fyrir okkur að fara út á alþjóða vettvang og ætla að tala fyrir einhverjum umbótum og efnahagslega og réttlæti og mannréttindi ef við erum ekki sjálf að vinna að því. Þannig ég myndi segja hérna á Íslandi og ég hef sagt þetta áður, Núna þetta sama gerast á Íslandi. Við erum náttúrulega búin að vera með ríkisstjórnir hér sem að hafa bara unnið í þágu sérhagsmuna og síðan ertu núna með sko tækifæri þar sem einhver vilji til þess að reyna að breyta einhverju. Ég vola hrædd að ef það verður ekki dregið úr þessum vaxandi ójöfnuði bara á Íslandi sem gríðalegur að þá stöndum við frammi fyrir því að hægri öfgaflokkar muni komast hér að alveg eins og að gera í Evrópu. Við verðum að byrja heima fyrir við verðum bara að horfa á efnahagslegt órættlæti valdið sem fyrirtækin hafa áhrif fyrirtækja á ákvörðunartöku í stjórnmálum þetta byrjar heima fyrir en ég bara segja sko að heimurinn stendur frammi fyrir því að við erum ekki lýðræði á undanhaldi sko lýðræði bara á Vesturlöndum bara á undanhaldi vegna þess að fyrirtækin eru orðin alltof þau greiða nú fyrir að fyrst ekki einu svona skatta sko, mjög víða. En já, Helena, kannski... þú hefur að fylgjast með og starfa víðar heldur en
flestir og verið á svæðum þar sem eru svona átakarsvæði og margt getur gerst á skömmum tíma. Það er svolítið vinsælt að vitna í Lenín þessa dagana. Setningin hans einhvern veginn þannig það eru stundum líða áratugir þar sem eiginlega ekkert gerist en svo eru það bara nokkra vikur þar sem heilir áratugar líða. Erum við á slíkum tíma að núna er svo mikil degla og breyting í heimskerfinu að það við erum að horfa á áratugi líða á nokkru vikum. Erum við þar? Já, ég held það. Ég horfa á þetta aftur út frá sjónarmiðinu að vera starfandi í Afríku. Af því að við erum ekkit, við fylgjumst ekki með, við sem erum að horfa á fréttir á Íslandi eða í Bretlandi, við erum ekkit að fylgjast með því sem er að gerast þarna í suðrinu, En það eru gríðarlegar breytingar sem eiga sér stað. Það er líka bara tækni framfærnar eru svo klikkaðar. Það er engin tilbúin í þessa gervigreind, Það er engin tilbúin og líka þetta að störfin, það er talað 400 milljónir starfa sem munum bara, hverfa í Evrópu á næstu árum. Hvar stendum við fram? Eru við tilbúin? Nei. Eru kerfin okkar tilbúin? Nei. Þannig að ég vil meina við séum á þannig tímapunkti og við þurfum fólk sem er órætt og við þurfum fólk sem er tilbúið til þess að reyna, mér til dæmis Ísland það sem fyrir taugarnar á mér er það að við getum ekki held ég að halda áfram að operita á einhverjum 4 ára tímabili. Við verðum að vera með langtíma stefnu og við verðum einhvern veginn að sameinast þessa stefnu. Þess vegna er svo mikilvægt að stjórnmálin hérna séu inclusive, að það sé þegar þú ert að ákveða einhverja stefnubreitingu, hvort sem það er utanríkispólitíkin okkar eða sérstaklega í tengslum við bara hvernig ætlum við að byggja upp betra skattkerfi. Það þarf að vera miklu breiðari hópur af fólki sem að ræðir þetta og kemst að einhverju sameiginlegri niðurstöðu sem er ásættanlega fyrir þjóðfélag okkar til þess að vera með langtíma bara hvernig við ætlum að bregðast við breyttum heimi. Við getum ekki verið að operata þetta eins og í gamla daga, það er bara eitthvað 4 ára kosningatímabil og svo getur við bara farið og breytt öllu. Við verðum að vera með langtímaplön. Helen, takk fyrir að koma hérna við á Rauða borðinu heimsóttinni til Íslands. Mín var ánægjan. Alltaf gaman að tala við. Takk. En við höldum hérna áfram við Rauða borðið að reyna að skilja þennan heim sem er alltaf að breytast og breytist hraðar. Þannig við höfum varla undan. Næsti kafli er eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Ef við talsvert farið fyrir fréttaflutningi hérna úr Mjódd, svo ég ákvað að gera mig bara ferð og athuga hvort ég finn ekki bara hreinlega þessa hverfiskelfa hérna úr Breiðholti. Hvað heitir þú? Þetta er Bergsteinn. Sæll Bergsteinn, ég heiti María Lilja hjá Samstöðinni. Ertu hérna úr Breiðholti? Já. Búin að búa lengi? Nei, stutt. Ekki svo? Nei. Hefur þú eitthvað orðið var við svona klíkumyndun og erfiða stemningu hér í Mjóddinni? Nei, ekkert orðið var. Ég er nú voðalega lítið hérna, ég er ekki marktækur í sambandi við það. Nei, en þú hefur heyrt af þessu? Já, en ég hef ekki orðið var við það. Hvað finnst þér að við getum gert betur svona sem samfélag fyrir krakka sem að kannski haga sér ekki alltaf eftir reglunum? Já, ég kann ekki svar við því en það er alltaf ekkert verið að gera fyrir þessa krakka. Það verður einhvern veginn að til dæmis á þessum vesinni sem við erum að heyra hér í Breiðholtsskóla, það verður að taka á þessu einhvern veginn rækilega. Þetta er ólíðandi að hafa þetta svona. Ertu með einhverja hugmyndir? Ég minna, það er bara með eitthvað meira fyrir þau að gera eða? Já, það takir mér langan tíma að segja þær hugmyndir þar sem ég. Já, ég hef nógan tíma. Nú, það verður einhvern veginn bara eins ég segja. Það verður að þegar svona er komið, þá verður hreinlega að setja þessa krakka í sér skóla. Sjá hvort þið get ekki það. Það voru til skólar hér áður fyrir, sem er mjög stutt og síðan með að segja. Nú er ekkert gert fyrir þessa krakka, ekki neitt. Svona hjálpaðum að beygja sig og rétta braut. Það er nú það sem er, já. Beinaði þangað. Þakka kærlega fyrir. Bless. En má ég spyrja þig, ertu úr Breiðholtinu? Þetta er uppalinn hérna í Laugarnesinu og við fluttum hérna með fyrstu mönnum hérna í Eyjabakkanum. Og það er best að vera í Breiðholti? Þetta er það best. Þú segir mér að þú hefur ekkert orðið var við þessa, það hefur verið fréttaflutningur núna síðustu daga af einhverjum svona hópamyndunum hér í Mjódd
braut? Ég hef bara ekki séð það. Nei, það hefur farið fram hjá mér. Þið betur fer. En þetta eru einhverjum óþekkir krakkar. Erum við að gera nógu mikið fyrir krakka hreinlega og sem samfélag, bara svona til þess að láta þeim líða betur og svo þau svona, beina þeim og halda þeim inn á réttri braut? Ég veist að það er réttasta sem þú segir. Svo þakka ég fyrir mig. Má ég vita hvað heitir? Gunnar heiti ég. Takk hérlega fyrir Gunnar. Bless, bless. Og hafa það sem allra best. Já, þakka þér fyrir, þú líka. Ég hef enn ekki fundið ungmennin, en ég held áfram að spyrja hér fólk á förnum vegi hvort og hvernig megi taka á málum þessara óþekku drengja, mér skilst þetta séu drengir, og þannig að já, tók ég við, verið áfram með mér. Ég heiti Sigurður. Og hefurðu átt heima í Breiðholti lengi? Ég á ekki heima í Breiðholtinu. Ég átti heima hérna í 18 ár. Hérna uppi. Svo flytti ég á Langholtsveginn og búin að búa þar síðan. Já, þetta eru góð hverfi, bæði. Ég er svona viðlöfandi. Já. Og hefurðu heyrt fréttir af einhverjum óþekkum unglingum hérna síðustu daga? Jú, maður er svona heyrt það, en þeir hafa ekki verið á vegi mínum. Nei. Það er talað Það er náttúrulega mjög oft hérna út, sko. Það er aldrei neini sérstaklega óþekkir unglingar þar. Er þetta kannski, er full mikið gert úr þessu kannski að þínu mati? Það gæti verið. Reyndar hef ég ekkert farið þarna og reynd að kíkja þarna upp í Breiðholti. Ég er svona ekki trefin að þeir skipta mér að því allavega. En sko, nú man ég eftir því sem barn að það hafi verið svona óþekkir unglingar í hverfinu og það er svona eins og að þetta sé nýtt vandamál að þeir virðist í fjölmiðlum. Já, þetta getur nú verið sko, það sé, alltaf þetta sé ekki líka eitthvað svona blessuðu foreldrunum að kenna. Gæti ég myndi með það. Já, ég er búin að ala upp öll sko allavega og svolítið að ég veit svona einhverslegt þetta þannilega. En ég var ekki með neinum vandræðum. En hvað getum við gert sem samfélag svona til þess að taka betur utanum með þennan ungdóm okkar og láta þeim líða betur? Ég veit það ekki. Það er náttúrulega einhverslegt að gera. Og stundum dugar ekkert nema harkan. Stundum dugar allt annað en harkan. Og það verður að fara eitthvað milli við því. Sumir þurfa að fá hörku til þess að gefa sig. Aðrir bara duga við góða siði. Kannski bara meira að gera? Alveg örugglega. Það er eitt sem að mér hefur fundist aftur, hafa farið aftur, að gefa börnum of mikið frelsi. Já, að segja mig hvað þú heitir? Já, ég heiti Sigurbjörg. Ég er svona velta fyrir mér, það hafi verið fréttaflutningur og hefur verið hérna úr Breiðholti að það sé mikill órói og vandræðúlingar. Ég nú hingað komin svo litið til þess að kannski leita þá hreinlega uppi, en hefur þú orðið eitthvað vör við þetta? Ég bý ekki upp í Breiðholti, ég er bara lesið þetta í fjölmiðlum, það getur afskaplega leitt. Það tengir svolítið Breiðholtsskóla, skils mér. Já. Hvað getum við gert fyrir krakka sem að eiga svona erfitt uppdráttar verist vera? Já, við þurfum bara að hjálpa stað við að leysa þetta. Einhvern nátt, ég veit ekki, það hljóta að vera til einhverja leiði til þess. Fólk þarf að hefja samtal. Já, mikið rétt. Finnst þér það vanta svo litið? Já, ég reikna með því, fyrst ástandið er svona. Manstu, nú minnist ég þess að svona, þegar ég var alast upp, þá voru svona hverfiskelvar. Þetta er svo sem ekkert nýtt vandamál eða það? Ég var ekki vör við þetta, ég var alast upp. Nei. Ertu úr hvað hverfist þú? Ég ólst upp í Njarðvíkunum og þar var mjög gott samfélag og margt í gangi fyrir krakka. Þannig það var gott að alast upp þar. Heldur þetta sé mig þetta að sé kannski bara lítið, það er bara ekki nóg fyrir þau að gera? Já, ég veit ekki hvað það sé, það er spurning það gæti verið. Líka bara það að fólk þarf að hefja samtal og reyna að finna einhverja leiðir til að leysa þetta. Allavega er það mitt álit á þessu. Þakka kærlega fyrir þetta. Já, bara takk sömuleiðis. Já. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau
sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Já, komið sæl og velkomin aftur hér að Rauðaborðinu. Nú ætla ég að fá að skjóta hér inn svona aðeins örstutt, fyrir utan dagskrána, menn hjá mér hún Guðbjörg Ása, Jóns Huldudóttir, aktivisti, vertu velkomin. Takk fyrir. Það bárust seinna í dag, og eins og ég sagði utan dagskrár, fregnir af því að það yrðu mótmæli á morgun, eitthvað sem okkur langar svolítið að segja frá. Hverju er það mótmæla? Félagið Ísland-Palestína stendur fyrir mótmælum á morgun fyrir utan ríkisstjórnarfund klukkan 8:45 í fyrramálið. Þessi fundir eru haldnir núna við Hverfisgötu 4. Á þessum fundi erum við sérstaklega þessi fundir er skipulagður sérstaklega til þess að fara fram á að forsætisráðherra standi við orð sín varðandi viðskiptaþvinganir gegn Ísrael. Ég get kannski bara vitnað í orð hennar, en við erum eiginlega að biðja ríkisstjórn Íslands að eiga frumkvæði að viðræðum við Norðurlandaþjóðirnar hvernig er hægt að snúa sér í því að setja á viðskiptaþvinganir við Ísrael, og já, svona langar að vitna bara í orð hennar, ef ég má bara lesa bara gjörðu svo vel. Þetta segir Kristrún Frostadóttir, forsætisráðherra, í fyrra fyrir réttu ári síðan í grein á Vísi. Ef Ísrael virðir að vettu í ályktun öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna, ættu íslensk stjórnvöld að eiga frumkvæði að viðræðum við önnur Norðurlandaríki mögulegar efnahagslegar og pólitískar þvingunaraðgerðir gagnvart Ísrael. Ísland verður að leggja sitt af mörkum á alþjóðavettvangi. Þannig að þarna er hún ekki bara að tala viðskiptaþvinganir, heldur líka diplómatískar, bara stjórnmálasambands slita. En og svo er önnur, það kom viðtal við hann á Vísi í maí í fyrra. Það fer að verða ár síðan líka. Þetta er þegar að Kristrún er ennþá í stjórnarandstöðu, sjálfsögðu. Ef við værum í ríkisstjórn, þá þyrfti að sýna sama siðferðisþrek þegar að kemur að þessu baráttumáli og almenningur á Íslandi hefur sýnt. Við erum í mjög sterkri stöðu til að nýta rödd okkar á alþjóðasviðinu, bæði í að vera mjög sterk þegar kemur að fordæmingu, halda á lofti okkar sérstöðu þegar kemur að sögu og tengslum okkar við Palestínu, en líka að fara fyrir því og leiða samtal við Norðurlandaþjóðirnar að við sjáum pólitískar og efnahagslegar afleiðingar af því að Ísrael virði að vettu í allt það sem alþjóðasamfélagið er að þrýsta á þessa dagana. Þarna talar hún líka þessa fordæmingu, en við vitum að íslensk stjórnvöld, fyrri ríkisstjórn og þessi ríkisstjórn núna, hefur ekki séð sig fært að fordæma þetta þjóðarmorð og þjóðarnishreinsanir sem eru í gangi í Palestínu. Og fyrir utan þessi kvót þá kom fram í kosningabaráttunni að bæði Samfylkingin og Viðreisn og reyndar flokkur fólksins líka, þau töldu að það væri verið að fremja þjóðarmorð í Palestínu, samt sem áður sjá þau sér ekki fært að fordæma þjóðarmorð. Og Samfylking og Viðreisn, þau svöruðu spurningunni, ætti að beita Ísrael viðskiptaþvingunum? Já. Báðir þessi flokkar, og nú eru þeir við stjórnvölin og hafa tækifæri bara til þess að standa þessi orð sín, og við viljum bara krefjast þess og halda þeim við efnið, vegna þess að
Sorry, ég bara bladra. Ég bara endilega, þetta er sviðið. Já, vegna þess að þó að sé það er svokallað vopnahlé. En við sem að fylgjumst með, við vitum að það er ekkert vopnahlé. Það er búið að drepa frá því að þetta svokallaða vopnahlé hófst, að þá hafa yfir 100 manns verið myrtir á Gaza í Palestínu. Fyrir utan fólk á Vesturbakkanum, 40.000 manns á Vesturbakkanum hafa verið displaced eða sett hrakið frá heimilum sínum. Þú veist, 90% af íbúum í flóttamannabúðunum í Jenin. Þú veist, þessum árásum heldur áfram, en það sem að ísraelski herinn er að gera svolítið núna, þau eru líka aðeins að breyta taktíkinni þó þau séu áfram að myrða fólk, bara færri, er að þeir stoppa alla neyðaraðstoð. Þannig að það kemst ekkert inn á Gaza. Og þetta er bara önnur aðferð við þjóðarmorð. Þetta er bara önnur aðferð við það að myrða fólk. Það er ekki vatn, það kemst ekki matur, það komast ekki lyf, það er ekki rafmagn, skilur við allar bara þessar nauðþurftir, Þannig að þú veist, við getum ekki bara ekki sagt neitt. Nei, og það kom ansi reynd svört skýrsla út nú á dögunum, unnin af Sameinuðu þjóðunum, þar sem meðal annars var talið ansi líklegt að þjóðarmorð verði að ræða. Það er einhvern veginn eins og að það sé ákveðin træða við að segja hlutina bara beint út. Heldurðu að reiknaru með það þegar eftir að fá að spjalla þess við hana Kristrún á morgun og meðal annars efni þessar skýrslu og hvort hún sé búin að kynna sér hana? Já, við vonumst til þess og við erum alltaf bara bjartsýn og gerum fastlega ráð fyrir því að forsætisráðherra sem hefur tjáð sig með þessum hætti hafi áhuga á að spjalla við okkur. Við búum í við teljum okkur búa í lýðræðisríki sem er nú oft talað um. Það er nú frasi sem að pólitíkusar eru duglegir við að kasta fram. Við búum í lýðræðisríki og í lýðræðisríki þá hlýtur valda fólk eða stjórnmálamenn að vilja hlusta á almúgan, er það ekki? Jú. Ef ekki að segja það? Já. Og svo Bandaríkin vörpuðu sprengjum á Jemen helgina og það er svo annað sem að það verður ekki farið mikið fyrir fordæmingu á þeim verkum heldur. Nei, akkurat. Þetta náttúrulega tengist, þú veist, þetta náttúrulega galið og þú veist, öll þessi hræsni og öll þessi tvískinningur varðandi tala lýðræði og varðandi tala mannréttindi og mannúð og þetta er auðvitað bara pólitík, þú veist. Í hverjum erum við með í liði. Við erum auðvitað NATO-þjóð sem er, ég veit ekki hvort maður á að segja við sem hernuminn af Bandaríkjunum. Sumir myndi segja það. Sumir myndi segja það. En einmitt. Þannig að auðvitað fer þetta bara, þegar við tölum mannréttindi og mannúð, þá er það algjörlega skiljast okkar hagsmunum. Það er bara þannig, skilur við. Og við vitum það alveg. Já, eins og við sjáum bara hvernig ofboðsleg virkni hjá ríkisstjórninni í málefnum Úkraínu og því sama er ekki fyrir að fara þegar kemur á málefnum Palestínu. Og það er þetta bara, þú veist, að við verðum náttúrulega að halda þær vilja halda Bandaríkjamönnum góðum og stöðu sinni í NATO og allt það. Minnst þetta áhugavert að því að núna þá telja þær sig útlitið er svolítið svona, lúkkið er svolítið eins og það sé verið að aðhafast eitthvað. Já. Það er oft talað svona, til dæmis er kvót við komum á framfæri afstöðu okkar, segir Kristrún. Það hittu forsætisráðherra Palestínu, eða það er að segja PA, palestínsku
heimastjórnarinnar á Vesturbakkanum koma framfæri afstöðu. Þetta svona orðalagið, við tölum fyrir friði, þið vitið, þú veist, maður hefur heyrt þetta. Það líka greinagerð sem að Þorgerður Katrín utanríkisráðherra, utanríkis- og varnarmálaráðherra tilvonandi. Hún talar greinagerð sem að Íslenska ríkið kom að framfæri eða skilaði til Alþjóðadómstólsins. Já, einmitt, bara fyrir svona mánuði síðan. Já, eitthvað svoleiðis. Hún var spurð að því hvers vegna Ísland tæki ekki undir ákæru Suður Afríku á hendur Ísrael fyrir Alþjóðadómstólnum og svar hennar var það að Ísland væri sett fyrst Norðurlandana til þess að skila greinagerð til Alþjóðadómstólsins og þetta eitthvað sem að dómstólinn hefur kallað eftir frá aðildarríkjum sínum má ég sjá og þessi greinagerð hún snýst af því að hún snýst það að þrýsta á Ísrael að fara að lögum varðandi mannúðaraðstoð og sinna skildum sínum sem hernámsþjóð að gefa nú fólkin að borða, skilurðu. Einmitt. Þú veist, þannig að þetta þessi greinagerð, þetta hefur ekkert með að láta af þjóðarmorði og þjóðurnirhreinsunum og hætta hernámi. Þú veist, þetta hefur ekkert með það að gera. Þetta bara, nenniði nokkuð að hleypa inn nokkum trukkum af matvælum, skilurðu. Þannig að hún svarar ekkert þessari spurningu. Nei. En hvert á fólk að mæta, segirðu? Bara svona, svo við höfum það, endurtökum það. Já, akkurat. Fólk á að mæta fyrir utan Hverfisgötu 4, neðst á Hverfisgötunni í Reykjavík. Þetta er bygging sem er bara rétt fyrir ofan Stjórnarráðið og það er klukkan 8:45 í fyrramálið. 8:45 í fyrramálið. Já. Guðbjörg Ása, þakka kærlega fyrir. Eitt sem ég má minnast á við, bara fyrir gefðu. Ekkert mál. Að líka bara vekja athygli á því að Sameinuðu þjóðirnar í september gáfu út svona tilskipanum að þjóðir, aðelda þjóðir ættu ekki að skipta við Ísrael og flytja inn vörur frá hernámssvæðunum. Íslenska ríkið samt sem áður í viðskiptum við risastórt ísraelskt fyrirtæki sem heitir Rapid og færsluhirðir og þetta færsluhirðir Íslenska ríkisins og þetta fyrirtæki sem að styrkir ísraelska herinn með beinum hætti og alltaf þegar þú ferð á heilsugæsluna eða skattinn eða póstinn eða eitthvað og borgar að þá eru við sem íslenski borgarar bara að styrkja. Þið er beinlinis neitt til þess að styrkja. Við erum beinlinis neitt til þess af Íslenska ríkinu að styrkja þjóðarmorðið. Og við vitum það það var yfir 70% íslensku þjóðarinnar stendur með Palestínu samkvæmt skoðanakönnunum sem að Ísland-Palestína félagið gerði í fyrra. Já. Þannig að þau sem ekki vita, þau hluti þetta lítur að koma svona illa aftan að þeim með Rapid og algjörlega. Það eina sem við getum gert er að biðja að fá kröfu í heimabanka eða greiða með reiðufé í stæðan fyrir að borga með korti smá andof en við hvetjum fólk bara til þess að gera það meðan að Íslenska ríkið hagar sér með þessum hætti. Og við mótmælum þessu öllu saman á morgun. Þakka kærlega fyrir Guðbjörg Ása fyrir að koma og segja okkur skjóta þessu svona inn við rauðaborðið mótmælja á morgun 8:45 á Hverfisgötu. Og hérðan skulum við setja punkt. Takk fyrir. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, þá ætlum við næst að víkja sjónum okkar að náttúruvá, því sem er að gerast eða ekki gerast á Reykjanesinu. Mörg okkar við höfum beðið eftir eldgosi. Það er
ansi þaninn jarðskorpan skilsmanni, ef hægt að taka þannig til orða, maður veit aldrei hvað orð maður á að nota í þessu samhengi. En hingað kominn góður gestur, eldfjallafræðingurinn Þorvaldur Þórðarsson. Velkomin til okkar. Takk fyrir. Fá svona aðeins stöðu tékk hjá þér. Nú þegar við spjöllum saman þá er klukkan á milli 2 og 3 á mánudegi. Þegar þetta verður sendt út í kvöld þá getur vel verið að eitthvað hafi breyst síðan. En ertu enn á því að eins og þú hefur sagt síðustu daga á kollegar þínir að ertu enn á því að það sé mjög stutt í eldgos? Já og nei, vegna þess að móður náttúra, hún stjórnar þessu ekki við. Svo erum við að giska á hvað hún er að plana inn í framtíðina, sko. Já. Og okkur getur misfarist í því eins og mörg öðru. Við veitum það náttúrulega að skorpan í Svartsengi, hún er komin á þolmörkum. Miðað við alla fyrir mælingar og þá erum við komin með svipað magn og við vorum með fyrir síðasta gos sem hefur safnast fyrir í þessu grunnstæðu kvikugeymslu sem er undir Svartsengi. Já. Og hún er orðin eins full eins og hún hefur nokkuð tíðan verið fyrir gos. Já. Svo ef við bara notum það orðalega. Og þannig að það er þess vegna sem við erum svona í að því að þetta er nú komið tími á að þetta fari nú á stað. Já. Og það er bara byggir á fyrir reynslu. Ef kvikan fer ekki upp, ef hún brýst ekki upp, hvert fyrir hún þá? Hún alltaf getur brotist einhverja leið upp, hún getur alltaf flætt í einhverja áttir, sko hún fyrir alltaf auðvöldustu leið, en það er ekki þar með gefið að hún ná alla leið til yfirbors, stundum gerist að hún nær því ekki, en miðað við þann þrýsting sem er komið núna í kvikuhólfið og ef þetta fer á stað þá myndum maður nú ætla að hún færi alla leið í gos. Já. Og ég held að það getur nú bara gerst raun og veru hvenær sem er og þess að við sáum hefur verið að sjá núna á hallamælanum að það er aðeins virðist að byrja sig en það getur náttúrulega líka bara verið hyggst í landrisinu þannig að það náir sér strik aftur og þetta haldi áfram og þá verður ennþá lengra í gosið. Já. Þannig að þetta er svona tvíeggja sverði í augnablikinu, getur farið á hvort veginn sem er. Einn möguleikin, hann er ekki, þó hann sé kannski ólíklegur, en hann er alltaf með í myndinni að það gerist ekki neitt. Já. Þannig að kvikan bara setjist til hann og ákveði það bara að vera hann á dýpi og kólna í rólegheitum. Sko. Og gæti þá svo staða verið uppi að það yrðu ekki frekari gos þarna á þessu svæði? Á Sundhnúkareynin, ég held að við séum að, sko, hvað sem við fáum gosið ekki, við séum nú að koma að endalokunum þar. Og ástæðan fyrir ég segi það er sem sagt að það sem við höfum verið að sjá og þetta alltaf miðast allt við þær tölur sem og þá útreikningar sem hafa verið gerðir og við tökum þá bara á því gildi sem þeir eru að þá hefur sem sagt innflæðið að neðan það sem að ég til að sé að koma úr dýbra geymsluhólfi sem er á 9-12 km dýpi að það innflæðið upp í þetta grynnra geymsluhólf það hefur alltaf verið að minnka stigminkandi í gegnum atburðin það var í upphafi rétt rúmlega 8 rúmmetrar á sekundu og síðan datt það niður í 7 og 5 og fyrir tvö síðustu gos þá var það svona í 3,8 til 3,3 rúmmetrum á sekundu. Ef við tökum tíma frá því að landrisi byrjaði aftur og til dagsins í dag að það er landris alveg í samræmi við það að innflæðið inn í þessa grunnstæðu kvikugeymslu sé 2,3 rúmmetrar á sekundu. Sem að þetta rúmmetri lægra heldur en var fyrir síðasta gos. Þess vegna hefur líka tekið lengri tíma að fylla hólfið, þannig að þetta er orðið svona lengsta tímabilið án eldgos. Og ef við horfum bara á fræðin, þá er sem sagt fræðin segja okkur það að ef að svona flæði í einhverju rás í jarðskorpunni fer niður fyrir 3 rúmmetrar á sekundu, að þá á sem sagt kerfið mjög erfitt með að viðhalda renslinu. Við erum komin niður fyrir 3. Já. Það er ennþá að renna en það dregur alltaf úr því og ef það heldur áfram að draga svona úr því þá
enda með því að þetta innflæði stoppar, og ef þú stoppar innflæði í grunnrakvíkuhólfið, þá hætta eldarnir á sundungarinni. En og sem náttúrulega mjög góða frétti fyrir alla. En það þýðir ekki það að þetta eldgosa tímabil sé búið. Það alls ekki búið. Og virkni getur þá fært sig annarkvort í eldvarpin eða út á Reykjanes eða yfir í Sveiflahálsinn og það svæðið Móhálsana eða ég vil fara lengra, Bláfjöll eða Brennisteinsfjöll. Þetta allt saman gosreina sem að eiga eftir að sýna hvað þau geta gert hvað eldgos varðar á þessu gostímabili og það kemur sá tími kemur að þau munu gjósa. Já, sko fyrir utan Grindavík sjálfa og það er hræðilega hamfarir sem að þar urðu og hafa náttúrulega leitt til alveg hreint ótrúlegra hörmunga og eiginlega með mestu ólíkindum hvað þetta hefur þó gengið sæmilega allt saman. Og fyrir utan svona einstök svæði þarna þá getum við ekki verið sammála það að við höfum verið frekar heppin með upptök eldgosana. Jú, þannig séð. Við erum heppin að kvikan kom upp það sem hún gerði og þetta virðist alltaf koma upp á milli Stóra Skógsfell og Sundhnúka. Síendur tekið á. Já, og þetta er gömul gosrás sem var líka virkt síðast þegar gaus í Sundhnúkum fyrir 2400 árum síðan. Og hún er virkist aftur núna og er notuð aftur. Og þannig að það er bara mjög gott að það gerðist. Við kannski vissum það ekki að hún myndi halda sig við þessar gömlu gosrás. En virknin hefur gert það og það er okkar lukka að mörgu leyti vegna þess að það þýðir að upptök eldgosana þau eru þarna upp á heiðinni, upp á megin heiðinni og þannig sé í raun og veru eins langt frá byggðum bólum eins og kostur er með við allar aðstæður. Og þá er það spurningin, ef virknin færist til, verður hún þá hættulegri? Ógnar hún þá? Það fyrir eftir hvað hún kemur upp. Já. Ef hún kemur upp á Reykjanesinu, og ég tala Reykjanes, þá er það sem margir kalla Reykjanes tá, sem er raun og veru hellin á stífvílinu því að táin hlýtur að vera í garðinum. Já. En maður hugsa þetta þannig. En ef það kemur upp þar, þá er það mjög nálægt, og tala ekki að það kemur á gosreinin sem liggur eftir norðanverður Reykjanesinu, þá myndi kvikan koma beint upp undir Reykjanesvirkjun. Og ef það gerist, þá við þurfum ekki að hugsa það að dæmi til enda. Það er ekki gott fyrir þá virkjun og þá starfsemi sem er á því svæði. Ef hún kemur upp í Brennisteinsfjöllum, bara sem dæmi, eða jafnvel upp í Móhálsadal, að þá er það náttúrulega tiltölulega langt frá öllum innviðum og byggðum bólum, þannig að áhrifin eru miklu minni. Ef að Krísuvíkur gosreinin sem fyrir gegnum Móhálsadal, ef hún tegir sig allar í norður í Heiðmörk, þá erum við komið með aðra mynd á þetta líka því að þá náttúrulega er Stór-Reykjavíkursvæðið allavega hluta því hugsanlega undir áhrifum frá eldvirkninni. Ef það kemur upp í Henglinum, sem er líka möguleiki, að þá er líklegast að það gjósi á svipuðum slóðum og gerði það síðast fyrir það bil 1800 árum. Og ef það gerist, þá myndi gjósa beintur ofan Nesjavallavirkjun og beintur ofan Hveravallavirkjun. Og þá er þessir innviðir í hættu, eða gís í Bláfjöllum, og þá geti þjóðvegur nr. 1 verið í hættu. En þetta er allt svona hlut sem við þurfum að hugsa og hvernig við viljum, það er svo ég legg áherslu á, að við setjum niður og skoðum þetta og förum bara og rýnum þetta mjög vel og síðan reynum átt okkur hvernig getum við brugðist við ef að þessar gosreina fara í gang og setja þessa mikilvæga innviði sem við höfum þarna í hættu. Og það er mikið betra fyrir okkur að vera undirbúnir undir að takast á þetta heldur en að reyna að fara að bregðast við þegar atburðin gerist. Við þurfum ekki að fara að byggja einhverja stóra varnargarða eða fara í einhver meira áttan mannvirki. Við þurfum bara að vera tilbúin með áætlun hvað við ætlum að gera. Ertu svolítið að segja að slembi lukka eða slembi ólukka
geti orðið sem mun bregða upp bara gjör ólíkum sviðsmyndum? Já, við verðum að reyna að vera aðeins á undan náttúrunni hvað þetta varðar, vegna þess að við getum ekki alltaf treyst á heppnina. Við erum búin að vera heppin á síðustu, myndi ég segja á síðustu 100 árum og svo, með þessa eldvirkni og með skjálfta og hvenær stóri skjálftar hafa orðið, svo 17. júni þegar allir eru úti. Svoleiðis lukka, hún varir ekki endalaust, þó svo maður myndi óska þess að hún gerði það, en við þurfum að vera betur undirbúin. Við höfum ekki verið nægilega vel undirbúin undir þess atburði. Við höfum ekki gefið þeim nægilega mikið gaum, hvorki þegar kemur að skipulagi, byggðaskipulagi eða uppbyggingu innviða, hvar við setjum þá og annað. Við höfum ekki tekið tillit til náttúruvár nægilega mikið í þeim efnum. Og það má alveg gagnrýna það hvernig menn byggðu Grindavík upp. Af hverju byggðu menn yfir sprunguna og þá með þeim afleiðingar sem því fylgdi þegar hún fór á stað aftur. Og það fram til gotunum. Þannig að við verðum að taka tillit til náttúruna, við verðum að taka tillit til þeirra hættu sem hún getur búið til og samanskapi líka reyna að nýta okkur þess sem hún gefur okkur. En í ljósi þess að þú segir, getur reynt að leggja mat á það hver líklegt að Grindavík verði aftur bara blómleg byggð og fólk hópist ýmist aftur heim eða nýjir íbúar setjist að þarna í húsunum? Er hægt að skjóta eitthvað á það? Ég alveg sannfærður um það að Grindavík mun byggjast upp aftur og svona ef að þessi atburðir hætta á morgun og þá held ég innan við 5 árum verður komin blómleg byggð aftur og blómlegt líf í Grindavík. Og eina ástæðan fyrir ég segi það að höfnin þarna. Þetta er mikilvæg höfn og hún er mikilvægt að það er stutt á miðin og þetta er búið að byggja hana mjög vel upp. Þetta er mjög góð höfn mörguleiti og þó svo að þessi atburðir hafi gengið í garð núna þá er höfnin tiltölulega heil. Það er kannski eitthvað að laga þar en ekkert mjög mikið. Og þetta er bara einn dýrmætasta höfn á landinu. Þannig að ég sé enga aðra ástæði en það en fólk muni flikjast í Grindavík þar að kemur sko. Hvaða lærdóm getur við svona dregið samfélagslega af þessum stór merku atburðum síðustu ár? Það sem ég tek svolítið með mér að íslenska æðruleysi, það ekkert farið úr okkur. Við erum helvíti mögnu þegar kemur að því að díla við brjálæðislegar kringumstæður. Já, við erum, og það verður að segjast alveg og þetta kemur líka fram, held ég, hjá björgunarsveitunum okkar og eins líka þessu sjávar háskapbjörgunni sem við höfum lagt stund á í gegnum tíðina. Við erum ofsalega góð að bregðast við. Og stöndum okkur alveg rosalega vel í því að bregðast við og vinnum þrekvirki á því sviði og það má alveg taka og það hefur verið gert í Grindavík og kringu Svartsengi og allt það svo vinna sem þar er Já, við mættum kannski tala aðeins meira það stundum. Já, og það náttúrulega verður að bara hrósa þeim aðeins sem þar koma að og öllum þeim mönnum sem hafa unnið að þessu. Þetta náttúrulega gerist ekki án þeirra og það eru margir búin að vinna þarna myrkjarn á milli og kannski án lítillar hvíldar og lagt alveg feikilega mikið á sig og við verðum bara að læra að meta slíkt og meta það verðleikum. Það er búið að bjarga þarna miklum auði sjálfu sér, mikilli fjárfestingu. Hættan er ekki búin ennþá, það er ennþá möguleiki á að eitthvað gerist. Það er ekki, við getum ekki lokað fyrir það. En gæti svo staða komið upp þótt þessi ekki mikla líkur á því að gos brjótist upp bara í miðri Grindavík, ekki satt? Ekki, ég finnst mjög ólíklegt í miðri Grindavík, en það er meiri líkur að það getur komið upp gos sem sagt í Svartsengi, sem sagt bara það sem virkjunin er og það sem Bláa lónið er. Þar hefur gosið áður. Með örstöttum fyrirvara? Við vitum það ekki. Við vitum ekki hversu mikið fyrirvarin yrði þar. Hann gæti nú verið tölverður. Verðin þess að eins og allavega okkar skilningur er á hlutunum í dag þá er þakið sem liggur yfir Svartsengi eða undir Svartsengi ætti maður raun að vera að segja. Það sem virkjunin er og blála. Virðist vera
hanga einhvern veginn saman og vera dálítið heilt. Það er jaðrarnir á þeir sem gefa sig og þess vegna fyrir kvikan upp sem sagt á austurjaðrinum og upp núna upp í Sundhnúkum. Sko. Ertu að segja þessi þokkalega örugt að fara í Bláa lónið? Ég ætla nú ekki að, já, ég held að það sé, sko, miðað við allar Semingi. Já, sko, það fyrir alveg eftir hvenar þú ert, ef að við erum að segja sem svo að það lítur út til að gjósi á næstu klukkustundum eða næsta degi, eitthvað svo leiðis að þá náttúrulega kannski ekki gáfulegt að vera að fara í Bláa lónið. En þess á milli held ég að sé allt í lagi. Þannig þetta fyrir, við verðum að vera gera okkur grein fyrir hver aðstæðanar eru, hafa pínlítið skilning á aðstæðanum og hvenær er mesta hættan og hvenær er minnsta hættan. En það er væntanlega orðið til mikil ný þekking, er ekki Ísland búið að vera miðstöð alþjóðlegra rannsókna, hafa ekki margir jarðvísindamenn komið frá útlöndum að skoða þessa miklu atburði og verður það ekki áframhaldandi mikil svona rannsóknarvinna unnin? Jú, það var áður en þessi atburði gerðist, það er margir aðrir atburði sem hafa dregið erlenda vísindamenn til Íslands. Þetta er náttúrulega bara ein stór tilraunastofa sem við erum með. Þetta er raun og verið kannski einfaldasta lýsingin, þetta er eitt stórt eldfjall sem er með mörgum gígum sem er að gjósa af og til og hvert gosi náttúrulega er ákveðin tilraun og sem er hægt að nýta sér til þess að auka þekkinguna. Þetta hefur aukið þekkinguna mjög mikið og það sem ég tek kannski svona það sem mér finnst kannski standa upp úr samt við þekkingaraukningu og svona mjög mikilvægt þegar maður hugsa bæði okkar skilning á svona atburðum og eins líka hvernig sem það getur brugðist við svo staðreynd að og þetta hefur raun og veru komið í ljós ekki bara í kosmónum hann út á Reykjanesi heldur líka í Hólraunsgosinu 2014-15 og eins líka í Kröfluöldum sem sagt á 1974 til 75 til 84 að kvikan þegar hún er að koma sér til yfirborðs þá notar hún veikleika sem eru fyrir eins og Sundhnúka gosreinina. Þetta er gosin sem hefur notað mörgum sinnum áður og nú er hún notað einu sinni enn. Þannig að kvikan hún eldir gosrási sem eru til staðar í skorpunni. Hún meira að segja líka leitar upp í gamlar kvikugeymslur sem að hún getur nýtt sér aftur og það er sem sagt þessi kvikugeymsla sem er út í Svartsengi og við vitum að hún er búin að vera hann í tölvara tíma sem við erum með jarðhitan þannig að einhvern veginn verður að fá hitan til að hita upp vatni og eins líka er mjög sterkar vísbendingar á það að dýpri geymslar þannig að 9-12 km dýpi undir Fagradalsfjalli hún er búin að vera til dálítið lengi og þannig að þessi eitt af svona helsta sem maður nær út úr þessu er það að það verður að nota þessa gamlu veikleika og þessa gamlu gosrásir aftur og aftur sem að líka segja eitthvað sennilega í framtíðinni og sem það er gos í Sundhnúkareininni eða einhver annari gosrein að þá mun kvikan nota þá veikleika sem þar eru fyrir aftur. Þannig við getum nokkurn veginn spáð sæmilega vel fyrir hvar gosi kemur upp. Ég skil. Er fiðringur í þér núna, Þorvaldur? Það er fiðringur í mér og alltaf. Þetta er hvað var að segja, þetta eru mjög dýnamíski tímar, þetta er erfitt að sömuleyti, þetta er alltaf búið að vera standið yfir alltaf lengi og reynir náttúrulega á sálatetrið eins og margt annað. En það sem hann lærir á þessu er alveg ómetanlegt og skilningum hans á hvernig svona kerfi haga sér, hvernig kvikan haga sér í svona tilfellum hann hefur alveg stóraukist og bara raun og veru fast upp á annað stig. Er bara spenna þegar líður að tíðindum eða líka kvíði? Alltaf kvíði. Alltaf kvíði líka? Já. Það sem betur fer er þetta litlir atburðir í stóru myndinni. Þú stendur við hliðin á kvikustrókum frá gífunum hann út á Reykjanesi þá finnst manni þeir ekkert verið neitt litli því að maður sjálfur er svo pínu lítið við hliðin á þeim og aflið sem að þeir standa fyrir er nú alveg mjög mikið. En við verðum líka að muna það að við höfum átt meiri gos hjá fyrir tímum og mun stærri. Þessi gos sem er út á Reykjanesskaganum í heild sinni er búin að setja kannski upp á yfirborði svona það byrja 0,2-0,3 rúmkilometra af hrauni. Í Skaftaröldu 1783 til 84 þá kom upp 15 rúmkilometrar
Já, það. Og í Eldgjárgosinu 937-940 þá kom 21 rúmkilometr. Og Þjórsárhraunið sem aðeins eldra og er samt sem að hraunið sem undir Selfossi og Eyrarbakk og Stokkseyri. Það 25 rúmkilometrar. Og við vitum hvað Skaftáreldar gerðu út frá bara heimildum og þeim rannsóknum sem við geta gert í tengslu við og nýtt okkur þessa heimildi til þess að byggja upp svona myndina af áhrifunum. Og það verður að segjast alveg að áhrifin eru svakalega af Skaftáreldum. Og maður getur þá rétt ímynd sem bara hvað áhrifin af hinum og svona eru. Og það alltaf þegar að þessi eldfjöll sem sérstaklega sem eru þarna á svæðinu milli Mýrdalsjökuls og Vatnajökuls, þegar þau eru að fara að sína svona eitthvað teikna virkni, þá meiri kvíði frekar heldur en tillökkun, sko, því að maður veit hvað þau geta gert og ég að síðasta sem ég vil sjá er aðri Skaftáreldar. Já, en við vitum það að vísindin bjarga mannslífum og koma oft í veg fyrir tjón. Upplýsingar skipta mjög miklu máli og þú nýtur þeirra forréttinda að vera í stöðu til þess að hafa jákvæð áhrif á okkar samfélag. Já, landi greiði mér laun og mér ber skylda til að skila eitthvað tilbaka. Og ég reyni þetta bestu getu og vonandi hefur það bara tekist svona þokkalega. Og það líka alltaf gaman að geta lagt sitt að mörkum til þess að auka skilning og þekkingu á þeim fyrirbærum sem að hafa áhrif á okkar líf. Og ef maður tekst að koma þekkingun eitthvað pínlítið áfram við því sem maður er að gera, þá hefur maður gert eitthvað jákvætt og skila sínu eins og ég líti á það, sko. Takk hérlega fyrir komuna, Þorvaldur Þórðarsson, eldfjallafræðingur. Bara takk fyrir mig. Og þá ætlum við norður í land, ekki fara langt, hlustendur, góðir og áhorfendur. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við ætlum næst að fjalla hugaríþróttir, við ætlum að fjalla skák. Það eru ansi margir Íslendingar sem að láta reyna á heila kvarninnar með því að tefla, enda algjörlega frábær íþrótt og mætti vegur hennar vera meiri í umfjöllun fjölmiðla hér á þessu skeri að mínu mati. Við ætlum að víkja sögunni norður til Þingeyjarsýslu. Skákfélagið Goðinn hélt helgina að mér sagt ótrúlega glæsilegt mót, stórvirki hefur fólk sagt í mín eyru og við ætlum að slá á þráðinn til Hermanns Aðalsteinssonar hjá Goðanum og fá að vita hvernig mótið gekk og mér við hlið hér í stúdíónu er Björn Þorfinnsson sem vann mótið. Ég ætla að byrja á því að heilsa þér nafni, til hamingju með sigurinn. Blessaður og takk. Og víkja þá sögunni norður fyrir heiðar. Heyrir þú í mér Hermann Aðalsteinsson? Já. Sæll og blessaður og til hamingju með þetta mikla mót. Við erum að tala 20 ára afmælismót Goðans og þú ákvast að halda risastórt partí. Segðu okkur aðeins frá þessu. Já, svo sem ég í rauninni ákvæðið ekki sjálfur en það var einn af okkar félagsmönnum stakk upp þessu og aðalfundi fyrir ári síðan. Já. Hvað við ættum að gera í tilefni að væri að koma upp á 20 ára afmæli og hann stakk upp á því að halda bara veglegt afmælismót og við bara slóðum til og hann bara gekk í málið. Það var ekki mín hugmynd. Nei, en þín framkvæmd svolítið? Já, aðalega Ingi Hafliði Guðmundsson sem að fyndi upp stað og komið svo legg og náði að gera þetta veruleika og svo tókum við allir náttúrulega bara og unnum að þessu og náðum að koma svo legg. Og þetta var ekkert héraðsmót hjá þér, ertu ekki með einhvern erlendan stórmeistara þarna meðal gesta og fleira?
Jú, þetta langt frá því að vera eitthvað héraðsmót. Það var miklu stærri en það og það var nú Björn Þorfinnsson sem einlega samfærði Simon Williams sem að mæta. Ég átti náttúrulega lítið þátt í því sjálfur sér. Já, einmitt. En þetta alveg ótrúlegt afrek og ég búin að vera að fylgjast með þér á Facebook þarna, framkvæmdinni. Hvar náður að hýsa þetta fólk og hvar var spilað? Við tölum að tefla, Björn. Ég meina það. Afsakaðu. Þetta var alltaf planið, þetta var í Skjólbrekku móti sjálf. Skjólbrekku? Já, félagsheimili Skjólbrekku sem að Björn Þorláksson þekki nú vel. Jú. En það ekki víst áhorfendur þekki það. Hvar það statt, segirðu? Það bara rétt við Skútustæði. Já, einmitt, í Mývatnssveit. Já, í Mývatnssveit og Selhótel náttúrulega þar og þar gistu margir keppendur en einnig gistu margir á gistuheimili Skútustöðum sem það bara bak við Selhótel nánast. Og ég held að, og þetta allt saman í gönguferði í Skjólbrekku, þannig að ég held að það var bara tilstöðlega þægilegt að hafa þetta þarna. Já. Og eins og þú veist að þá náttúrulega eru líka haugar að gistu möguleikum í Mývatnssveit. Já, en var þetta ekki áhætt að taka í mars? Jú, það var eina sem ég hafði ágjörða fyrir mót það var veðrið. En við erum alveg einstaklega heppnir með það. Já, og þetta var allt gengið vel? Já, vonum framar. Já. Björn Þorfinnsson, hvernig að taka þátt í móti eins og þessu á þessum slóðum með Hermanni og félagum? Það var bara eiginlega alveg stórkostlegt og kannski ég náttúrulega sérstaklega ánægður með hvernig út af úrslitunum en enga síðu þótt ég hefði farið heim með skottið á milli lappana og hefði verið brosandi allan hringinn. Þetta var að mörgu leyti algjörlega einstakt mót og maður raun og veru upplegað svo sterkt líka í gegnum þennan breska stórmeistara sem borgarbadd frá London að hann hefur náttúrulega bara hann samt atvinnumæður sem teflir allan heim en hann hefur aldrei tekið þátt í svona móti á svona stað og þannig að upplifunin mín varð eiginlega miklu sterkari í gegnum hann sko. Nefndi áttu nafn hans aftur? Hann heitir Simon Williams og hann mjög þekktur sko, sem svona sérstaklega svona skákskýrandi og á YouTube og það eru svona margir Íslendingar meiri sem ekkert djúpt sóknir í skák sem hafa samt svona orðið vari við hann þar því hann svona fyrirferðað mikill á samfélagsmiðlum. Þetta svona stjarna? Já, þetta svona alveg svolítið stór stjarna og mjög svona og alþýðlegur og skemmtilegur náungi og svona mjög hann mjög opið fyrir ævintýrum hann mætti þarna og náttúrulega gætt flogið beint til Akureyrar og svo ég held nú kannski mest upplifunin hafi mitt verið að fyrstu 2 dagana dvaldi hann á Lyngbrekku hjá Hermanni sem hendi honum í fjósið og ýmislegt og hann talaði mikið það á leiðina það væri eitthvað sem hann mun sennilega ókomna tíð. Já, einmitt. Hvernig með ég heyrði einu sinni sögu af skákmóti og ég náttúrulega kemur Brittseiminum eins og þið vitið. Þar var nú í gamla daga ekki alltaf regluseiminni fyrir að fara og einu sinni heyrði ég sögu, það var eitthvað skákmót á Siglufirði og ungur maður var þar að tefla og hann lék einn leik, var með hvítt og hinn horfði á leikinn hans og dó síðan áfengisdauða og fjall á tíma. Þetta ekki svona í dag? Nei, þetta alveg sögur sem við þekkjum alveg úr skákinni en hefur svona verið svona til mikill að bóta og menn farnir að taka þetta svona alvarlegur og það einhvern veginn líka bara einhvern veginn kúltúrin varðandi allt þetta að breytast mikið á Íslandi, maður upplifir það með krakkana, þetta miklu meiri svona hófdrykkja heldur en þetta gamla góða að fara alla leið sko. Þannig að það var skapaðist rosalega svona ljúf stemming þarna mitt að því að þeir eru náttúrulega með sitt eigi brugghús við hótelið, þannig að þetta var svona meira að njóta eftir erfiðan dag og svo bara snemma í háttinn sko. Þannig að það var mjög þetta fór afar svona virðulega fram og blíðlega. En þú sagðir alveg ótrúlega fyndna sögu á Facebook af því að svo staða kemur upp hjá þér að þegar einnig skák ólokið sem þú þurftir að ná í jafntefli í
þá ertu að tefla við bróður þinn og hann Braga og hann herbergisfélagið þinn og þú varst svona að lýsa einhverjum aðferðum sem þú getur kannski nota til þess að hann svæfi ekkert allt og vel. Þetta var það svona myndaði smá svona kaldastrís ástand og sem var svolítið skrítið að því að ég og Bragi bróðir erum náttúrulega miklir samherjar og yfirleitt það þannig að mér þykir nánast óþægilegra að vinna hann heldur en að tapa fyrir honum af því að ég held mjög mikið með honum og hann talin betri en þú í skák? Já, og hann hefur alltaf tíð verið það hann hefur alltaf, hann var svona undrabarni í skák og skák í fjölskyldunum svolítið snerist hann. Ég var svona meira bara með það því að mér finnst það gaman. Hvað mörg ára á milli ykkar? Það 1,5, hann er 1,5 ára yngri ég. Þannig að já, ég tekið svona mjög alvarlega það hlutverk að styðja við hann og hann náttúrulega á móti við mig og við fórum saman á þetta móti með það að svona settum okkur sameiginleg markmið að reyna að berjast fyrstu sætið og tap ekki skák og ýmislegt annað og svo þróast þetta svona allt í einu þurfum við að berjast sigurlaunin saman og hann er náttúrulega mikill keppnismaður og það er svona alls konar svona dýnamík undir upp á bara við erum orðnir svona mjög svipar á stigum og það var ljóst að sá sem að myndi þú veist ef ég myndi ekki tapa skákinu þá var ég komin yfir hann á stigum sem hann vill nú kannski síður og svo er svona hjá okkur báðum að það er alveg svona hörð samkeppni mögulega bara landslýsæti og slíkt. Já. Þannig að menn þurfa að sína sitt allra besta til þess og þannig að já, þetta fór svona úr því að vera mjög falleg bræðrást í að vera alveg brútal stríð milli okkar Tókst þér að halda honum vakandi um nóttina? Þetta var náttúrulega þannig að við fórum að borða og þá kemur í ljós að við erum að fara að tefla sama dag og við ætluðum nú að setjast og fá okkur á barinn og aðeins að spjalla við mennina áður en við færum og fólkið áður en við færum að sofa. Hitta mennina. Já, og þá kemur í ljós allt í einu að Bragi er allt í einu horfinn og þá allt í einu áttaði með því að hann var farin upp á herbyggi bæða stúdera og líka bara leggja sér snemma og þá náttúrulega sem kom og var. Já. Þannig að þá fór ég náttúrulega lóðbeint upp á herbyggi til að þess að læði ekki fórskoti. Já, og aðeins að ég vissi líka að hann myndi náttúrulega geta illa stúdera ef ég sæti hann við hliðina á honum. Þannig að ég fór hann upp og þá var hann nú reyndar bara sofnaður og ég var mikið þegar ég skrifaði statusin að ég var mikið að hugsa hvort hversu langt ég ætti að ganga í að vera ósiðferðislegur keppandi en ég get nú upplýst það að ég gerði nú ekkert nema það að hann kvartaði smá yfir hrótum í mér. Já. Og svo endaði þetta með bræðrabiltu svo maður vitandi glímunar. Já, og í raun og veru glími. Já, en í raun og veru þannig að ég var bara ljón heppinn hann var eiginlega langt komið með að vinna skákina og ég var farin að sjá ég var eiginlega alveg að fara að grenja þarna á tímabili því að einhvern veginn líka úrslit annara skáka virtust vera þetta þannig að hefði ég tapað henni að því ég var einn efstu fyrir síðustumferð þá hefði ég ekki einu sinni náð velunarsæti og ég var farin að hugsa hvað lífið væri ósangjart og slíkt það var alveg að fara þér með mig og margir kílómetrar aftur suður með einhverja sigurreifa menn í aftursætinu þannig að það var orðið svolítið svona óbærileg tilhugsun en allavega mér tókst að halda síðan jafntefli á lokum og Bragi var ekkert ánægð með það við náðum nú ekki að tala saman bræðirnir og hann svona var svolítið pirraður fannst mér þegar að mótinu lauk en ég var einmitt rétt áður en að við komum inn og þá hringdi ég hann og við áttum gott og langt samtal þannig að við erum miklu vinnir aftur. Kærleikur á ný en það er alveg svolítið svona einstakt en líka svona skemmtilegt að geta verið svona í liði hvors annars en samt svona stundum barist hattramlega. En er þetta eitt af þeim mótum sem að skila þér nær því að vera stórmeistari nafni? Já, að svona hluta til upp á það að græða þessi skákstig og ég hef undanfari hef ég nú ekki verið að tefla nú mikið og mætti svona 1 og 1 mót og ég hef verið að svona það er svona gallin við þetta að maður safnar ekki stigunum heldur líka að maður
gengur illa þá sko lækka maður og ég hef svona síðustu ár verið að svona smátt og það hefur aldrei verið neina hræðilega föll en það hefur verið svona, ég smátt og smátt verið að síga niður listan sem að ég þurfti nú að fara að stöðva og svona undanfarna mánuði hef ég verið að tefla miklu meira, ég hef búin að fara á skákmót í Serbíu og London og Túnis meira sér og búin að græða talsvert að stegum svona tilbaka og er svona komin á fyrri slóður og núna þarf ég að gefa ennþá mér í sko að ég er allt í einu farin að upplega mikið metnað á þetta er sennilega einhvers konar miðaldakrísa. Já, mér finnst þetta bara frábært og það að eiga sér hugar íþrótt sem ástríðu það glæðir allt lífið og mér hefur sjálfum fundið sem britsara sko svo hugsun sem að fer í hugar íþróttina þú nýtir þér hana í öllu öðru. Algjörlega, það er sko skákin hefur alveg sko hjálpað mér alveg gríðarlega, ég er nú verið bara mjög opinn með það að ég er með bullandi athyglisbrest og lært og það hefur svona aftrað mig mjög mikið í skákina því að hvatvísi er mikill ókostur í skákinni þegar þú ert að reyna að hugsa langt fram í tíman og slíkt og ég á alveg sko langa slóð af svona slæmum upplifunum þar sem að ég kannski klúðra einhverjum góðum skákum með svona hvatvísi og slíkt en ég er að upplega mjög sterkt sko núna að það er komið svona smá þroski í mig og þrátt fyrir að svona innra með mig sé svona að mér langar til að fara að leika þá næ ég einhvern veginn að halda róminni. Þannig að og það er alveg klárlega eitthvað sem að skila sér í bæði vinnu og annað ég ger eiginlega ekkert vanhugsað mjög sjaldan, ég er svona næja að halda róminn og hugsa aðeins langt, hlær Hermann, hann veit alveg að ég er örgulega ljú eins og einhverju leiti En þú ert í ritstjóri DFF þegar þú ert ekki að tefla þannig að það getur skipt máli að sjá einhverja leiki réttilega fram í tíman aðeins að hugsa hvort að hugsa út í afleiðingar af birtingu og ekki birtingu Heyrðu, við skulum aftur fara norður. Hermann, þú hlóst bara að nafna mínum. Já, við skulum ekki ræða það neitt nála. Nei, ok. En mér langar aðeins að því að ég veit hvernig það er að fá fólk út á land á þessum ástíma. Það er ekkert áhlaupaverk. Ég er sjálfur ættaður að norðan og þekki það hvernig það er að búa í litlu samfélagi eins og þú býrð í, Hermann. Hvernig fórstu að því að ná svona mörgum keppendum frá svona mörgum félögum? Ég sé bara að þú veist að fólk hefur komið úr ótrúlega mörgum félögum og það er á öllum aldri, yngsti keppandinn er 11 ára, það eru þó 3 konur, ég vissum að þú hefði viljað hafa fleiri en svona en nú bara þetta. Hver er galdurinn? Lykillinn á því að fá keppendur til að mæta svona mót er sennilega að það er einhverju þekktur skráður snemma eins og til dæmis Simon Williams. Það var lykillinn. Og Þröst og Bragi og Björn og fleiri sterkir og þá það virkar svo segur. Þú ert að tala um hann, er það ekki? Já. Og eins og sagði, það virkar bara svo segur á mótið og þá vilja allir taka þátt í móti og sem að þessi menn eru að tefla á og það eiga alltaf möguleika að tefla á móti einhverjum af þessum bestu. Já. Og það virkar á svona okkur sem eru svona stigalagri og síðan náttúrulega ég held að menn hafi líka verið spenntir fyrir að kíkja hans í Mývatnssveit og prófa svona mót svona á sérstökum stað og það var ekkert annað mót sko í gangi nálægt sko það var Reykjavík Open er ekki fyrir í apríl og Íslandsmót skákfélagar varum á síðustu mánaðamót, þannig að tímasetningi passaði akkurat að hafa þetta 15. mars, afmælisdaginn félaginu. Og bara, svo þetta var maður svona þess að hringja í menn og ítundur við mættu og planið var að ná 30 keppendum í heildina og það gekk eftir. Við enduðu 36 og við náttúrulega bara himinlifandi með þáttökunar sko. Já. Það eitt að halda úti skákfélagi í dreifbýli
Norðurlands kynnu sumir að segja að væri bara töluvert afrek. Hvernig gengur það eitt út af fyrir sig? Og það náttúrulega tölvöld mikið vinna bak við það sko, en hérna það var sem sagt þegar við stofnum í félagi fyrir 20 árum og við vorum sem sagt, það voru 12 stofnfélagar og ég er svo eini eftir af þeim. Nú, sem segir einhverja sögu? Það segir einhverja sögu, já. Þannig að maður þarf stöðugt að vera á veiðum og ef maður fréttar einhverju sem er að tefla á netinu hefur aldrei mætt að æfingar, þá hefur maður sambandi við hann og verður að fá hann til að koma. Já. Oftast stundum gengur það, ekki alltaf, af því menn eru oft tregir til þess að mæta það, menn halda við séum svo ægilega góður að þau verður bara tekník gegn, sko, en það er nú langt í þá og svo sé. Og við reynum alltaf að, sko, hvað maður segja, gera eins vel við allavega við getum til þess að mæti, því að ég veit það alveg að nýliðun, þó við séum ekki að tala börn og unglinga, nýliðun á eldri mönnum, en þess að kannski að fá það til liðst við félagið og tefla, það skiptir miklu máli líka. Og þá hefur tekið ágætlega að halda þessu við og hérna við hefum þess að fengi sko útlendingar sko í þessu félagið sem hafa bara verið að vinna húsæk tímabili eða mjög sætt og færi svo aftur sem ílengjast og aðrir ekki og þá náttúrulega verðum við líka félagsstæður verður náttúrulega að vera virt. Við þurfum að hafa mót og alls konar svona skemmtilegt líka í gangi eins og til við þetta mót í Mývatnssveit. Það er langstærsta mót sem við nokkuð haldið og hvað er vist mikils undirbúnings sem að Ingi Hafliði Guðjónsson á mestan hefur að. En ef ég má skjóta inn í sko þá er hérna Hermann búinn að vera á hérna harðarhlaupinu undan hrósinu í alla helgina sko. Ég held ég hef alltaf hitt hóar mann en Hermann en hérna að þrátt fyrir að sem sagt já þessi hópur vann algjört þrekvirki með þessu móti að þá hérna þá skipti framlag Hermanns náttúrulega mjög miklu máli og hérna og hann einhvern veginn þetta starf hjá góðanum og bara þetta félag, maður finnur það að það skiptir íslenska skákmenn miklu máli og hérna það vilja allir bara hjálpa og taka þátt eins og hægt er þannig að ég held að það skipti mjög miklu máli að hversu svona mikið hugsjónastarfi er hérna unnið sko og hérna og ég hugsa hérna að það verði hérna ennþá betri þáttaka ef að framhald verður á. Já, þeir eru að tala það ekki Hermann að hafa þetta mót á 2 ára fresti, bara fast eða hvað? Við erum byrjað að undirbúa mót 2027 og með þess að komin óstaðfest dagsetning. Já. En það er auðvitað bara óstaðfest ennþá en veit ekki það verður náttúrulega ekki afmælismót, það verður það bara vantarlega góðin ópen eða eitthvað slíkt og verður á sama stað og við erum að horfa á hérna miðjan apríl 2027 og þá er nú meiri líkur á að verði þokkalegt veður og maður þurfi kannski ekki að hafa ágjör af einhverju stórfríð, minni ágjör heldur en í marsmánuði. Akkurat. Og hérna, ég veit að ég er búin að hlera það páskarnir maður getur að sé það bara á netinu, páskarnir í 2027 er í mars og Reykjavík Open verður þá í mars líka þannig að það verður svo laust tími Já. Passa bara hendur okkur bara mjög vel og þetta er svona óstaðfest en líklegt. Hvers vegna Hermann skiptir máli að við höldum áfram að tefla? Já, ég held að það er bara gott fyrir bara hausinn og sálinn að stunda einhverja hugur íþrótt og sem breytt það skák og ég held að það sé bara messilegt fyrir menn að hafa einhver svona áhugamál og eitthvað sem reynir á hausinn, ekki bara líkamann. Er tilhlökkun, eru það tefla kannski einu sinni í viku á veturna og ef svo hlakka menn þá alla vikuna til tafl kvöldsins framöndan? Já, ég veit ekki hvernig það er hjá hinum en allavega við reynum að hittast einu sinni í viku og svo erum við hittast við borðið svona hálfsmánaðarlega og svo teflum við á netinu oftast hina vikuna. Já. Þannig að félagsliðin náttúrulega skiptir miklu máli í þessu líka. Já. En hérna, ég tók eftir því að frá þessu móti var sýnt beint. Er það hérna
Er það bara orðið þannig núna að það kannski spyrir þig bara því nafni, eru beinar útsendingar frá skákum? Já, það eiginlega orðið orðið mjög aðgengilegt og svona búnaðurinn bara orðin ódýrari og slíkt. Þetta eru sérstök borð sem að skáksamandi er til dæmis mjög liðlegt með að útvega þeim félögum sem að halda slík mót og við eigum bara orðið líka mjög marga svona tæknifæra menn innan skákarinnar sem eru fúsir til að aðstoða og þannig að það er mikill skákin er mjög svona aðgengilega varðandi þetta og þá er þetta í raun og veru sendt út á netinu. Þú sér skákina og svo við hliðina og er alltaf alveg svona heimsklassa skáktölva þannig að þú sérði í raun og veru leið þegar að ég leik einhver að mér eins og sauður sko, og þannig að þetta er svolítið fyndið þegar ég á bæði vini og eins og pappa minn sem fylgist mjög vel með og er nú svona talsvert kannski veikari skákmaður en hann getur alveg hringt í mann og skamma mig akkur varst að leika á kongnum þarna og tölvan sagði þetta að vera alveg tröllvitlaust. Já, það er ekkert skjól lengur. Nei, mistökin alveg blasa við sko sem getur stundu verið smá erfitt en gerir þetta líka svona og maður upplifir það einmitt að mjög margir svona félagar úr skákinu og annað voru að fylgjast vel með úrslitum og slíkt og kannski að hrósa eða gaggrina og það er bara mjög skemmtilegt að vita einhvern veginn að því að þú ert þarna að tefla upp í Mývatnssveit og vitandi að kannski fjölmargir að fylgjast með skákunum í beinni útsendingum. Já, hefur einhverju hugmynd ef maður skjóta inn í þá voru yfir 70 mann sem fylgjast með það mest var Já, það er bara ansi gott. Hafið einhverja hugmynd að drengir hve margir tefla á Íslandi svona að einhverju marki? Nei, sko, en það eru sko, held ég sé ekki að ljúga, það eru næstu 3000 Íslendingar með skákstig, svona alþjóðleg skákstig og hafa þá mætt á svona alþjóðlegt skákmót og það er nú bara næstu 1% þjóðarinnar. Já. Og svo eru alveg fjölmargir líka sem eru með til dæmis þessi forrit og tefla á þessum skákklúbum á netinu eins og bara chess.com sem er svona stærsti og svona margir sem að grípa í þetta því að þetta er náttúrulega rosalega handtækt í símanum og ég til dæmis ég geti núna farið bara á símanum og ég geti bara telt hraðskák bara og það kemur leið og þetta verður bara 6 mínútna gluggi og ég myndi bara klára hana fyrir fram að þig og við í raun og veru sko að því að það er alltaf svona parað gegn einhverjum sem er á svipuðum styrkleika þannig að ég myndi tefla sennilega bara einhvern erlenda stórmeistara þannig að eins og það er eiginlega bara allar stundir hjá mér sko ef það er á biðstofu eða eitthvað svona eitthvað bið eitthvað staðar þá er ég búin að grípa í skák. Já, ég var við það hjá 2 yngstu börnunum mínum fyrir nokkrum árum ætlaði það ekki verið í COVID. Jú, sennilega, að þá voru þau komin á chess.com og þau voru að tefla en þau eru bæði dottin út. Alltaf hafi verið svona eitthvað. Já, það kom rosa bylgja í COVID og líka út af þessum ágætu þáttum Queen's Gambit sem að sköpuðu mikla svona bylgju. Þannig að það voru margir sem aðeins fengu smjörþefin og sumir tolla áfram og sumir ekki en mér finnst það einmitt líka sko svo mikilvægt að því að mér finnst mjög mikilvægt að skákin reyna einmitt að sérstaklega á Íslandi að reyna svona kynna öllum fyrir svona algjörlega grunnatriðum svo bara alveg upp og ofan hvort að menn ílengist og fái meiri áhuga ekki en mér finnst það mjög jákvætt og eftirsóknarvert að allir fái svona örlítinn smjört eða Akkurat, þegar þú segir þetta sko í bridgesinum tökum við eftir að þar náum við kannski til krakka sem eru í ákveðnu jaðri en finna sér rosa vel og þetta getur haft allt að segja. Já, algjörlega finna sér á einhverjum stað. Það er örugglega svipað með skákina. Alveg klálega og það eru skemmtilegi karakterar í skákinni og alls konar fólk bæði og svona, sérstaklega verðum að var við út í heimi sko, til dæmis þeir sem eru svona örlítið á einhver svona rófi þeir hafa sérstaka hæfileika í skák og mjög mjög skemmtilegt og jákvætt og það líka náttúrulega meina skákin er aðgengileg fyrir fatlað fólk og alls konar þannig að og mér finnst það eitt af það sem er allra fallegasta við íslensk skáklíf er að það er þú sér allt litrófið af fólki alveg frá börnum, gamalmennum og einmitt upp í bara misfatlaða einstaklinga sem að taka þátt og allir velkomnir sko.
Magnað. Eitthvað þennan 11 ára einstakling að segja? Erum við að tala Prodigy þar? Já, hann rosalega efnilegur sko og minni mig svona hann heiti Birkir Hallmundarsson og hefur svona náð góðum árangri líka í bara erlendis í þessum aldursmótum þar og svona mikill hæfileika drengur en svona minni mér þetta svolítið á sjálfum með þegar hann mjög kvadvís og svona gerir svona smá mistök og menn þurfa bara að brenna sig á því sko og það mest til lærdómurinn og hann til dæmis var að vinna landsliðsmann með gjöruna skák gegn landsliðsmanninum Hilmi Frey og var svona aðeins og fljótfær og tapaði síðan skákina að lokum en það eru svona þetta eru skákina sem læra mest af og við munum öll þá tíð Hermann þegar sko skákmeistarar Íslands voru rockstjörnurnar í samfélaginu Jóhann Hjartarson að tefla við Korstnói og beinar útsendingar í sjónvarpi og svona er nokkuð sem ætti að koma í veg fyrir að þetta geti bara aftur orðið svona að veruleika? Ég bara veit það ekki, hann náttúrulega komið núna með allir þessi tækni, hann náttúrulega þetta streyma öllu á netinu hingað og þangað og þá kannski minni þarf að hafa það í sjónvarpi, ég veit ekki hvað skal segja um það, en allavega þetta orðið miklu aðgengilegra heldur en var og Twitch, YouTube og hvað notaður á símamótin núna Björn? Er það ekki síma? Jú, einmitt. Þannig að það eru ýmsir möguleikar nú orðið en ég man auðvitað eftir eins og allir þegar Helgi Ólafsson var að skýra skák hér í sjónvarpinu sko þegar maður var yngri en ég ætla smá leiðrétting það er sko 3000 Íslendingar sem er skráðir hjá Fíti skráðir? Já, með kennitölu en cirka 1000 hafa Fíti ok þannig að lögja í beinni, íkt í beinni nei, ekki beint svona aðeins kannski en það var alltaf fyndið þegar þú ætlaðir að aðgrina við hvernig þú varst að tala þú sagði Björn Þotn, við erum báðir Björn Þotn sko já, ég veit, þetta hugsa smá en herraminn, það er búið að vera mjög gaman að fá ykkur hér að Rauðaborðinu og áhugavert að kynnast heimi skáklistarinnar eitt andartak og takk fyrir komuna já, bara takk hérlega fyrir nafni og gangið vel í öllu þín og til hamingju með þennan sigur og ég vona bara ég lesi næst á frétt að þú stórin stórmeistari hver veit einn daginn og Hermann, kæra þakkir fyrir spjallið að norðan og ég óska þér enn og aftur til hamingju með þetta stórvirki og ég trúi nafna mínum við hlið mér þegar hann segir að þú sett allt og hófær en sem er enn og frekar óvenjulegt þegar við erum að tala um fólk úr Þingeyjarsýslunni sem á að vera fullt af lofti ekki satt Takkaði fyrir Björn, en ég er náttúrulega ekki mývutningur eins og þú. Ok. Harspött fyrr. En kæra þakkir, báðu tveir og ljómandi gott, herramenn, þakk ykkur fyrir spjallið. Nafni minn Björn og Hermann, þá er Rauðaborðinu þetta kvöldið lokið hjá okkur á Samstöðinni. Góðir áhorfendur og hlustendur, við minnum ykkur á að líta við á vefslóðinni samstöðin.is ef þið viljið greiða okkur 2500 króna mánaðargjald sem áskrifendur með því eignist þið þennan fjölmiðil. Og þið getið haft eitthvað með ritstjórnarvald að segja með því að gerast áskrifendur. Þannig að það er það sem að krakkarnir myndu kalla win-win. En þátturinn er búinn í kvöld. Við förum aftur í loftið hér við Rauðaborðið klukkan 8 annað kvöld. Sjáumst þá, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.